Алексей Баһаҕастан бастакы МСМК СССР Алексей Малаев өлбүттэрэ. Уонна Россия алтын сыллаах чемпионатыгар биһэр сэттэ бастаабыта, иккис буолбута, уонна профессор математик Николай Алексеевич үһүс буолбуттар. Онно барыта манна уһулла сылдьар. Тураллар алта дьиэ Алкыбыйаат, Альберт Захаров Хантаардар, Бүөтүр, Эдуард Кэпеев. Эмиэ Хунтаардар. Манна бу бу Хунтаар историята барыта баар. Хас нэһилиэктээх, хас киһи олорорун барыта. Да. Эн маны бүгүн ылаҥын хон аах. Онно боло бу Бүөтүр бу Аан бастаан бу таһаарбыт төрүттээ Виктор Гаврильевич миниистир Ону бу туруоруспут биир дойдулаах Чуукаар киһитэ Алексей Мостаах. Оттон дьэ бу бу кэргэнэ бу былырыын өллө. Бу быраата замминистром БДТ бу четвертого Шестого туохха көтөр. Бэстэрдээх Москваҕа кэргэнин кытта. Инникинэн суох. Ол оннугар бу Петр Алексеев 65 киилэҕэ анал бирииһин бу дьиэ кэргэнтэн ыыттылар манна. Туттарыахтара 65 киилэ чемпиона. Бу кэргэнэ Өлүөхүмэ Торуйнөбүк бу икки сыллаах өлбүтэ. Бу уола рецидивист. Ынырыкка олорор. Аҕатын кини быһахтаан эрдэ өлбүт. Тутуһуу кэмигэр. Биһанын да туолбахаатын өлбүт. Бу күрү почетный мастер спорта СССР знак. Бу подвескатыгар почетный диэн суруктаах. Ону мастер спорта СССР диэн. Бу Эдик, Эдик диэн ааттаах. Эдуард Гегеев табаарыһын аатын биэрбит Эдик диэн оҕото. Бу бааллар. Бу аан бастакы тренерэ Сиюнкин бу турар. Эдуард Гегеев бу баар. Оттон дьэ бу динамовецтар. Оттон бу Россия чемпионатыгар бу Хемелге Зенидзев тыыннаах республика биһиэнэ таһыллаах чемпиона. Билигин тоҕуһунан ааһан Дьокуускайга олорор. Бу тыыннаах Владимир Данилов. Дьэ маны көрүөм барытын. Онтон бу Хунтаарыс Хунтаарга Дюшан төрүттээбит бу Анатолий Хабыров. Александр Уйбунов онтон таххабыта. Россия уолаттарын иккис призера буолан алтын сыллаах Манчаары диэн иккис кууга ууралан баран Чурапчыга куорат илдьэ барбыт. Онтон ити таххыбыта. Алтын сылга тиийэр Ону дэлби быраҕаттыыллар кинини. Ону куоркаһан аҕам түһүмэ эһиилэ Весковой чемпиона буолуохпут диир. Ону миигин күлүү гынар диир Александр. 9 сыллаах Весковой чемпиона буолбута ол оҕолук. Бу Московская физкультурная бүтэрбит дьахайдаах. Бу аан бастаан Тбилисигэ алтан алтаһыллаах хаалар. Волков Карпов. Карпов, Алексей Малаев, Петр Попов, Оччолорго бу киһи иккис миэстэни ылан, 69 сылга Роман чемпион үөрдэ ылла. Хахаттан хаамай үрдүк итиилээх кини. Малый чемпионат мира Тбилиси иккистээх. Бу Петр Попов шестого ол аата хасын да абайбатын биэһэн биэс сыл. Бу дии. Бу алкабыйаат Бүөтүр бу алкабыйаат аатынан бу алкабыйаатын эмиэ Һунтаар бу манна тустаах дьоно тэбистэн Бу алкабыйаат Альберт икки Һунтаардар бу бастакы маастар Дмитрий Данилов Дьэ манна ааттара буоллар бата баар кимнээх буолуоллара. Онтон дьолкуруй бу Миндиашвили киниэхэ билэхтээбит. Туох диэбитин ааҕан олорбут да 65 сыллаах Миндиашвили били на долгую память одному из сильнейших бойцов Якутии и хорошему человеку и моему другу Петру Алексееву. Пусть это невзрачный рабочий снимок спортсмена борца напомнит о наших встречах и вызывает то чувство, которое вызывает после встречи с хорошим человеком, человеком, который для друга может отдать все. Миндяшвили Дмитрий Георгиевич 8 января 1965 года. Оччотооҕу дьэ Герой России, Труда России биэрбит киһитэ. Дьахан тэрээһинэй. Онтон дьэ бу онтон дьоһун таардар быһырдатабын. Коротап. Сунтаар журналистара бааллар спорду быһырдатааччылар. Элгээйигэ спорт школа аһыллыбытыгар бу мин учууталларым бу бу Хевескович аҕуон сыллаах чемпиона буолуохтаах Хасченко диэҕэ импэлиир билигин Максимов оҕолор хапсаҕайга Манчаары чемпион спорт икки икки тустуу маастара. Онтон бу геройдар Сунтаар геройдара. Уонна герой России бу посмертно. Онтон бу тустууктарын кэлэллэр бу Петр Баркунов Пуятин Альберт. Онтон бу уолаттар бу Анатолий Афанасьев били кикбоксинг Россия үтүөлээх тренер. Ээ, сөп. Бу маастардар. Бу астын тустар. Тренерге. Астын тустар. Денис бар. Астын тустар, астын тустар, астын тустар. Онтон бу Бөҕөс Петр Алексеевка бииргэ итиһиилэрэ ылларынан туох итиһиилэммитэ барыта бар. Ылларынан пагадам. Пагадам дьэ. Олох уурайар дылы барыта. Онтон бу основные соперники Петра Алексеева Алиевтан аҕалла. Тустууччуну Валерий төрөөбүт өлбүт күнэ, төрөөбүт күнэ. Елкан Тедеев төрөөбүт күнэ. Суруйан Казанов психологии, психолог барыта Амангырды хапсаттаара барыта. Онтон баһақалар кэллилэр. Сергей Уйгунов, Иван Дмитриев, Алексей Романов, Николай Алексеев, Максим Тихонов. Онтон биһи бүөтүрбүттэн кини туһунан ахтыылар Коркин уруйуута эҥин Онтон онтон чемпионатын Аны бастакы чемпионат тоҕус сыллаахха Александр Дохов Додохов өлбүтэ. Ити кэлэн Ньурба Чаппандата. Лучший лучший борец Айаан Оол Бу Айаан Оолу Суоппа диэн высшая школа милиция үөрэммитэ туттууларыттан бастакы хапсаҕай маастара буолбута. Баччалартан тыыбалар кэлэллэр. Кэлин полковник буолбут. Сөп, сөп. Онтон дьаһалларынан бу барыта. Хаан эрэ бу киһи туһунан кэпсиир баһылаады. Сөп, сөп. Ити Азербайджантан бастакы кимин Сиесат Исаев бу ханна эмиэ баар. Бастакы хапсаҕай маастара. Сиэтат хапсаҕай. Уонна Россия көҥүл тустууга маастара. Ону мин землягым дьонноругар суруйбут биир мышцалар кырбаалатын алларан акылыы билэр биир Азия уола көмүскэһэр диэбит этэ. Ол ким буолла Сиесатын Кимнээх абсолютно идеаллар ыйааһыннар хас киһи тустан тубаттаһыт. Сүрдээх интэриэһинэй илиинэллэр. Андрей Вячеславович Бүтүүлээх Маахта хааллара ылан киһиэхэ биэрэр. Почетный мастер спорта Петр Еремеевич Алексеев, человек, полностью оправдавший истинное значение слова «почетный». В 60-е годы прошлого столетия Петру Алексееву не было равных на борцовском ковре в родной Якутии, да и во всем Союзе. Шутка ли, шесть раз участвовал Петр Алексеев на чемпионатах России и шесть раз становился чемпионом и призером, причем три года подряд с 1964 года не имел себе равных на российском ковре. Слово «проигрыш» для него не существовало. Именно Петр Алексеев вместе с Алексеем Ермолаевым, Вячеславом Карповым, Петром Поповым в 1966 году Петр Еремеевич на Тбилисском международном турнире, неофициально признанном малым чемпионатом мира, впервые в истории борьбы Якутии показал наилучший результат, заняв второе место без единого проигрыша, впервые сломав психологический барьер, отделявших наших борцов от всесоюзных и мировых высот. Петр Алексеев родился в Нюрбинском районе в местности Андайбыт, близ села Чукар. Петр был пятым ребенком в семье из шестерых детей. Петя рос шустрым, бойким, с проступками, порой граничащими с хулиганством, чем немало доставлял хлопот старшей сестре, заменившей рано умершую мать. Несмотря на маленький рост, никогда не сдавался в драках, не отступал перед старшими по возрасту ребятами на борцовских схватках. Тренировки до изнеможения, постоянное самосовершенствование. Казалось, с детских лет Петр знал, к какой цели стремиться и для чего себя готовить в будущем. После каждой тренировки Петр буквально выжимал майку, трико и, смеясь, говорил: «Я должен 7 ведер пота пролить, чтобы стать мастером». Талантливый человек талантлив во всем. Работая в Нюрбинском промкомбинате, научился неплохо столярничать. Почти вся мебель в доме была изготовлена его руками. Блестяще играл в шашки, великолепно исполнял тойук, охуохай, исполнял обряд алгыс. Обладая красноречием, стал неплохим тамадой, был великолепным собеседником. Свою волю к победе, целеустремленность, быть лучшим Петр Алексеев показывал и доказывал во всем. Спортсмен, чей боевой вес составлял 57 килограммов, а рост 158 сантиметров, никому не уступал в хапсагае. В 1963 году Мухач Петр Алексеев стал абсолютным чемпионом Якутии по хапсагаю, победив своими вошедшими в легенду подсечками богатырей, чей вес колебался от 80 до 100 килограммов. Петр Алексеев ни на кого не был похож. Он чистое олицетворение хапсагая, вольной борьбы. Никто не мог уйти от его подсечек и подножек. Обладая потрясающим чувством равновесия, имел железную хватку, предпочитал и всегда придерживался атакующего стиля. Все поединки проходили под диктовку Петра, будь то чемпионы СССР Елкан Тедеев, Али Алиев или другие именитые борцы. Все соперники знали, что Алексеев сделает подсечку, подножку, буквально стелились над ковром, но в каждом поединке Петр использовал множество вариаций этого приема. Однажды борец Петр Алексеев с оглушительным грохотом свалил на ковер подсечкой чемпиона СССР Амангельды Гапсаттарова, вызвав в зале оглушительный рев трибун. Великому борцу, чемпиону Петру Алексееву было отмерено всего 50 лет жизни. Вопрос, почему лучшие люди, которым дано многое, уходят так рано, не найдет ответа. Останется память, незабываемые схватки, невероятные успехи и имя. Колми, Кытай дойдутуя хаһаайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Ловол компания дилерэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. 2 сыл гарантия бэриллэр. Саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Хайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ. Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye, hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition. Hope they get the message. үс, 70 килэҕэ 17, 80 килэҕэ 23, 90 килэҕэ 16, уон ыарахан ыйааһыннаах ветераннар 20, барыта 295 бөҕөс түһүлгэҕэ таххыаҕа. Бүлүгэр элбэх бөҕөс күөн көрсөллөрүн үрүн худья быһыытынан салайан ыытыаҕа Хака аатырбыт бөҕөстөрүттэн биирдэстэрэ Хака төрүт оонньуута хапсаҕайтан саҕаламмыт көҥүл тустууга Америка холбоһуктаах штаттарыгар ыытыллыбыт аан дойду кубогын хаһаайына Иван Ярыгин Гран-при турнирын үрүҥ көмүс призера, Сэбиэскэ Союз спордун маастара, Хака Республикатын хапсаҕайга үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, 99 сыллааҕы Манчаары Баһылай Тааттаҕа ыытыллыбыт 16 патриотын абсолютнай чемпиона, Сибиир уонна Дальний Восток норуоттарын спорт национальнай көрүҥнэрэ фестивалын абсолютнай чемпиона, Уус Алдан улууһун бочуоттаах гражданина, Сахаады спорт ассоциация сүүрбэһис үйэҕэ лауреата, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын вице-президенэ Андрей Вячеславович Яковлев халайан ыытыаҕа көрөн кэбиһин кылаабына судьуйабыт бу баарым. Оттон 295 бөҕөс ким кимниин тустарын сааһылаан ыытар кылаабынай секретарынан үлэлиэҕэ Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын толорооччу дириэктэрэ, бэйэтин кэмигэр Хабаровскайдаа физкультурнай институт выпускнига, хапсаҕайга Саха Республикатын федерациятын кубогын хаһаайына Андриан Андреевич Захаров үлэлиэҕэ. Киниэхэ көмөлөһөөччү сэкирэтээр быһыытынан үлэлиэҕэ Саха аатырбыт хапсаҕайдьыттан биирдэстэрэ, көҥүл тустууга аан дойду ветеран маастардарын үс төгүллээх призера, Россия спордун маастара Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр республика чемпиона, үс төгүллээх призера Вадим Петрович Данилов үлэлиэҕэ. Дьэ билигин түһүлгэҕэ эһигиттэн уҥа диэкки сытар көбүөр А көбүөр, хобу көбүөр, бу көбүөр диэн А көбүөргэ бастакыннан таххыахтара 35 бөҕөстөөх 57 киилэлээхтэр, оттон бу көбүөргэ таххыахтара Петр Еремеевич Алексеев күннээн тустубут 65 килийааһыныгар саамай элбэх 4 бөҕөс тустарыгар 65 килэлээхтэрим. 65 килэҕэ Петр Еремеевич Алексеев күннээн тустубут ыйааһыныгар кини дьиэ кэргэнин анал бирииһин оонньоруоҕа. Петр Еремеевич Алексеев биир күнүнэн убайа Панфил Еремеевич Алексеев диэн өр сылларга Дьөрө үтүө саастыынан тотон Үтүө саастыынан күндү доҕоттор, күндү саха тустуутун таптааччылар, сүгүрүйээччилэр Олоҥхо дойдутугар Сунтаар сиригэр кэлэн олоробут. Борьба Саха YouTube каналыгар бүгүн сарсын икки күнү толору икки көбүөрүнэн бытта дыгын икки көбүөрүнэн республика сүрбэ хэттис төгүлүн ыытыллар чемпионатын көрүөхпүт. Сунтаарга оттон улахан хапсаҕай буолбатаҕа кырдьык даҕаны ыраатта диэн этиэххэ сөп. Петр Алексеев 2 тыһыынча 4 сылга буолбута. Оннук. Ровно сүрбэ сыл буолан баран 297 кыттааччы сүүрбэ биир хамаандаттан кэлэннэр тустуохтара. Бион килэлэр 35 боланнар кириэхтэрэ. Дьэ. Оттон манна сеткалары оттон иһин көрбүккү полу араас социальнай ситимнэринэн син тарҕатылынна. Онон ким кимниин бастакы эргииргэ киирсэрин билэн олорор буолуохтааххыт дии саныыбыт. Биэһин сэттэ килэҕэ бастакы эргииргэ Сергей Санников уонна Артур Дьячковскай саҕалыахтара иккиэн чурапчылар. Онтон Б көбүөргэ 65 килэлээхтэргэ Владислав Васильев уонна Алексей Гаврильев икки Кэбээйи уолаттара тахсаннар эмиэ тустуохтара. Тыһыынча километри кэриҥэ айаннаан кэллибит суол оттон. Сүрүннээн үчүгэй диэххэ бытта. Суол үчүгэй. Улаханнык ириэрбэтэх. Дьэ оттон биһи биир доҕорбут, табаарыспыт, коллегабыт Серафим Терентьев бытта. Бэһэ хасыда массыына саахалыгар түбэһэн эчэйии ылбыт этэ. Оттон билсэ сылдьыбыппыт. Бүгүн куораттыахтаах. Манна дьиҥинэн кини үлэлии кэлбитэ. Серафим Терентьев, Симак. Тахсан эрэллэр уолаттар кыһыл муннуктан Артур Дьячковскай. Артур Дьячковскайтан тустууну кэтиир дьон билэрги поло. Кини көҥүл тустуунан утумнаан эрчиллэр. Эдэркээн бөҕөс онтон утарсааччыта Сергей Санников. Хапсаҕай маастарыгар чугаһатан баран сылдьар онтон өттүк Сергей диэн этээччилэр. Сүрдээх албастаах күөх муннуктан таҕыста Сергей Санников. Өттүк Сергей. Сергей Санников. Онтон Б көбүргэ икки Кэбээйи уолаттара Владислав Васильев уонна Алексей Гаврильев туста сылдьаллар. Сима кытта Сунтаарга чугаһаан баран дьукутуга түбэспитэ. Биэһин сэттэ киилэҕэ 35 кыттааччы бар. 65-ке чордун кыттааччы бар. 65-ке хырыы аайы наар элбэх кыттааччы бар буолар. Оппо! Дьэрэ, Сергей Хаников бастакы кыайыыны ситистэ. Көрдүбүт, доҕоттор, онотон Сергейи бу хапсыһыыттан фаворита диэн этиэххэ сөп. Уонна дьэ бастакы кыайыыны ситистэ. Хатылаһан көрөбүт. Киирэн Олга матан Чурапчы хамаанданан кисигэ эмиэ Салгыы баран иһэбит Виктор Жирков Хаҥалас уонна Афанасий Брызгалов Мэҥэ Хаҥалас Афанасий Брызгалов туһунан атын кэпсиир буоллаххына кини 2022 сыллаах кубок хаһаайына буолар. Онно кини уолаттарга тустар этэ. Хапсыһыыларын үгүстэрин кыайан үчүгэй киирсиилэри көрдөттөөбүтэ. Афанасий Брызгалов, Виктор Жирков, Хаҥалас. Ол кэмҥэ дьэ Владислав Васильев икки Кэбээйи уолаттара тустууларыгар кыайыыны ситистэ. Владислав Васильев оттон эмиэ оттон биллэр-көстөр бөҕөс буола улаатан эрэр. Афанасий Брызгаловка бастакы баал. Юрий Прокопьев. 2 километр айаннаан кэллилэр Өймөкөөннөр. Дьэ. Абытай дии, Томтортон, Уус Нераттан Дьокуускайга дылы тыһыынча километр кэриҥэ, онтон Дьокуускайтан Сунтаарга дылы эмиэ тыһыынча километр курдук. 905 километр. Мин хаамы хоппары хөхпүтүм. Утуйбакка кэлэн баран алгыы куоракка кэлэн баран бэккаратык утуйан баран алгыы айаннаабыта. Дугуйдан мин кура бар. Бытта. Биэһин сэттэ килиэҕэ эмиэ. Бүгүн тустууга кини Таатта бөҕөһүн кытта киирсиэҕэ Андриан Жирготовы кытта. 297 кыттааччы бар диэн өссө төгүл хатылыыбыт. Оттон мин көрдөхпүнэ, мин көрдөхпүнэ күүстээхтэр бары бааллар. Бытта. Олох. Ким кэлбэтэҕэ ахсааннаах курдук көрөбүн. Биэс сэттэ, алта он бес, сэттэ он бес, аҕа он бес, тоҕус он бес. Никита эрэ хабарап суох диэххэйин да. Бытта. Никита, о, ханаманна дьэ Жирков атахтаата. Кутталлаах балаһыанньаҕа тутан турар Афанасий Брызгаловы. Дьэ Ыксаабат, үчүгэй баатык. Афанасий Брызгалов оттон манна дьэ хардах көмүскэлэрин көрүөхпүт. Илиитин атаҕын араарыан наада мантан. Ук. Бэккэ. Интириэхтээх эбит. Бириэмэ бүтэр ыраах. Балтара мүнүүтэ бар. Оо, дьэ, мантан куоттарбата буолаа. Оппа, дьэ бастакы кыйын иһитистэ. Виктор Жирков. Хаҥалас. Бөҕөһө. Бэйэтэ урутаан атахтаан, бэйэтэ саҕалаан. Чемпионат таҕыста Денис Игнатьев Ян Васильев Ньурба икки ыаллыы сытар оройуоннар. Денис Игнатьев оттон көҥүл тустууга бэйэтин саастыылаахтарыгар оҕолорго республика элбэх төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Дальний Восток эмиэ чемпиона. Хапсаҕайдыырын оттон аһаҕастык эттэххэ көрө иликпин. Эр дьоҥҥо тахсан туста сылдьар. Ол кэмҥэ дьөймөкөн өрүлэ Гурий Прокопьев кыайда. Эрэ бастакы баал оттон Ян Васильев ылла. Бастакы баалы Ян Васильев. Денис Игнатьев, Ян Васильев. Үббэ сэттис төгүлүн ыытылла турар бу Петр Алексеев күрэхтэһиитэ республика чемпионата. Бу эһиэхэ аллараа өттүгэр кыра экран таҕыста. Уҥа муннукка онно Б көбүөр көстөр эһиэхэ. Оппо! Дьэ, бэттээхэй. Албаһы көрдөрдө. Ян Васильев Ньурба бөҕөһө дьэ. Денис Игнатьевы бэркэ охторон түһэрдэ билиэн онтон дьэ. Хатылааһыны көрүөхпүт доҕоттор. Тэппитигэр дьэ. Хара биэрэн баран. Таттан бистэ. Бистэ. Да, да, уол. Еще его капсаадит. Карай. Сергей Александров спорт маастара Бүлүү уонна кини утарсааччыта Кэбээйиттэн Дмитрий Иванов эдэркээн бөҕөс Мукучу хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Сергей Александров дьэ күрэхтэһиилэр мээнэ кэрийбэт. Олга мандьа улахан күрэхтэргэ, улахан турнирдарга дьэ кэлэн бэйэтин көрдөрөөччү республика чемпиона буола сылдьыбыта, хастаһыллааҕыта, маастарын онно толорбута. Республика призера эбит. Икки төгүллээх призера, үрүҥ көмүс буола сылдьыбыт Румянцев Баһылай турнирын кыайыылааҕа. Дьэрэ, опа, Мугучу уола тахтаата. Дьэрэ, манна Худья. Кыһыл кэбиттэ. Кытара боло. Челленджтара хаччылааҕа боло да манна. Челлендж бир тыһынча диэбиттэрэ. Мөккүспэтилэр. Онон дьэ спорт маастара, республика чемпиона Херге Александров Бүлүү бүдүрүйбэт Боотура бастакы кыайыыны тутунна. Арлааны көрдөххө мөккүөр улахан суох эбит. Да. Онтон манна Егор Находкин туһунан этэр буллахха биэһэн сэттэ киилэҕэ уопсайынан бу хапсаҕай тустуутугар кэлиҥҥи сылларга биир саамай чаҕылхай бөҕөс буоларынан билэбит. Бырахсыылаах. сытыы киирсиилэрдээх бөҕөс Верхоянскай утарсааччыта Никита Андреев. Оо, дьэ умсан киирэ сыста эмиэ Шөйбатов. Инник умсан киирэн баран прогиптыыр идэлээх. Ата кэнники Әле инник киирбэт буолбут. Отон келеттер булабы бытта. Үөрэ бары бэйбэлэрин үөрэтиһэллэр. Ким ханна коронайдааҕын бэккэ диэн билэр буолуохтаахтар. Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ кыраһыабайдык быраҕаары эмиэ хайаан хаалбыта. Бэйэтэ таарыйан кэспитэ дьэ. Ол гынан баран Егор Находкин дьэ бу бүтэһик икки күрэхтэһиитигэр интэриэһинэй түгэннэргэ түбэһэ сылдьыбыта. Ол курдук Бычырдаан күрэхтэһиитигэр полуфиналга Пантелеймон Николаевита тустуутугар сэрэтиинэн 5 секунда хаалбытын кэннэ бытта. Киниэхэ утарсааччылар бал биэрэн тураллар. Оннук курдук эмиэ аны туран Госком обеспечение күрэхтэһиитигэр эмиэ хатыламмыта. Онно дьэ 15 секунда хаалбытын кэннэ биэрбиттэрэ. Аары куотарын иһин. Ол бириэмэҕэ 65 килэҕэ. Вадим Неустроев. Вадим Неустроев кыайда. Амма бөҕөһө. Ол ханаманы дьахсаамыт биир-бииргэ буолла. Никита Андреев дьэ тустааччытын. Көбүөр таһыатаарда 2 мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэр 2 мүнүүтэ хаалла. Бу көбүөргэ Сопрон Асам Попов. Находкин билиҥҥи туругунан хотторон иһэр. Оппо! Дьаманна Никита Андреев ыраах байтаа тахтыы ыһыста. Кутталлаах балаһыанньа буола сырытта. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Тахсыы түмүктэнэрэ. Ол кэмҥэ БГВРга Асам Попов уонна Кирилл Сопронов киирсэ сылдьаллар. Икки тустуу маастара Асан Попов Таатта. Лера Находкин эккирэтэн эрэ бүтэһик мүнүүтэ барда. Биэһэн икки күндэ хаалла. Егор Находкин дьэ балаһыанньата уустугурда. Ырата. Бэйэтин эмиэ биир коронный приемун оҥорон кыайын иһилистэ. Төбөтүн мудьаан бараммыта умса тардан эргитэн. Дьаҥылар олох эмиэ күүскэ тэринэн кэлбиттэрэ тахсан Уонна улуус федерация кыттыаҕа. Ол курдук бу иннинэ Эрчимэн Бэргэҥҥэ Верхоянскай үс медаллары ылбыта. Ол бириэмэ бу көбүөргэ Асан Попов кыайан иһитистэ. Валерий Андросов көҥүл тустууга оҕолорго сылдьан дьэ аан дойду таһымнаах ситиһиилэрдээх утарсааччыта Дьулустаан Иванов. Бүлүү Дьулустаан Иванов оттон Госком обеспечение турнирыгар биир абытайдаах быраҕыылаах этэ. Прогиб диэни оҥорбута. Ол быраҕыыта дьэ эмиэ социальнай ситимнэргэ элбэхтэ тарҕаммыта. Икки көбүөрүнэн дьэ Верхоянскай уолаттара туста сылдьаллар. Ити кыра экраҥҥа эһиэхэ кыһыл муннуктан Кирилл Павлов туста сылдьар. Сунтаар Республика былырыҥҥы боруонса призера. спорт маастара Кирилл Павловыттан дьэ 6-15 килэҕэ биир аамай эмиэ да медальга уоттанар бөҕөс буолар. Кыттыбыт күрэҕэр оттон дьэ эмиэ пьедесталтан түспэт. Үгэстээх диэхэйин. Бастакы баалы сурунна. Кирилл Павлов эмиэ Егор Находкин курдук мистер прогиб диэн ааты киниэхэ эмиэ иҥириэххэ сөп дьэ. Утарсааччыларыгар кинилэригэр тахсан дьэ арааны быраҕылары көрдөрөөччү. Ото билин баалынан кыайан иһэр буолан Кирилл Павлов улаханнык ханна да ыксаабат. Утарсааччыта киирэрин кэтэһэр. Онтон Дьулустаан Иванов бу ханнын көрүбүт курдук ханна эчэйиилээх маннык тустубута ыраатта иһин хаһыс да күрэхтэһиитин бэрэбээскэлээх тустар. Сима уол эфиры киирэн көрө олорор эбит. Сима Терентьев. Кытаат Сима өтөр. Доруобуйаны. Бириэмэбитин көрөбүт, мүнүүтэ уон хаалбыт. Кыһыл муннуктан тустар Валерий Андросов 1-0 ахсаанын кыайан иһэр манна. Табыл отто пока манна биһиэхэ сүдү көстүбэт. 0-0 диэн турар атак. Валерий Андросов кыайан иһэр. Бу түгэҥҥэ. Оппа! Валерий Андросов Ыраас тиинэтистэ. Онтон Кирилл Павлов тренер. Тимур Васильев көх муннук. Көттээхэ зацеп оҕоддо дьэ. Тимур Павлов. Кирилл Павлов. Дэрэ. Ыйааһын эмиэ лидера таҕыста. Кыһыл муннуктан. Үөһээ Бүлүү. Төнтөрүттээх. Кэбээйи Мукучу тустууга хапсаҕайга оскуолатын биир иитиллээччитэ Олимпий Васильев уонна Хаҥаластан Евгений Ноев. Дьэ ол кэмҥэ кыһыл Кирилл Павлов кыайан Кирилл Павлов. Былырыын бөһүөлэктэ киирэҕэ Харлампьев Федор бастаабыт эбит. Өрө бастакы баал Олимпий Васильевка. Оо, хана манна дьэ Б көбүөргэ кытаанах киси буолан буола турар эбит. Кыһыл муннуктан дьэ Чурапчыттан Егор Друзьянов уонна утарсааччыта Өлөөнтөн утарсааччыта Өлөөнтөн Петр Сафронов. Кытаанах киси буола турар эбит. Онтон биһи маннык гыныахпыт дии. Бу бастакы эргиири биэһин сэттэлэри толору көрдөрүмүөхпүт да. Бытта. Онтон 6-15-тэри, 7-15-тэри мен барылар инник көһө дьон көрдөрүөхпүт. Ити иһиэхэ кыра экраҥҥа көстөр. Егор Друзьянов уонна Петр Сафронов доҕоттор. Еще баты бу аны табылабыты бириэмэбит кэллэ. Иһэн көстөр. Ким кыйын иһэр эмиэ көстөр. Ол дьабагантан хачча Христофор Потапов Таатта уонна Сахааччы Винокур эмиэ биир интэриэһинэй киирсии буолар. Ол кэнниттэн Харлампьев Федор уонна Пантелеймон Николаев эйэнтэлэр эбиттэр. Оо! Хана бу республика былырыыҥҥы чемпиона Федор Харлампьев Бүлүү уонна Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү кэлиҥҥи бу сезон 57 киилэҕэ лидерэ буолара буолла да. Пантелеймон Николаев дьэ бастакы эргииргэ бэйэ-бэйэлэрин төтүөспүттэр эбит. Холобур мин саҥа көрдүм маны. Икки лидердэр хада. Маны манна өссө Олег Федотов баар дии. Үөһээ Бүлүүттэн Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпиона. 57 килэҕэ Олег Федотов дьэ бэһэ айаан түһэр дьэрэтэ. 65 буолу дьанаабытым хайдах эрэ мен ол гымматтан дьэ 57-ҕэ түһэрбит эбит. Олег Федотов быйыл биир күрэхтэһиигэ кыттан турардаах бычыттаан түһүлгэтигэр үрүҥ көмүс медаль ылбыта. Ол кэмҥэ дьэ Егор Друзьянов Петр Софроновы дьэ өрө баһан таһааран баран быраҕан түһэттэ. Уонна биир дьэ сытыы хапсыһыы кыайыылааҕынан таҕыста. Егор Друзьянов Чурапчы. Былырыын 65 килэҕэ Уйбаан Сергеев бастаабыта. Иккис миэстэ буоллаҕына Валерий Федоров Хаҥаластан иккис миэстэ буолбута. Үһүс Эспек Виталий буолбута. Чамиза Уйбаан Сергеев быйыл ол тустубатай. Бытты. Олох Кэккэ биричиинэтин билбэппин тоҕотун. Ол гынан баран Уйбаан Сергеев Чамиза быйыл тоҕо эрэ тустубата сезону. Опа, ол кэмҥэ дьэ Олимпий Васильев. Былырыын бүөлэттэри олох иккис миэстэ Боча Степанов Үөһээ Бүлүү уонна Олег Федотов үһүс миэстэ буолбуттар эбит. Бэккэ, умса тардыы буолла эмиэ. О, шебайтык. Олимпий. Б. Көбөргө. Влад Ноговицын Сунтар уонна Афанасий Слепцов Верхоянскай туста сылдьаллар үөһэ дьааҥы. Онто биһини бүтэрдэ бу кыһыл мунуктан Христофор Потапов. Үөһэ дьааҥыттан төрүттээх. Ольга Мамлин Тааттаҕа олорбута быданнаата. Онно тренердыыр. Күндү күтүөт буолар. Утарсааччыта хаҕааччы Винокуров нам эмиэн тренер киси буолан эрэр дьэ. Боотурнаата Христофор Геннадий Попов иккис миэстэлээҕэ буолбута. Бэйэтин биир дойдулааҕыттан Егор Нохолкуттан хотторбута. Дьэ Аҕааччы Винокуров эмиэ оттон кыттар күрэхтэһиилэригэр мэлдьи бириистээх миэстэҕэ тиксэр дьэ. Аа, тиксэр. Отон бу прямой эфиры эһиэхэ бачча ыраахтан көрдөрө кэлэр көрдөрөрбүтүгэр күүс-көмө буолбут Хапсаҕай Федерациятын президена Николай Иннокентьевич Румянцев бу Колми маҕаһыын массыына атыылыыр тэрилтэ хаһаайына биһигитин өйөөн манна кэлэн эһиэхэ прямой эфир ыыта олоробут. Онон Николай Иннокентьевичка махтал. Дара биир мүнүүтэ аһаҕаста Потаповка биир баалы биэрдилэр. Христофор Потапов кыһыл муннук, Сахаачча Виноград көх муннук, Нам. Дьэ, Христофор баалынан кыайан иһэр. Тапсыһыы бүтэрэ 2 мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалла. Эрэ күмүнүтэ хаалла. Ол кэмҥэ күөх муннук Быковерга тохтоһоох. Быковерга туста сылдьар күөх муннуктан Сунтаар бөҕөһө Влад Ноговицын Азия оҕолорун Владивостокка ыытыллыбыт оонньуулар кыайыылаахтар оҕолор хапсаҕайга. Утарсааччыта Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥы 75 лилэ киирэҕэ дылы Аар Дархана буолар. Дьэрэ атахтаата уонна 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 дьэ Афанасий Слепцов дьэ Сунтаар уолун сулларан түһэрдэ. Афанасий Слепцов эмэ биир үчүгэй хапсааччыта эмэ. Эмэ финалларга эмэ элбэхтэ тиийээччи. Дьэ хакаачча ыга сылдьар олох. Хакаачча олох быдан доруобай дьэ. Көрөбө. Кыра. Эрэ бүтэһик мүнүүтэ барда. Кыра хакаачча олох ыга сылдьар. Олох сүүһүнэн анньа сылдьар. Ити. Манна. Олох бескомпромиссный киси буолан эрэ дьэ. Христофор Потапов манна дьэ олох баалын көмүскүөн наада. Дьэ маннык маннык ситуацияҕа олох күүскэ тулуйуу, ыгылыйыы бөҕөтө буолааччы. Дьэрэ сүрбэ секунда хаалла доҕотто хакааччы бини курар дьэ бастакы эргииргэ хотторон хааллаҕына кыһылаах буолара буолуо диэн этиэххэ сөп. Ол гынан баран Христофор эмиэ бэйэтэ күүстээх бөҕөс буолар. 5 секунда хаалла Христофор турар бэриммэт. Рискуйдуохха наада. Оппа дьэ тулуйда дьэ. Христофор Потапов. Спорт, спорт маастара. Москваҕа Да, уол да уол. Ото манна хатылаһаны көрбөппүт буоллабыт да. Тоҕо диэн улахан туох даҕаны хамсаныы буолбата көмүскэниини. Дьэрэ бирин өрөөбүт чөрөөбүт бары болҕомто А көбүөргэ финал тэҥинэ хапсыһыы буолан эрэр бастакы эргииргэ дьэ сэрэбиэй обургу көрсүнэрэр да буолар эбит Федор Харлампьев республика былырыыҥҥы чемпиона спорт маастара уонна утарсааччыта Пантелеймон Наумов Үөһээ Бүлүү Хайа баҕарар күрэх финалын киэргэтэр хапсыһыы буолан эрэр. Финал диэхтэрэ. Федор Харлампьев оттон бу биэһин сэттэ килэҕэ иһин ыйааһын үүрэр курдук көрөбүн бытта. 65 кэмэ кыттааччы дьэ. Бу Отан хатылааттаххына биоратта киилэҕэ 35 буолан киирсэ сылдьаллар. Бу республика хаамай күүстээхтэр, күүстээхтэр чулуулартан чулуулар кэлэн мынна улуустар 21 улуус кэлэр кытта сылдьар. Манна биирдиилээн диэн хамаандалар кэлбэттэр. Улуустарын, оройуоннарын чэһин көмүскүү кэлэллэр. Сүүмэрдэмэ хамаанда иһигэр киирэннэр. Онон дьэ бу 35-тэр эрэ эбит диир табыллыбата буолуо. 35 бастыҥ кэлэн киирсэ сылдьаллар доҕоттор. Оннук. Таалманныктан тустан 23 спортивнай сыл түмүгүнэн Бүлүү муоһуну бастыҥ спортсмена. Да. Дьэ, манна бастакы баалы киниэхэ биэрэллэр эбитий. Онтон эмиэ элбэх тутулуктаах Федор Харлампьевка бэриллибит эбит бастакы баал. Атын ол бириэмэҕэ бу көбүөргэ Аслан Трофимов. Федор Харлампьев икки тахха чуобаты киирээччи. Илиитэ атаҕа уһун буолан рычагтарын туһанар. Бөҕөс буолар онтон Пантелеймон Николаев албаһа элбэх дьэ. Албаһа элбэх. Тэбиилэрдээх даҕаны, эриилэрдээх даҕаны. Умсан ылар даҕаны атахха киирэн дьэ. Көрүөхпүт. Хайдах буоларын. Былырыын 67 киһиттэ чөмпүйүөннээбит эбиттэр. Ол кэмҥэ дьэ Б көбүөргэ интэриэһинэй хапсыһыы буолан эрэр Эргэ Николаев Кэбээйи Мастааҕа уонна уонна Ник Алексей Петров Хаҥалас тахсан тустан эрэллэр. Ол иһэх ити кыра экраҥҥа көстөр. Ол кэмҥэ 2-0 буолла доҕоттор, 2-0 буолла. Федор Харлампьев дьэ хайдах эрэ күүһүнэн-уоҕунан баһыйа тутар курдук, өтө билиҥҥи туругунан Пантелеймон Николаев сүтэрэрэ роһуох. Тугу эрэ гыныан наада, сытырхатыан наада, барахсыан наада. Дьэ, биир мүнүүтэ хаалла. Төрдүн 5 секунда хаалла. Пантелеймон Николаев и хотторон иһэр. Федор Харлампьев Бүлүү таһаҕарытта сылдьар бөҕөс. Кыайан иһэр. Дьэ, тугу да отторбот Федор. Пантелеймон тутуһуон баҕарар. Бүтэһик сөкүндэр бардылар, көмүскэнигэ барда дьэ. Түргэннээн көрөр, зацептыр. Оны өссө биир баалалла да кыайар. Оппа! Дьэ баалынан кыайыы буолла. Үс ноллахтааннара. Федор Харлампьев дьэ мащата. Да. Күүс быһарда, маща быһарда дьахара. Дьэ. Дьэ бу кэнниттэн Ростислав Степанов Верхоянскай уонна Семенов Данил Сунтар таҕыстылар. Вера Николаев Быковерга Сергей Николаев уонна Алексей Петров киирсэ сылдьаллар Хаҥалас Сергей Николаев муннугар бииргэ төрөөбүт убайа Уйбаан Сэмэнэп Уйбаанабыс олорор эбит. Быраатыгар дьэ. Уйбаанабыс уонна быраата Сергей Николаев быйыл Быыбар Бакалырап турнирыгар финалга көрсө сылдьыбыттара. Онно быраата кыайбыта, доҕоттор. Уйбаанабыстан ыйыппытым. Биэрдин дуня эйс хайдах диэбитэ. Оннук инниэн суох диэбитэ. Уйбаанабыс да бырааттарын олох күүскэ тутар быһалаах. Хамсаныылара да майгындыр. Бытта хайдах ара дии. Сергей Николаев эмиэ Атахтатан баран эмиэ бэккэ тустар. Тэбиилэрэ, тардыылара эн олох. Куһаҕан уол копия курдук. Оппа, дьэ бата атахтаата. Сергей Николаев онно. Көрөбүт. Оппа. Бу көбүөргэ Сергей Николаев атахтаан кыайда, баалынан кыайан иһэн атахтаата. Ол имиэттэн Ону мен бэлиэтиэххэ наада. Оппо! Халаманна хунтар ол мегеттер Дьэ, Ростислав Степанов үөһэ дьааҥы уола дьэ. Тар бөҕөһүн Данил Семеновы суулларда. Даттате аллара биһи каналбытын өйүүр от күөҕүнэн суруллубут карта номера суруллан турар. Мэ биһи каналбытын өйөөбүттэргэ өйүүр канал хайдарын туһугар тон өрүүтүн иһиэхэ маннык прямой эфир ыыта туруохпут. Өйүүрбүтүгэр эмиэ барҕа махтал. Дьэ, ол кэмҥэ, ол кэмҥэ биһин нибите кыһыл булуттан тахсан турар Манчаары Баһылай оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Олег Федотов Үөһээ Бүлүү Манчаары оонньууларын ханаан көрүн кыра яһаҥҥа икки төгүл кубуруччу кыайар диэн олох эриэккэс көрдөрүү буолар. Федотов күөх муннуктан Горнайтан Михаил Степанов Түргэн спортивнай клубка буолу кытта бииргэ дьарыктанабыт. Онтон билигин көрөхпүт. Ноговицыннарга иккис место буола сылдьыбыта былырыын. Туохха эмиэ месте Халдеев турнирын эмиэ меслэһэн турар Степанов. Олег Федотов быйыл Бучырдаан турнирыгар биэһин тустубута. Уонна иккис миэстэ буолбута. Пантелеймон Николаевка финалга хотторбута. Онон дьоттон эһиил Үөһээ Бүлүүттэн Манчаарыга ким барара биэһин сетте килиэбитэ. Уолтар уже хаҥалаабыттар эбит. Конкуренция кытаанах манна элбэхтэр. Олимпий Васильев да бар, Олег Федотов да бар, Пантелеймон Николаев да бар, Степан Бочо да бар. Доҕоттор, тити биэс олох күүстээх бөҕөстөр. Ону эһиил ол гыматтан биир эрэ киһи бар. Манчаары ньуурыгар. Ону, ону таһынан аны путевканы ылыахха наада бастаан бытта. Республика чемпионатыгар онтон салгыы Манчаары ньуурыгар Тааттаҕа ыытыллыаҕа. Үөһээ Бүлүүлэр хапсаҕай уйата диэх курдук дих олох тулулаттан үчүгэйтэн үчүгэй уолаттар бааллара. Оннук 65 килиэҕэ эмиэ конкуренциялар абытай. Ньургун Терентьев да бар, Уйбан Хергиевтэрэ да бар, Хахамин Удьурҕай. Удьурҕай да бар. Өссө да элбэхтэр. Аттатлаан бара туруохха бэтэр да уолаттар бааллар. Этте 15 килиэҕэ өссө элбэхтэр диэххэ бытта. Оннук эбит. Үчүгэй күстээх. Арбаттан бу быйылгы чемпионатка Хунтарга ыытылла турар чемпионатка Увар Тимофеев тустар эбит. Уруттарбыт. Киниттэн Увар Тимофеев бар. Онно бастакы эргирге Эдуард Максимов ыытта деді. Онтон бочоттаах спорт мастера буолара олох кыра хаалбыт диэбиттэрэ. Накин эмиэ онтукайын эккарата сылдьара буолуо. Бу республиканы ылыанна, сыспах буолахпына республиканы кыайыан наада, уонна Манчаарыны кыайыан наада. Чоона аха хэригэр онус бочуоттаах спорт мастера буолар. Оннук. Биир. Оппа, дьэ Федотов атахтаата. Кэнние тахсан барар. Мантан ыыппата буолуо. О, хана баал баалыралла, баалыралла. Оттох саама биир-бииргэ буолла. Оттон бастакы баалы биир эбит. Биир-бииргэ буолла. Бириэмэ бүтэр өссө да баар элбэх. Олег Федотов үчүгэй бата маны төбө баттахтарын имэрийэн баан икки таққа ойон кириэччи умсан. Увар Тимофеев секунданны олорор. Бөһөн аҕыс секунда халла. Бөһөн сэтте килэ. Олег Федотов былырыын республика чемпионатыгар үһүс миэстэни ылбыта. Оппа, эмиэ тахтаата дьэ. Онно дьэ. Ыксаабат. Оппа. Посадкалаан бистэ. Олег Федотов. Тиэрэ түгэр дьэ, эргиттэ. Тас өттүгэр диэхин. Олег Федотов. Дьабыгантан Валерий Антонов уонна Дмитрий Григорьев тахсыахтара. Сүбэ күндэ хаалбытын Ньурбаттан Ньурба Ньургуна Валерий Антонов кыһыл муннук. Валерий Антонов Эҥсиэли хапсаҕайын 2 тыһыынча 21 этилүү сыллааҕы кыайыылааҕа буолар. Бэйэтин яһыныгар үрдээх үрдүк уҥуохтаах Валерий Антонов уонна утарсааччыта Дмитрий Григорьев Амма. Амма аттааҕа диэмиэххэйин пока. Ари, бытта. Амматтан тустар буолла даҕаны Амма аттааҕа диир тапына бытта. Онон мага маны кыйдаҕына салгыы көрөн истэн иһиэхпит. Эдэркээн оҕолу Дмитрий Григорьевы. Онтон дьэ Валерий Антоновы Ньурба Ньургуна диэххэ сөп буолуо. Маастарга эмиэ чугаһатан баран сылдьар бөҕөс буолар. Элбэх улахан күрэхтэһиилэр призердара, кыайыылаахтара буолар Валерий Антонов. Биир мүнүүтэ ааҕыс устадьахха Ахсаан биир нулга Григорьевка. Оо, Хоно дьэрэ, дьэрэ, көтөх. Оппо! Дьэ амма аттаҕа диэхин доҕоттор. Дмитрий Григорьев оло биһи эти олордохпуна дьэ сөбүлэспэтэ буолаах. Мин да чулуубун, мин даҕаны баарбын диэн дьэ бэйэтэ атаакканы хаалаан Сүр атах киирэн баран салгыы сулларын түһэрдэ. Опа, манна дьэ эмиэ биир үчүгэй киирсии буолуох буолаары турар эбит, доҕоттоор. Олох хатылааһыны өссө төгүл көрүөххэйин. Олох куотар сирдэрин барытын сабан бистэ. Михаил Осипов Ньурба уонна дьэ Игорь Петров Сунтаар. Бу Михаил Осипов Ньурба бөҕөһө аҕата Петр Осипов хапсаҕай маастара, республика чемпиона. Бары бэккэ билэр буолтаахха таҕата манна эмиэ баарын уһуоҕу дуо? Онтон Игорь Петров Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа буолар. 2 тыһыынча 21 дуу сүүрбэ сыллаахха буола сылдьыбыта. Эмиэ үрдээх бырахсыылаах бөҕөс буолар. Михаил Осипов былырыын иллэрээ сыл этэ дуо Россияҕа оҕолорго көҥүл тустууга Хаха сириттэн оҕотох призер буолан турардаах биир сылга. Хапсаҕайдыырын сөбүлүүр ааспыт бүтэһик турнирга Госком обеспечение Госком ОБЖ Мин ОБЖ буолла дии. Турнирыгар дьэ бэркэ тустубута. Элбэх эргиири баран дьэ. Ол гынан бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ. Но, но бэйэтин куһаҕан оҕотун көрдөрбүтэ. Игорь Петров бу кини захвата буолар диэххэ сөп. Бу балаһыанньаттан дьэ кини бырахсын сөп. Ити бар. Ити бар, ити бар, ити бар. Игорь Петров. Хондох үлэстиитигэр дьэ. Сөй баатык. Ол кэмҥэ бу көбүргэ Николай Струкин Бүлүү уонна Айтал Васильев Уус-Алдан киирсэ сылдьаллар. Оо, манна билин эмиэ үчүгэй киси буолар эбит. Барыта бара да кисилер үчүгдэрэ. Республика чемпионата манна буолар ол кэмҥэ дьэ Николай Струкин хоттордо. Айтал Васильев Уус-Алдан. Уус-Алданнар эмиэ дьэ сүдү бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Бу Александр Канаевта. Александр Канаев таапта диэбиттэр. Александр Канаев күөх муннуга. Петр Жегусов Чурапчы. Петр Жегусов Чурапчы дьэ спорт маастара. Петр Жегусов 57 килоҕа эмиэ Чурапчыга. Дьараттан Быковерга Бурнашов Валентин Амма, онно Алексей Репин Аймака. Опа, жай, Петр Жегусов атақтаата. Дьонтан. О, коттар ыста. Коттар бата бола диэн истэхпинэ. Дьэ, дьолох күүскэ ылла. Манта туубара урукка хөп болода. Опа, олох. Аутайдаах. Чиккети буолла. Ол гаматан Александр Канаевы эмиэ бэлиэтиэххэ сөп кини. Туга шүйебит да. Растяжката ехе. Оо, айка да. Тоҕо үрей. Бэттээхи кадрдары көрөлөр Хастаҕын өттүттэн. Манна биһи режиссербут Сүргэн Саабынап үлэлии олорор. Киниэхэ манна үлэһиттэрдээх. Бытта хунтаар кыргыттара бааллар. Олор оператордыылар олор доҕоттор. Волонтердар. Онон кыргыттар маладьыастар. Бүгүн хасанаттан тулуйан үллэхтэрин наадабыт да. Гаврил Федоров республика чемпиона. Уһалаата дьэ. Республика чемпиона Саха аренаҕа иккис буолбута. Республика чемпиона диэме. Оҕолорго, оҕолорго. Оҕолорго, оҕолорго. Республика чемпиона онна Кубок үрбэкки ылла хаһаайына буолар. Отарсашта Өймөкөөнтөн Гаврил Винокуров билэрим боло дыгын бу уолу. А, билэн буллаҕа. Быраатын да. Аха. Аңа. Атын. Томтор боло да. Хо, Өймөкөөн. Өймөкөөн де. Өймөкөөн, Өймөкөөнө. Туохха. Икки Өймөкөөннөр кытта сылдьаллар да. Көбүргэ. Икки көбүрүнэн. Ата бу Ганя Түргэн спортивнай клубка дьарыктанар. Тан үчүгэй буолан иһэр диэххэ күрэхтэһииттэн күрэхтэһиилэргэ сылдьан туохха Хаҥалас хапсаҕайыгар аҕыс куруук эргийбитэ бу көбүөргэ полуфиналга тахса сыыһан баран даттан хомолтолоохто хотторбута. Онон Дара bir минута аһа оҕуста. Икки Ганялар киирсэ сылдьаллар. Оҕолорго республика чемпиона Гаврил Федоров Мээ Хаҥалас күөх муннук уонна дьэ кыһыл муннуктан Өймөкөөн Гаврил Винокуров. Тара мүнүүтэ ааста. Дөрөттөн Аабы көбүргэ Алексей Репин уонна Валентин Бурнашов. Дөрө Дөрө оо дьэ бу көбүөргэ Валентин Бурнашов кыайыыны ситистэ. Атахха үрдээх кыраһабайдык киирэн утарсааччытын Алексей Репин охтордо. Дара манна Гаврил Федоров хамсанна. Дара балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Гаврил Винокуров көрдөххө быда бөдөҥ курдук хаастарынан тэҥ оҕус буолуохтаахтар уолаттар. Гаврил Федоров Саха аренаҕа үчүгэй киирсибитэ. Хаҥалас хапсаайыгар эмиэ элбэккэ киирсибитэ. Вячеслав Данилов иитиллээччитэ эмиэ буолар. Дьэ, 55 секунда хаалла. Дьэ, ханна-ханна улаатыыр Табаллара помощь биһи каналбытын өйүүр дьоннорго махтал буоллун. Аллара ити карта номера хоруллан турар. Олорго биһи эйэхэ куруук маннык Көрдөрө сылдьыахпыт. Дара тугун эрэ өлөрдө. Дьэрэ, тугунара. 15 секунда хаалла. Дьэрэ. 15 секунда таме хапсаайга элбэҕи быһаарар бүтэһик биир секунда хаалбытын кытта хотторооччулар, кыайааччылар ыгар, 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 ыгар дьонтон тугу даҕаны хайаабата. Гаврил Федоров Дара Гаврил Винокурова эҕэрдэлээн биэриэххэ. Дара бастакы кыайыытын сурунна республикаҕа. Тобо Гаврил Винокуров республикаҕа бастакытын кытта сылдьар. Дьаранда эмиэ биир Өймөкөөн өрүөлэ сахалары аатырдыбыт уол диэххэ Дугуйдаан Винокуров 91 сыллаах уол оскуолаҕа бииргэ үөрэммиппит. Былырыын күһүҥҥүттэн хаалаатыбыт хапсаҕайын дии. Кыттан. Күһүҥҥүттэн Бырааттыы наҕылыннартан хаалаан дьэ. Күрэхтэһиилэри көтүппэккэ сылдьар дии. Күрэхтэһиилэри көтүппэккэ сылдьар. Онтон пьедесталга тахса илик, үктэнэ илик, ол гына маня санаатын түһэрбэккэ. Дьонтон күстээх санаалаах буолан киһи Москваҕа тиийэр буллаада. Дьэ, онтон Дугуйдааны мин билэрбинэн хаха дьоно бары үрдээҕин астыналлар, таптыыллар. Онтон бу хайа баар түһүлгэни киэргэтэр бөҕөс буолар Дугуйдаан Винокуров. Бэһэ манна Онтаарга кэлбитигэр оскуола оҕолоругар ник интервью курдук биэрбитэ. Интернакка оҕолор кэлэннэр Дугуйдааны кытта көрсүбүттэрэ, билсибиттэрэ. Онно бэйэтин туһунан кэпсээбитэ. Арба манна бу Дугуйдаан ыраах айыныгар баран турунан туруна сылдьан манна Сунтаарга ый курдук буолбута ыйыбыта. Онон дьэ Сунтаары кытта кини эмиэ сибээстээх. Үөһээ Бүлүү күтүөтэ Түргэн спортивнай кулуупка дьарыктанар. Прокопий Петров салалтатынан эрчиллэр, онон дьиттэн Прошка диэхэйин баай опытыттан дьэ Дугуйдааҥҥа үлэстии буолуохтаах. Бэйэтэ кэлбэтэх, көстүбэт, ата Прямой эфиры көрө олорор буолуохтаах. Прокопий да. Баара дии бэһэ. А, баара, баар. Блин. А, билигин дии. Интернакка да. Аннара көрө олорор буолуохтаах. Дэрэ. Дьонтон ол арбитрга, кытыыга секунданынан олорор Василий Егорович Винокуров эмиэ дьаамынна. Күрэхтэһиигэ хаамай хаастаах. Ыбылы Васка. Ыбылы Васка. Хамай хаастаах буолуо, 65 хаастаах. Ана ол кэмҥэ дьэ Алексей Парников хоттордо. Намнар биир эмиэ дьэ 65 килоҕа тарбаха баттанар уоллара бастакы кииситинэн хоттордо. Кимиэ хоттордой? Николай Заболоцкай. Николай Заболоцкай. Ээ, Заболоцкай эбит. Уус Алданнар эмиэ марын биир үчүгэй уола кэлбиттэрэ дьэ. Дала Уус Алданнар эмиэ үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Эрчим Максимов салалтатынан кэлбит буолуохтаахтар да. Дугуйдаан онтон кыаҕа уоҕа баар быһалаахпыттан наар баалларын бастык ылар диибит да. Активнай буолар. Бастаан хадара ыксыыр этэ бытта. Билин арый дьэ күрэхтэһи тэн күрэхтэһиигэ опытыран истэҕэ. Билин дьэ арый баалын харыстыы сылдьар бу. О, Опа, бэт котоутара тахтаата онно дьэ. Туллумун наада бэйэтэ. Опа, өссө баалы хорун ахсаан икки нолга болла. Дэрэ. Таманна ыксааман наада. Ата бэйэтэ көҥүл тустуунан оҕо сылдьан дьарыктана сылдьыбыта. Ол иһин эмиэ школата баар дьахха оскуоланы бүтэрээр дылы көҥүл тустуунан дьарыктанан баран дьонно курдук хаалан умнуллар. Сылгыһыттаан сылдьыбыта. Опа! Манна. Дьэрэ. Таатта бөҕө. Андриан Жерготов дьэ баһыйа Соһуйан хаалла быһыылаах. Төбөтүн эргистэр. Иччэ. Кыайан иһэн а. Онно дьэтон доҕоттор билин. Шүй баады киирбите алах. Дьэ. Илиитин торо охсон. Бэлэмэ хоохтурдаҕына дьэххэ да. Уонна дьотон биэһин сэттэ килэҕэ бүтэһик паара ыҥырыллар билигин. Дархан Каримов уонна Иван Степанов Уус Алдан. Петров Дьулус Петров дьэ манна сынньанар эбит Хаҥалас. Бөҕөһө. Уйбаан Степанов оттон былырыҥҥы сезону көтүппүтэ диэхэйин кини армияҕа улууспалаан кэлбитэ. Уус Алданнар эмиэ биир бу кыра ыйааһыҥҥа тарбахха баттанар уоллара буолар. Дьэ, оттон бестер эмиэ тахсыахтара бу кэннэ Акаберга. Манна бу YouTube каналга биһиэхэ көрө олорооччулар Хэттон бестер хаһан тахсаллар диэн элбэх ыйытыы киирбитэ да Билигин тахсыахтара Акаберге. 75 килэ. Bir мүнүүтэ ааһан эрэр. Хунтаардар бэккэ бэлэмнэммиттэр. Бааннар бөҕөтө сүрбаайтык көрүстүлэр. Онон хунтаардарга эмиэ барҕа махтал. Дөрө Степанов атака киирдэ уонна томаттан. Кэлэн олорор. Тон спорду үрдээҕин өйүүрдү Хунтаар. Оо, Анатолий Васильевич олох. Головата. Тарска чемпионаттарын эмиэ көтүппэт, ханна да буоллун тиийэн. Үрдүгү трибунаттан көрө олорор буолааччы. Ол курдук буома эмиэ маарын хасадаттан үрдүгү трибунаттан көрө олорор. 35 бөҕөс тус саҕалаабыта. Бэйэн сэттэ килэҕэ бастакы эргиирдэрин номнуо түмүктээтилэр. Уонна билин дьэ 75 килэ яһаннаах бөҕөстөр бэйэни битэр тасыахтара. Ньургустан Брощев көҥүл тустуу маастара Бүлүүттэн утарсааччыта Святослав Семенов Ньурба. Эттон 5 килоҕа 36-лар кыттааччылар. Манна эмиэ бары бааллар Тимур Николаев бастакы эргииргэ Семен Владимировы киссэҕэ республика былырыҥҥы Аар Дарханын кытта манна чугас аны Уйбаан Сэмэнэп баар Иван Потаповы кытта Верхоянскай эдэркээн уолун кытта киирсиэхтэрэ. Ол гыммата кинилэр тахсалар өссө да ыраах. Уйбаан Сэмэнэп оттон былырыын 75 киилэҕэ бастакы миэстэни ылбыта, иккис миэстэ Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас буолбута, онно Ньургун Андреев үһүс миэстэни ылбыта. 6-15, 7-15 олох конкуренция бытта, аутай. Тан Ньургун Андреев быйыл олох күрэхтэһиини көтүттэ. Кини Николай Давыдов турнирыгар Модуҥҥа ыытыллыбыкка эчэйии ылбыта. Онтон ылла Тута баран эпэрээссийэлэммитэ Москваҕа. Ол гыма дьарыгын саҕалаабыта. Ньургун Андреев убайа Ларион 85 килэҕэ тахсан тустуоҕа. Дьэ Бэйэтэ айаһана кыра, олох кыра дии. Онна 15 килэ киссиэҕэ. 78, 79 буолуохтаах. Аа, курдук. Бэйэтэ хотурунаата ыал буолбута, абайбалаабыта. Медовый месяц дииллэр да. Дьэ, ол кытыыга секунданына Дмитрий Акимов кэлэн олорор. Бэһэ Бүлүү хамаандатын кытта туохха көсүбүппүт Хунтаар границатыгар кэлэн бары хаачка түспүппүт. Ону Акимовтан ыйыппытым тустаҕын да хоох тустубаппын диир. Тренер быһыытынан кэлэбин диэтэ. Оннуттан бу кини халалтатынан Ньургустан Брощев Бастакы кыйытын сурунна. Ньургустан Бурушев Геннадий Поповка иккис место буолбута. Бу хотуннааҕыта дьахтар. Дьэ, сүрдэхтаан баран, киһини истэ. Дьэ, иккис пара тахсар 75 килиҕэ. Мэҥэ Хаҥаластан Анатолий Никитин уонна утарсааччыта Евгений Докторов Бүлүү. Анатолий Никитин үчүгэй уола, дьэ. Анатолий Никитин дьэ эдэркээн бөҕөс. Ол гынан баран Бэһэлэҕин, бэһэлэххин уһул диэбиттэр. Кэлбэт да. Мыыла наада буолуо. Инник эрдэттэн барыларын эрэппиттэрэ ким даҕаны бэһэлэҕэ суох киирэрин диэн бу күрэхтэһии буолан иннинэ барыта инник кэпсииллэр. Улла дьэ. Дэрэ представителлэргэ барыларыгар эппиттэрэ. Бэһэлэхтээх туохтаах инник киирэ сылдьаайаххыт. Ото бу хапсыһыы фаворита мен көрдөхпүнэ Анатолий Никитин буолуохтаах. Анатолий Никитин аттыгар турдахха бүтүн бу. Уонун үрдүк, уонна туманнык. Рамалаах паайы хеттон беске хардах батар эбитэ буолла. Хеттон беске же Мэҥэ Хаҥаластарга уолаттары бэхтэр Николай Сипсеп да бар. Ол кэмҥэ дьэ Таатта бөҕө Ньургун Тистээхэ бастыгыытын сурунна 65 килэҕэ. Ньургун Тистээхэ Томпо. Томпо Ярослав Яковлев. Томполор. О, Ньургун Тистээхэ Таатта улла дии. О, Томпо Томпо уолун кыайда дии. А, Томпо уолун кыайда. Ярославы. Ярослав Яковлев олох кэлин хайдах эрэ бытта табылбакка туста сылдьар. Кини аата бастаан туохха ааттаммыта Хаҥалас хапсаҕайыгар икки сыллааҕыта. Онно финалга тахсыбыта. Онтон ыла дьэ көрөбүт көрөбүт даҕаны баҕа эрэ түһүлгэрэ отук туста сылдьар. Томполор. Томполор хапсаҕай федерациятын тойоно Антон Бурсов. Айсен Паскачин бар ду диэн элбэх киһи ыйыппыт этэ. Айсен Паскачин бар. Айсен Паскачин бар уонна билин дьэ биир хапсыһыы кэннэ Айсен Паскачин Эдуард Николаевы тахсыаҕа. Дэрин тренер хапсыы буолар эбит. Хаҥалас хахайа икки көҥүл, икки тустуу, көҥүл тустуу уонна хапсаҕайдаан тустуу маастара Владислав Ефимов тахсан эрэр. Владислав Ефимов республика чемпиона буолар. Тоҕо оноҕос киһиттэн бастыһы дьыбыта 2019 сыллаахха. Дьэ, элбэх киһиттэн а. Онно холоотоххо билигин 36 киһи баар. Былырыын баччаларга Владислав Ефимов спорт министрэ Леонид Спиридонов көмөлөһөөччүнэн үлэлии сылдьыбыта. Онтон тохтоон тустар эбиппин, салгыы киирсэр эбиппин диэн дьэ. Күрэхтэһиилэр эмиэ көтүппэккэ киирсэ сылдьар, сүрдээх таһаарылаахтык тустар. Владислав Ефимов Айсен Паскачинныын олох чугастар эбит сетканан. Бу кэннэ Айсен Паскачин тахсыаҕа. Ок, хона, бастакы баалы манна Чембарисов, Николай Чембарисов сурунна. Күөх пунктан тустар. Ефимов вольник болан ыныры шөйді тақтыр. Саала сапсайын чемпиона Владимир Ефимов. Владислав Ефимов. Онтон бу көбүөргэ Асколон Федотов. Онно Айсен Мачахтыров. Киирсэ сылдьаллар. Нэрэ тан Чембарисов Николай күөх муннукта. Аскалон Петотов кыайда, мачахтырабы доҕоттор. Дьэ, манна Николай Чамбарисов хапсаҕай маастарыгар күүстээх утарсыы оҥоро сылдьар. Ону таһынан баалынан кыайан иһэр өссө Чамбарисов. Владислав Ефимов дьэ тугу эрэ толкуйдуон наада буолла. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Сыһыты мүттэнэрэ. Бу үчүгэй батык Проходтарын бартын контрол уһуджар хайдах эрэ Чамбарисов. Бүтүн бая көрүҥнээх. Глуши гынар үчүгэй баатык дьэ. Атахха киирэн наана дьэ бартын баайа сылдьар, илиитин баайа сылдьар. Дьэ хими киирдэ, Ефимов атахха киирдэ уонна дьэ. Кыайыны этиста. Төшө баатык киирдэ алаҕатахха. Олох бөдөҥ диэ Чамбарисов көрүҥэ. Уҥа хонноҕо аһыллаатын кытта дьэ арыйбээтэ арыйан баран чөй баатыга. Оттон спорт мастера диэн спорт мастера булта. Хайдах киирбитин көстүбэтэ да. Дьэрэ, түһүлгэҕэ эмиэ сэргэхсии. Айсен Поскачин, Кэбээйи Мукучута уонна утарсааччыта Эдуард Николаев Таатта. Дьэ, манна сразу билетибит Айсен Поскачин Владислав Ефимовтан олох чугас сылдьар эбит. Бытта. Бастаманы кыайыан наада. Республика чемпионэ. Эһиил Манчаары буолар Тааттаҕа үбэ биэс сылга. Онно 75 килэҕэ дьэ кэбээйилэргэ биир эрэ киһи баран тустуоҕа. Айсен Паскачин дуу, Уйбаан Сэмэнэп дуу, Владислав Зевчиков дьарыгын саҕалаан дьэ төннөн кэлэр эбитэ дуу, бу эмиэ сүрдээх ытыы боппуруос буолар. Баҕар, Паскачин аҕа уон биэстиирэ буолуо, өрө тахсан, тоҕо диэн кини хайдах эрэ эдэр киһи Арыы, өссө эт тутан иһиэ, баҕар. Да, бастакы балы сразу Айсен Пасхачины биэрдилэр. Үрбэкки сыллаахха Омонуҥҥа ыытыллыбыт республика чемпионатыгар 6-15 килэҕэ бастаан турар. Ол онно Айсен 11 кылааска үөрэнэр этэ, доҕоттор, анаан көрүн. Ону ол иннинэ өссө хас даҕаны турнирдары кыайбыта уонна ол жыл тута спорт маастарын толорбута Айсен. Ол кэмҥэ 6-15 киллата бүтэ иликтэрибит, онно дьэ Иннокентий Щелканов хотторбут эбит, доҕоттор. Кимиэ хотторбутуй? Петр Алексеев, Бүлүү бөҕөһө. Байа тутта. Бу кэннэ эмиэ үчүгэй киирсии буолар эбит. Намтан дьэ. Оппо! Ата эсен ити Айсен Паскачин бэйэтин сөбүлүүр албаһын тутунна атахтатан баран кини өссө сүдү тустар өссө да аһыллан приемнара тиийэн кэлэллэр көрүөххэйин эрэ утарсааччыта атахтаата ону тута дьэ төбөтүн аллараа баттаан баран эргитэн биттэ Онно Айсен Паскачин дьэ бастакы кыйытын сурунна. Аныгыскы эргииргэ Айсен Паскачин Владислав Ефимовы кытта киирсиэҕэ. Дьэ, Петр Сипсеп таҕыста. Үөһээ дьаҥыттан төрүттээх. Оппа, дьэ Эти короннайдара барар. Ручка диэн албаһа. Элбэх элбэх короннайдаах буотта. Олоттон хаама чаҕылхайдара дьэ мельница буолар. Хапсаҕайга мельницаны мээнэ бөҕөс оҥорбот. Мельница со стойки. Сөбүлээн туттааччы. Это бу Билигин прямой эфирбитин элбэх баай киһи көрө олорор. Ону көрө көрөөччүлэргэ бука диэн көрдөһүм этэ. Баһалыста манна лайкта туруорун. Манна бэҕэт чугас дьоннор кутугар хапсаайын тирэһирги дьоннорго ссылканы репостаан. Ютубка лайк турудахтарына туох буоларый? Ата били били үөһээ тахсан биэрэр. Рейтинг. Рейтинг айын арый үрдүүр. Ол иһин отто биһиэхэ бэйэбитигэр мотивация, элбэх лайкы ыллахпытына, элбэх просмотры ыллахпытына. Ханаабы көтөҕөл. Оо, дьэбэттэҕэ тилэхтэһэн буолла доҕоттоор. Петр Сивцев. Мана хатлааһыҥҥа олох дьэ, бэккэ көстөр буолуохтаах. Дэрэ, халлааһыммытын көрүөххэ эрэ. Хатлааһыммытын. Бэттээхи тэлэхтээни көрдөрдө Петр Сипсеп. Эһиллэ, эһиллэ барда да. Түргэннээн. Дьаала, сүрдэ онда. Дьэ Кедер бөҕөстөр таҕыстылар. Давид Чириков Үөһээ Дьааҥы уонна Григорий Никифоров Чириков эдэр улахан дьоҥҥо кэлэн дьэ киирсэ сылдьар. Кини былырыын этэ да Эрчимэн Бэргэҥҥэ бастаабыта. Ол кэмҥэ Ньургун Терентьев дьэ уочараттаах кыайыытын ситистэ. Б көбүөргэ. Аны 65 киилэлэр бастакы эргиири түмүктээтилэр. Онтон аҕа он биэстэр инде тахсаллара Дьэ, бу көбүөргэ аҕа 15 киилэлээхтэр тахсыахтара. Хастарый манна 15-тэр? 37-лэр эбит. Аҕа 15-тэр 37 киилэ. Ээ, 37 киһи. Аҕа 15-тергэ манна дьэ интириэһинэй уолаттар бааллар. Револий Самсонов хапсаҕайдыаҕа доҕоттор. Николай Обоев баар. Хэмэн Тимофеев баар. Константин Власов баар. Ити уолаттар бары үһээ түр бааллар доҕоттор. Онон интириэһинэй киһилэр буолуохтара. Манна Анатолий Сивцев баар. Өссө кимнэ Денис Максимов былырыыҥҥы республика чемпиона баар. Дьэ доҕоттор, Афанасий Матвеев, Бүлүү бөҕөһө. Уоннаттан Ларион Андреевин баар. Денис Максимов чемпионнарыгар Чурапчы сулута Роберт Сидоров иккис, Чурапчыттан Дьулустаан Колочок үһүс миэстэни ылбыттара. Былырыыҥҥы чемпион Султан уола Денис Максимов Реборий таҕыстаҕына Реборийга каһыахпыт буолбаттах. Аны манна аны манна атырдаабаппа. Гоголев Петр атырдаабы көрдөрөбүт. Ова, Константин Маны хаттон маны бардын көрдөрөххүн аада. Нөрэ мүнүүтэ чордунаҕас күндэ хаалла. Аҕа оһон биэс килэҕэ ити кыра көбүөргэ, ээ кыра буолуо да, кыра экраҥҥа Афанасий Старостин диэн туста сылдьар күөх муннуктан Амма уола Афанасий Старостин ити быйыл кулун тутар саҕаланытыгар Аммаҕа ыытыллыбыт Вызов Севера Норд Лига диэҥҥэ ММА-ҕа киирсэн турардаах дьэ. Утарсааччытын кыайбыта. Афанасий Старостин Амма. Эрэ биир мүнүүтэ хаалла. Давид Чириков биир нол ахсаанынан кыайан иһэр. Эрэ бүтэһик сөкүндүлэр баран эрэллэр. Доҕоттор, Маны Комментарийдарга бэтэрээннэр хаһан киирсэллэр диэн ыйыппыттар. Оттон бу эр дьоннор бүппүтүн кэннэ киирсэхтэр. Оо, хадаманы төбөтүн таарыйда да хайдах дуу. Давид Чириков да. Харлаһаны манна эмиэ көрүөххэ наада буолуо. Челлендж кэлэн түспэтэ. Оо, та мөккөр сох. Оо, ханаманы бырах диэт буолла. Дара. Көрүөх хайын доҕоттор. Лен повтору көрөхпүт. Манна челленджтара хаччылаах 1 тыһыынча. Түргэнник берехтерин надо. Юрий Старостин. Номно раза. 5 тыһыынчаны туттаран бистэ. Дара Тимур Николаев бар да диэбиттэр. Тимур Николаев бар. Онно сотору бастакы эргииргэ Тимур Николаев Семен Владимировы кытта киирсиэҕэ. Дьэ, хатлаһаны көрөбүт. Атахтаата шөйбатык. О, гына манжа төбөт. О, эй, сөп, манна мөккөр соқ эбит. Чириков таарыйбыт. Тугунан таарый билебит. Элитинен таарыймыз билебит. Ну, манна дьэ. Дмитрий Нехургов кэтэҕэ. Мэйдэм испит. Григорий Никифоров Манчаары боруонса призера диэн манна иһитиннэрдэ. Оҕолорго болуттан хэрийдэххэ. Давид Чириков биир жаңылар биир эрэнэрэр уоллар это эдэр кэскиллээх. Оуксана манна дьэ Владислав Кривошапкин таҕыста. Бэйэ хааластар 15 килэҕэ биир эрэллэрэ болар. Көҥүл тустуу буоллун, хапсаҕай буоллун, Владислав Кривошапкин мэлдьи бар. Дара, 15 килэҕэ. Оо, Отайта барығы болла. Жулус Тарасов, Жулустан Тарасов, Сунтар. Манна хунтаандары сэргэх сетте. Тарата билинеме бир Сунтар. Үшөй ола. Көңіл тустууга үшөй бырахсыылаах уол. Револий Самсонов. Тахсыга оттон биһи билгет. Эрибени көрөбүт да? Аха, Ревени көрдөрүкпүт. Сунтардары. Онну кына хайын биһи аҕа 15 килэҕэ кырдык кыһын лыхайын доҕоттор. Онтон сотору кэминэн эмиэ төннөн кэлиэхпит. Тоҕо диэн аҕа 15 килэҕэ билин Револий Самсонов тустарын элбэх киһи күтэр буолуохтаах. Ол кэннэ Николай Обоев Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа хапсаҕай маастарын Семен Тимофеевич киирсэҕэ, онтон Константин Власов тахсыаҕа. Онон дьэ үрдээн тренер хапсыылар биһини бүтэн эмиэ күтэллэр. Онон дьэ Револий Самсонову көрүөххэйин. Револий элбэх киһи үрдээҕин сөбүлүүр. Кини көҥүл тустууга хайдах тустарын бистэлиэттиирин бары бэркэ билэбит. Бары. Кыраһыабай бырахсыылаах уол. Револий пистолет. Самсонов. Хайдах курдук уолаттар быраҕатта тыллыыр хаха тустууну, көҥүл тустууну көрөөччүлэргэ элбэх киһини үөрдүбүт буолуохтаах. 21 сыллаахха Ньурбаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатыгар иккис миэстэ буолбута. Онно финалга Игорь Сопронеевтен кииристэ балаата. Онно бүтэһик секунда бырахпыта гаммата бириэмэтэ бүтэн хаалбыта. Опа! Револи Самсонов. Дара, Револи. Эрия тардан бистэ. Дьэ сүнньүттэн ылан баран. Револи Револьвер Самсонов. Это повтору көрүөххэ. Буолады. Дere, оттон күндү көрөөччүлэр эмиэ өссө лайкта туруорун, подпискаланын. Лайка харыстааман дьэ. Лайка харыстаама. Бир кнопка баттанар. Дere. Дere Николай Обоев уонна Семен Тимофеев. Семен Тимофеевтан билбэт хапсаҕайдьыт суоҕа буолуо. Хапсаҕай эмиэтин биир легендата буоллаҕа дии. Республика икки төгүллээх чемпиона буолар. Элбэх төгүллээх призера. Николай Обоев чемпион кубогар Бороҕоҥҥо ыытыллыбыкка хапсаҕайга бастаан турардаах үчүгэй киирсиилэри көрдөттөөбүтэ. Күүс уох өттүнэн өттүн дьэ Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа арый баһыйар буолуон сөп. Онтон дьэ хапсаҕай албастарын туһаныы, туттуу өттүгэр дьэ баай опытынан Семен Тимофеев. баһыйар. Дөрөтөн Аковерга Ачыр Ачыржапов таҕыста. Онно Петр Ксенофонтов Чурапчы эмиэ интэриэһинэй киирсии буола турар. Ачыр Ачыржапов дьэ бэккэ тахтааччы. Ачыржапов. Тарскай көҥүл тустуу сэттэ төгүллээх чемпионы Константин Власовы көрүөхпүт. Хана манна хэмэн шөбатык хонноҕон таламан дьэ ыга сылдьар. Куттала баланя тутаһарытта. О, хоно дьэбэккэ түбэйнэрэ сыста. Николай Обоев ыгар. Биир нолохсаан кыйын иһэр Обоев. Ньурба Ньургуна Николай Обоев. Ньурба Антоновка Антоновкаттан сылдьар Обоев. Ааспыт нэдиэлэҕэ Ньурбаҕа ыалын дьиэ кэргэнинэн кэнсиэрдээбиттэр этэ. Толору хаала муспуттар этэ. Кини тапталлаах ойоҕо Анастасия Обоевалыын дьэ үрдээ үчүгэйдик ыллыыллар. Эрэ Ахсаан биир нолга Обоев туһатыгар мүнүүтэ чордун хаалла. Обоев ыга сылдьар көбүөр ортотугар активнай позицияны тутан турар. Онтон Семен Тимофеев Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйатыттан сылдьар. Ыра бачча бириэмэҕэ аччыыр Чыржапов. Алтара мүнүүтэ хаалла Аакабирга аччырдаах киирсиилэригэр аччыыр биир баалынан кыайан иһэр утарсааччытын Опа, Джеппе! О, Обоев кыйда. Обоев. Күлэбэтибит. Гера. Бэккэ халбарыы буолла. Петр Хэмэн Тимофеев ветераннарга иһиил көһөрөбүт. Оҕото кини 15 сыллаах төрүөх буолар да. Ветераннарга дьэ тахсан 80 килоҕа, 70 килоҕа дуу. 80 тустара буолуо дии. Бу, тохтор. Таманда мөккүөр суох. Николай Боев дьэ ыһытаата хаһытаата. Ол кэмҥэ дьэ Петр Ксенофонтов онно Ачыржапа Чижапов балаһынньалара уустугуран турар. Үрбэһэ күндэ хаалла. Аччыыр Чижапов иккини улахсаанынан кыайан иһэр. Уон күндэ хаалла. Бары болҕомто эти биир көбүөргэ барар. Да, тохтоо. Опа, ол гамата бэйэтин үдүө бырахта дии. Мытта. Ачыржапа Чижапов. Арыйда өссө күскэнник бырахпыта буоллар да. Кыайын. Эбэтэ Дьэ, Константин Власов, онно Белелюбский Сергей. Константин Власов да, 15 килоҕа Манчаары ньуларын кыйылаҕа буолар, үбү биир ыллааҕы Власов дьэ хапсаҕайга эмиэ бэйэ улахан улахан түһүлгэлэр кыайыылаахтара. Тарскай. Николай Тарскай бирииһин көҥүл тустууга сэттэ төгүллээх республика чемпиона буолар. Кими? Константин Власов утарсааччыта Сергей Беллюцкай Верхоянскай. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ 15 киилэлээхтэргэ кыһыл муннуктан тустубут Петр Гоголев кыайын тистэ. Константин Власов Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Манчаары үбүбү сыллаах чемпиона уонна хатты төгүллээх көҥүл тустууга чемпион дьоло улахан ааттаах уоллаах. Ото Манчаары оонньуулара диэн хапсаҕайга муҥутуур чыпчаал буолар. Ханнык даҕаны атын күрэхтэһии онно тэннэспэт. Хапсаҕайга. Ол кэнниттэн республика чемпионата кэлэрэ буолуо. Онтон Хаҥалас хапсаҕайга кэлэрэ буолуо да. Бытта. Республикатааҕы гран-прилар бааллар. Онно дьэ Хаҥалас хапсаҕайын кыайбыт бөҕөс дьэ. Эмиэ аата ааттанар. Быйыл аары тэрээһиннээхтик ааспыта бытта Хаҥалас хапсаҕайа триумфка. Онтон бу Петр Алексеев күрэхтэһиитэ сезону түмүктүүр буолар. Күрэхтэһии сезон сезоммут хапсаҕай сезона тохсунньу тан саҕаланар выбор бакалыырап турнирыттан онтон Дьахаҥалас хапсаҕайа Бычыттан Бучугурас Ноговицыннар сыл түмүктүүр була диэххэ сөп оннук бу кэннэ ыһыахтарга дылы тохтобул курдук буолуоҕа. Дьэ ол кэҥэтэ кыра экраҥҥа Сандал Горохов таҕыста. Көһүл муннуктан Сунтаар уонна Серафим Ефремов Горнай. Сандал Горохов бэйэтэ эбээн бутан тэтэн төрүттээх. Ол гама манна дьэ бу Сунтаарга кэлбитэ, олорбута, ыраатта, олохсуйбута. Кини манна күтүөт буолар, оҕолору тустууга хапсаҕайга эрчийэр. Үлэлии-хамныы сылдьар киһи. Биир нуул ахсааҥҥа Константин Власов. Ото Власов маннык зрелищный хапсааччы буотах, ону аһаҕастык этиэххэ сөппүттэ. Константин Власовтан манна дьэ олох киирди киирэ дьэ кытаанах бырахсыылары, кырыһыбай албастары күүтэр эрэйиллибэт. Кини дьэ маннык дьэ биир бааллан баран эбэтэр дьэ күбүөр тыһыар анньан иин таарар бөҕөс буолар. Онно кини буруйа буотах. Кини оттон кыахтаах буолан оннук гынар. Оннук ба. Күүстээх болҕото Власовы охторон көр, ол гымман ол ыарахан, ыарахан хадаача турар. Это, блин, А көбүргэ көйөхпүт. Унтардары көрдөрүөхпүт. Санда Горохова. Көһөбүттэ? Аха. Дара. А көбүөргэ төннөн кэллибит доҕоттоор манна Сандал Горохов уонна Серафим Ефремов бааллар. Бу кэннэ дьэ Рустам Прокопьев тахсыаҕа Үөһээ Бүлүү аатырбыт хапсаҕайдьыта. Сандал Горохов бүтэһиккэ ылылы киссээччи бидде хаамай Арбак сааты Хаҥалас хапсаҕайыгар кыайбытыттан сөхпүтүм бүтэһик икки күннэ хаалбытыгар дьоно сүүрэн киирэн атахха тэбэн утарсааччытын уһулларбыта дьоно билигааҥҥыла олох хайаабыта ол ону билигааҥҥыла өйдүүбүн харахпар хаалбыт Сандал Горохов ол кэнниттэн Рустам Прокопьев тахсыаҕа Михаил Трофимовы кытта Миирниттэн эрэ. Эрэ тутуһу буолла. Александр биир нолга Сандал кыайан иһэр. Серафим Ефремов Горнай күөх муннук. Онна Сунтаар күтүтэ Сандал Горохов. Морсовката уһунна баал биэрэҕэтчитлэр. Мин билэрбин ата икки эрэтинэн баал бериллиэхтээх. 30 сөкүүндэ хаалла. 15 килэлэрдэ эрэ. Туора бырахсыы буолаары гынна дуу? Хандалы. Хандал ханда контролу сылдьар курдук. Төһө да көмүскэнэттэр. Оо, хана дьэ көбүөр таһыгар. Охо-хо-хо. Оо! Отон эни буолааччыбыт да. Ыксаан киһими бэйэтэ күүрэр. Ол гомортон дьэ Сандал Горохов салгыы тустар быраабылар. Дара Рустам Прокопьев. Дара Михаил онна. Михаил Трофимов. Республика сетте төгүллээх чемпиона. Эй, сетте төгүллээх призера. Рустам Прокопьев, дьэ. Хаҥалас хапсаҕайын хас Алта төгүллээх чемпиона буолар. Республика сетте төгүллээх призера диэн эмиэ элбэх этэр. Рустам Прокопьев, дьэ. Эһиил Манчаарыга эмиэ дьэ. Бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаах. Ол гынан баран дьэ үөһээ бүллэргэ 75 килоҕа биир явный лидердаахтар. Тимур Николаев буолар бытта. Бүтэһик биир-икки сылга олох дьэ Тимур иннин кимиэхэ да биэрбэккэ сылдьар. Хотторбут олох ахсааннаах. Кыайбыта үгүс. Былырыын 85-ке лидерде сылдьыбыта, быйыл 75-ке лидердаата. 78 этиилэбит. 77 78 эбит Тимур. Онуттан бу күрэхтэһииннэ кыратык хамсанабын, кыратык аспын туттунабын, оччоҕо аразу 75 буолар диир. Улахан эрэйи көрбөппүн диир. Ата көрүҥүнэн улахан баа дии Тимур бытта. Онно Харыннаах, киэҥ харыннаах, быччыннаах. Көҥүл тустууга. Эмиэ бэйэтин сүрдээх үчүгэйдик көрдөрө сылдьыбыта. Билигин баһаарынай чааска үлэлиир Дьокуускайга төрдүс нүмердээх. Аны үһүс караулга Уйбаан Семеновтыын бииргэ, бииргэ бааллар. Уолаттар. Бииргэ тэбис тэҥҥэ үлэлииллэр. Биир сменаҕа тэҥҥэ А то биир биир сменаҕа биир караулга бааллар. Сылдьан уолаттар кисэр буолуохтаахтар. Киһи көрбөтүнэн, билбэтинэн. Это ол бириэмэҕэ Быковерга бырахсыы буолаары гынна. Быһылаах. Саскалаан Данилов. Мирнэй. 15 секунда хаалбыт. 2-1 ахсааҥҥа. Кыһыл муннук. Кыайан иһэр. Оу! 5 секунда хаалла. Да. Саскалаан Данилов үчүгэй буолбут ээ. Ага. Михаил Трофимов Түргэн спортивнай клубка дьарыктанан сылдьыбыта. Онтон Мирнэйгэ барбыта. Дьэ балтараа мүнүүтэ хаалла. 2-0 ахсаанынан Рустам Прокопьев кыайан иһэр. Оттон биһиги бу этэр буоллаххына Колми Саха хапсаҕай федерациятын президенэ Николай Никитич Румянцев. Биһигитин бу хапсаҕайы өйөөн, хапсаҕайы уон сылы быһа сайыннарыыга күүскэ үлэлэһэн, оттон биһи буллаан бу эһиэхэ кини баар буолан бу прямой эфиры бу Һунтаарга элбэх туохпутун барытын сыһан-соһон кэллэн бу эһиэхэ прямой эфиры көрдөрө олоробут. Онон Николай Иннокентьевичка махталбытын тиэрдиэххэ лайкта баттаан. Тото здоровый уола таҕыста диэбитим. Владислав Павлов эбит Мэҥэ Хаҥалас кыһыл муннук. Владислав Павлов бэйэтэ классическай тустууга маастар буолар. Онтон Христофор Потапов классическай тустууга тренер буолар. Онон дьэ бэйэ-бэйэлэрин үрдээҕин үчүгэй билсэр уолаттар таҕыстылар. Икки классиктар таҕыстылар. Да, классиктар ол гаммата Христофор аны хапсаҕай маастара, Христофорун аны көҥүл тустуу эмиэ маастара буолар. Павлов Владислав оттон сыспа булахпына Мэҥэ Хаҥалас Павловскайыттан төрүттээх Христофор Потапов Үөһээ Дьааҥы. Үчүгэй бырахсыыны кэтэһэбит икки классиктар хааммаһан бырахсыылаах буолаллар да Христофор Потапов бырахсыылаах баа буола. Оннук баа буолла дии. Зацептары, өттүктөрү, халбарыылары, обхваттары, обвивтары. Үчүгэй баайдык. киссәччи. Тутуу болла даҕаны дьэ, туора буолар буолла да. Сахарынаҕа кыттыбыта. Ол Сахарына шортинката сылдьар. Ол дьааҥылар хамаандаларыттан үөрэтте киилэҕэ кыттыбыта. Роберт Сидоров бу дьааҥылартан кэлбэтэх быһалаах үстүбэт дии. Кини үлэтинэн буолуон сөп дии саныыбын. Росгвардия үлэлиир. Тому Христофор Потапов иһин балай да элбэх оҕону дьарыктыыра дии. Оннук. Ханна буола турар диэн манна комментарийга ыйытыы киирбит. Сунтаарга дьэ олоҥхо дойдутугар быйылгы республика чемпионата Петр Еремеевич Алексеев ырдык кэриһигэр дьэ ыытылла турар. Бүтэһигин Сунтаар сирэ республика чемпионатын 2 4 сыллаахха ыыта сылдьыбыт эбит. Оруобуна лоп курдук сүппэ сыл буоламан дьэ чемпионат эргиллэн кэлбит. Рустам ветераннарга хаһан тахсар диэбиттэр икки үс сылынан тахсар. Отут сэттэтэ, алтата буолта билин. Ол бириэмэҕэ бу көбүөргэ Петров Аян күөх мунуктан Ньурба тахсан киирсэһэллэр эбит. Онно Уйбаан Хаабынап Кэбээйи. Атахтаһыы буолбут дьэ Саабынап атахтаан баран баалын ылла. Биир бииргэ буолла 30 секунда хаалбыт. Уйбаан Саабынап онно Аян Петров. Хаабынап кэнники наар аҕа 15-тиир буолла. Хатта 15-ке киирсэр этэ. Дьэ үрдээх интэриэһинэй. 15 секунда хаалла. Дьэ Хаабынап атаҕын биэрэн кэбистэни. Иккистээн биэрдэ дии. Аян Аян былырын спорт маастарын толорбута. Үрдэ тактический грамотно бырахта диэхэ ээ көбүөт таһы таарда дии. Но. Хетте күндэ хаалбыт онно. Дьэ Айбан Хаабынап. Да. Уйбаан Хаабынап. Дьэ, оттон биһини бите манна сүрбэ сүгүндэ хаалбыт. Христофор Потапов кыаттаран иһэр. Концовка барда. Дьэ, Христофор Потапов. Онна... 5 секунда хаалла. Владислав Павлов Мяхалов. Баалын биэрбэтэ. Владислав Павловы эҕэрдэлиибит. Оппа, дьэ, Степан Уйбанов тахсан эрэр үөһэ Бүлүү Кулуку диэн татуировкалаах Кулуку диэн тугуй диэбиттэрэ дьэ эһээти эһээтин аата диэбиттэрэ. Ити татуировкатын да. Аа. Ээ дьэ. Эһэтин аатын суруйбуттар. Аха. Ата Кулуку диэн эбит. Эмиэ хапсаҕайдьыт. Бу үрдээх маладьыас уола. Хас күрэхтэһиилэр барытын көтүппэккэ киирсэр уонна туохха лидердэр кэннилэриттэн үксүн сылдьар эмиэ. Дии? Оннук буолла дии. Ото бу оҕолорго тустар эрдээнэ кубок элбэх төгүллээх кыйылааҕа буолар. Үрдээх наадалаах школалары алтылыр этэ. Тур тур диэн баар дьиэлэ истибэт дьоннорго да. Онно чемпион, Россия чемпиона Түттэ бастыһы диэбитим диэбитэ. Үөһээ Бүлүү өргөтүттэ сылдьар биир хаастаах Румянцевка уонна кубас бэрдигэстээх уба хаайына буолар буллаа Өймөкөөҥҥө дылы Сабиэта Кэлиэсикэ билииһигэр Көстөкүүн Буласов Александр Семенович кэргэниттэн боруонсалаах Юрий Баһылайап хапсыһалларый. Анатолий Сивцев Оксана Кидде о кыттаран кыбыста. Табына бырахсыы болар болла. Тохтоһо. Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Ага. О! Хая буда. Заявка на лучший бросок. Да? Үчүгэй кыраһыбай быраҕыыны көрдөрдө. Дьэ, доҕоттор. Көрдүбүт, иһиттибит. Аны билин хатлаһаны көрөбүт. Дьэ. Оо, дьэ. Кыраһыбай киирбит. Дьатта билигин манна Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү тахсыаҕа. Онно Сэмэн Дьэрэ, центральная схватка. Былырын республика чемпиона, абсолютнай чемпиона Хэмэн Владимиров Таатта уонна Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы Аардархана Бырааттын аҕабыһыннар былырыыҥҥы Аардархана Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы Аардархана буолла дии. Онно дьэ Госком обеспечение турнирын эмиэ чемпиона Тимур Николаев. Үөһээ Бүлүү икки, икки тустуу хапсаҕай уонна көҥүл тустуу маастардара тахсаннар киирсэ сылдьаллар. Ол бириэмэҕэ аллараа кыра экраҥҥа Анатолий Сисеп Чурапчы уонна Евгений Горностаев таҕыстылар. Мирнэй. Хэмэн Владимиров арыы намчы кудукпут да. Аха, кыра уҥуоҕунан даҕаны. Былырыын орто 75 киилэҕэ абсолютно чемпиона. Дьэ. Республика. 66 киһиттэн абсолютно чемпион буолбут эбит. Атын кэнники эмискэ көһөннө диэххэ бу Хэмэн Владимиров да бу элбэх күрэхтэһиилэргэ көстүбэт этэ. Бу бу сезоҥҥа дьэ. Бу сезону арый кыратык көтүппүтэ. Баҕа травмалаах буолуо, баар кэккэ биричиинэлээҕэ буолуо. Оннук. Таатта Чымнаайатта сылдьар. Таатталар эмиэ оҥостон кэлбиттэр, но көрдөххө. Таатталар наһаа оҥостон кэлбэтэхтэр. Кэлбиттэрэ гынан баран дьэ, кинилэр Александр Халыевтар оһох, Леонид Поповтар оһох, кимнэрэ оһох, Егор Захаровтар оһох, аны туран өссө Игнат Андросовтар эмиэ оһох доҕоттор. Онон арый хамаанда икки күрэх киирсиигэ Леонид Попов ыстаатын көрдөххө оҕуруу сылдьар баалаах. Леонид Попов Таилаҥҥа сылдьар, кынньана сылдьар бэһэн эмиэ суруйса сылдьыбытым. Кынньаныахха эмиэ наада диэбитэ. Игнат Андросов эмиэ олох дьартамахха сылдьар баалаах дьэ. Үлэ. Дьэ, балтараа мүнүүтэ хаалла. Тимур баалынан кыайан иһэр. Тимур оттон баалын хайдах курдук көмүскүүрүн биһи бары бэркэ билэбит. Сан, Сангади Ульзатуевы бурят күүстээх бөҕөһүн дьэ Хаҥалас хапсаҕайын финалыгар кыайан тураттаах. Суулларан кыайбыт кыайбыта. Хэмэн сүрдүк атаакалыыр шуй баата атахха кииттилээччи. Хэмэн оттон олох Былырыын хайдах курдук Уйбаан Хэмэнэби бырахпытын көрбүппүт. Манна бу убайбыт көрдүгэн шөй бар өй ханатта. Бу тренердер бире Николай Романович Крылов болар. О, дьэ, киирээччи шөй баайдык. Бу кэннэ Уйбаан Семенов тахсар. Эмиэ чугас соҕус дьэр буолаллар да. Чордон сүгүндэ хаалла. Семен Владимиров дьэ киттэлиир даҕаны оҕолох. Тугу да оҕотторбот пока. Оп, оп, көбүр тыгыты. Олох күстээх защиталаах диэххэ киниттэн баалылар диэн олох. Ыарахан Тимуру дэк бириэмэлэргэ хайдах кыайыахха сөбүй диэн. Сүүрбэ секунда хаалла. 15 секунда хаалла дьэ Бу илиитэ уһунбай. Олох уверенно турар дии Тимур. Хэреттилер, кутума жетилер. Аты били хэритен улахан туһу оптулар. Эрдэ 30 секунда хаалбытын хэритиэхтээх этэ дьигинэн. Суох, суох. Э, тугу да оторбот Тимур Николаев. Олох холку. Улаханнык аҕалаабатах даҕаны көрүннээх диэхэй. Тимур хаҥалас хапсаҕа атахтата сылдьыбыта дии. Аа. Онно онно көрбүтүм. Кимтэн? Ханна эрэ Тува бөҕөһүттэн. Дьэ, Уйбаан Сэмэнэп таҕыста. Онно утарсааччыта Иван Потапов үөһээ дьааҥы көҥүл тустууга молодежнай команда чилиэнэ буолар. Опа! Ол кэмҥэ Горностаев Анатолий Сивцеве суулларда. Хайдах суулларбытай кэм повтор көрөбүт да. Дьэ, улахан маастар охтордулар. Дьэ, хапсаайганник. Туох баар буолуон сөп. Горностаев үчүгэй бөҕө Крепкий орешек хаһан баҕарар. Бу уолаттар Уйбаан Потапов уонна Уйбаан Сэмэнэп сыыспат буоллахпына сүрбэк кыһыллаах кубокка Кэбээйи уонна Үөһээ Дьааҥы киирсиилэригэр көсөн тураллар. Онно Уйбаанабыс дьэ бэккэ тэбэн түһэрбитэ. Уйбаанабыс оттон республикаҕа 2003 сыллаах аҕа киһиттэн бастаатаҕа дьэ. Анну. Оттон 5 килоҕа Роман Цыпандин, Роман Никифоров, Ноговицыннар МЧС абсолютная, икки төгүллээх абсолютная Хаҥалас хапсаҕайын чордук киһиттэн иккитинчи сүрбааллаахха Мистер Абсолютка диэчи дии. Эсэ аан дойду чемпиона Чабаксарага ыытыллыбыт дихара. Манчаары тэр оох дьэ. Манчаары боруонса медаллаах, ол гына дьэ Манчаары кыһыл көмүһэ кини туга буолар. Ыра ханаата буолар. Онуттан иһил көрүөхпүт. Ытык Таатта сиригэр Манчаары ньугар ытылдахтара. Онно дьэ Уйбаан Сэмэнэп ох курдук оҥостон тиэрэ булуо. Сима Терентьев бот Тимуру Кезик Чимба атахтаабыт эбит. Потапов сенсация көрдөр диэбиттэр. Айсен Семенов Айсен Семенов баар дуо? Быһалаахтыы. Ох балаҕа. Айсен Семенов аныскы нэдиэлэҕэ Дыгын оонньууларыгар отбор буолар бүтэһик отбор. Онно кыттары буолуо. Ахсааммыт биир нолга Уйбаан Хэмэнэп баалын үлэлээн ылбыта. Төбүөт таһыар анньан. Опа, республика былырыыҥҥы чемпиона Денис Максимов таҕыста. Э, манна бу сотору-сотору сотору-сотору музыка тыһырыы манна дуҥ-дуҥ-дуҥ диэн туох тыһырыы диэбитин дьэ Сунтаар бөҕөстөрө таҕыстаҕына тыһыр эбит. Бытты. Оннук эбит. Хата хатаҕа диэбитим. Сунтаар бөҕөһө таҕыстаҕына, Сунтаар бөҕөһө кыайдаҕына дьэ манна. Это Денис Максимов былырыыҥҥы чемпион. Бастакы 85 килэ бастакы место буолбута. Опа, Уйбаан менен бэккэ дьэргитэн таһаарда. Хайдах эрэ бастаан кини көбүө тыһы тахан эрэ курдук этэ даҕаны. 15 килэ Роберт Сидоров иккис место буолбута. Онтон Дьулустан Калачев үһүс место буолбута. Дьулус Колочев манна дьэ. Оо! Эрэ. А вот это буолла доҕоттоор. Бастакы сири көсүлэрэр хүббэкки хыллаах эмиэ урууну маннык тэбэн түһэрбитэ. Дьэ, Уйбаан Сэмэн. Повтору билэн көрүөхпүт. Дьэ, Эти. О, мистер Пасечка диэн мээнэҕэ ааттаабаттар. Дөрөттөн билигин. Так, манна бу 75-ке 36-лар диэбиппит дии. Манна суоттаан көрүөххэ эрэ икки сэргииргэ Тимур Николаев Уйбаан Сэмэнэтин көстөр эбит көстүбэт эбит. Владимир Афанасьев квадроцикл хаһайына Э, көстүбэттэр эбит. Онтон үһүс эргииргэ көсүөхтэрин сөп эбит. Тимур уонна Уйбаан Сэмэнэп. Андрей Румянцев Усалдан Владимир Афанасьев Чурапчы. Владимир Афанасьев республика эмиэ элбэх төгүллээх призера болар. Сыспа пулахтына үс төгүллээх бронза призера. Хапсаҕай эмиэ дьэ маастара. Андрей Румянцев уонна Уус Алдан. Бу кэнниттэн Александр Гермогенов Амма уонна Евгений Дорожкин. Эмиэ үчүгэй киси болар эбит Александр Гермогенов диэн Амма аттааҕа дьэ быйылгы сезоҥҥа олох бытта. Бэркэ киси сылдьар. Финалларга, полуфиналларга бэһэт тиийэр. Олох пиэстил тыл эттели астыы курук барар. Гермаш дииллэр да. Гермогенова. Түргэҥҥэ дьарыктанар эмиэ. Владимир Афанасьев туохха кыттыбыта, Саха аренаҕа кыттыбыта, Чурапчы хамаандата үһүс миэстэни аҕалбыттара дии. Саха аренаҕа первый бастакы декабрьга буолбутка. Өрөспүүбүлүкэ көмөлөрүгэр Аҕыйах бэскилэх алтыһынньыки чөмпүйүөнэ Денис Максимова Роман Кирилловы аҕаатырбыт хапсаҕайдьыттарыттан биирдэстэрэ, Аҕыс бүлүү спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ чемпионатын призера Валерия Петров. Владимир Афанасьев, Чурапчы, Том бис, о, бэккэ түргэннэтэ, дьэ, олох, хонноҕон талан баран. Игорь Сафронеев тоҕо хапсаҕайдаабат буолла диэбиттэр. Оттон Игорь Сафронеев трамбаланан элбэх күрэхтэһиини көтүттэ. Эһиил киссиэм диэбит этэ. Манчаарыга дии. Манчаары хыллаах сезоҥҥа диэхэйин да. Киссиэхпин баҕарабын аҕай диэн. Дьэ Александр Гермогенов. До время 15 секунда хаалла. Денис Максимов. Кыайан иһэр. Кыайан иһэр. Хана манна көбүө төһө тахаарынна дии. Öyle. Биир секунда. Тулуйда, тулуйда, тулуйда. Евгений Дорожкин Хаҥалас күөх муннук. Евгений Дорожкин дьэ эмиэ үчүгэй хапсаҕайдьыт буолар. Икки тэҥ соҕус байалаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Эттэринэн, хаастарынан даҕаны миэхэ тэҥ курдуктар. Кылаастарынан даҕаны эмиэ тэҥ соҕус буолуохтаахтар. Көҥүл тустууга эмиэ бу эдэрдэргэ сылдьаннар бэркэ киирсэллэр этэ. Дьэ бастакы баал Амма бөҕөһүгэр Александр Гермогеновка биэрдилэр. Оппа! Оо, кэмҥэ дьэ бу көбүөргэ киттэ киирээт 5 секүндэйэн дьэ ким эрэ атахтаата, кими кыайдай онно. Евгений Шарин Кэбээйи уола. Дьэ, Евгений Дорожкин Хаҥалас Көх Муннук уонна Александр Гермогенов Кыһыл Муннук Амма Аттааҕа. Дьэ, оттон эмиэ Быгабүргэ Афанасий Матвеев уонна Алексей Захаров. Оо, эмиэ үчүгэй киси буолар эбит. Киси буолар. Матвеев Бүлүү буолар. Онтон Хахаров Алеша. Чурапчы Афанасий Матвеев диэбиккэ дылы ааспыт неделяҕа кини Арсен Петров аатынан республика боксаҕа чемпионаты кыттыбыта. Бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ гынан баран Хаскаҕа уон хас эрэ кириэ киирсибитэ. Матвеев те. Аа, көдүү тете ойокколорун иһин. Бытта. Боксерскай курдук. Аны Афанасий Матвеев үрдэ сүрдүк баскетбол оонньуур дииллэр, онно волейболга эмиэ Бүлүү хамаандатын сүүмэрдэммитигэр киирэ сылдьар үһү. Хаҥалас хапсаҕайын Афанасий Матвеев быйылгы Бучугурас чөмпүйүөнэ былырыын. Бычырдаҥҥа үһүс буолбута. Онно бэйэм Афанасий Матвеевтин кисен турардаахпын. Былырын, былырын кисибитин дии? Былырын кисибитим. Атахха киирэн баран аттара хаамтым. Хаҥалас хапсаҕайы эмиэ чемпиону дьыбыта дии. Афанасий Матвеев. Дера Гермаш биир нуол ахсаанынан кыайан иһэр. Бу кэнниттэн Насим Иванов уонна Александр Татаринов тахсыахтара. Онтон 95 киллээх тахсыахтара А көбүөргэ, Б көбүөргэ. Ыарахан иһэн ата баратара ол кэннэ дьэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбитин көрүөхпүт. Онтон дьэ олор бүппүтүн кэннэ иккис эргиир барыаҕа. Дьэ, аны бу көбүөргэ ахсаан биир-бииргэ буолла. Бу кэннэ бу көбүөргэ көһүөхпүт. Онно Сандар Кировошапкин, Андрей Охлопков тахсыахтара. Матвеевтаах кэнниттэн. Дьэ, сүрбэ үгүндэ хаалла. Дьэ, манна билин бырахсыы буолара Евгений буолуо. Дорожкин үллээн көрөр. Оо, дьэ, манна кыһын муннуктар. Алексей Захаров дьэ. Афанасий Матвеевы сулларда. 5 секунда хаала тутуу буолла. Туох эрэ буолар буолла дьэ. Опа! Гермогенов кыйда мен көрдөхпүнэ. Улахан мөккөрө суох. Гермогенов уол. Александр Гермогенов. Онтон Дьэрэ Быкабырга көһөхпүт Сандар Кривошапкин Хаҥалас Кыһыл муннук уонна Андрей Охлопков Нам Көх муннук. Это Антон Бестер түмүктээтилэр. Вера 15 килелер. Сандар Кривошапкин уонна Андрей Хлопков. Нара биир мүнүүтэ ааста. Баалы кимиэхэ биэрэллэр эбитий дьара. Нара баалы күөххэ биэрдилэр. Ахсаа биир лууга. Андрей Охлопковка. Нара. Балтара мүнүүтэ хаалла. 15 килэлэр киселлэрэ. Туохра булла тахан кэллэ буолаах. Доктор. Доктор дииллэр. Дэрэ Николай Иннокентьевич Румянцев кэлэн олорор. Онно тому кини баар буолан бу хапсаҕай хайдар уонча сылы быһа үлэлэтэн дэрэ бу биһиги эһэҕэ бу прямой эфир ыыта олоробут. Ону кытта улуус главата Анатолий Васильевич уонна Прокопий Дмитриевич Рахлеев уонна Василий Геннадьевич Геннадий Васильевич Анатолий Дьата балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Прокопий Дмитриевич хапсаҕай хайдарыгар эмиэ элбэх күүстээх үлэни оҥорбут киһи буолар. Ил Түмэн депутата бэйэтэ шахтовай шахта чох таһаарар компания генеральнай директора. Онтон мин билэр эбит буоллахпына кини олох этэргэ Нуччалыы эттэхэ из самых низов бэйэтэ туох этэргэ хара үлэни Простой маастартан хаҕалаан дьэ. Маастартан хаҕалаан. Онтон инженер, онтон главный инженер, онтон зам буолар, онтон дьэ директор буолбута номнуо уонча сыл буолла баһылаах. Прокопий Рахлеев хапсаҕай мүһүйдэҕин аастынар, таптыыр, сүгүрүйэр. Оннук. Таатта федерациятын салайар. Кини Дмитрий Рахлеев кини уола бүттэ. Мин хаҥа билбитим. Ээ дии, уол уола булла дии. Дмитрий Рахлеев быйыл бэтэрээннэргэ тахсан тустууга ыарахан ыйааһыҥҥа бэтэрээннэргэ арба сүрбэ бөҕөс баар. Ыарахан ыйааннахтарга рекорд диэххэ сөп. Дьэ, элбэх киһи эбит. Дьэ, оо, онно киһи күндэ хаалбытыгар дьэ. Оо, атаҕын туттарына дьэ. Травмалаах баалаах атаҕа. Хаалбытыгар хотторуу буолла. Дьонно повтору. Быраас, быраас наада буолла манна. Манна доктордаах киси буолла диэххэ. Тоҕо бу атаҕын атаҕа быччына күүрэ аалла баһылаах. Оны туохтаах эбит Күүстээх оҕус эчэйиллэ быһыылаах тоҕо диэтэххэ, уҥа атаҕар көрүнэр этэ, эбэ туохтаах сылдьар. Атаан туттарга. Ол үктэннэрбэтэ көрдүн. Сибээскэтэ барбатын диэн дьэ биһи. Кисе сылдьар атаҕын тутта дьэ. Оннук. Это пока бу көбүргэ көһөн көрөбүт да аа көбүргэ уонна тахсан биир-бииргэ Оо, манна Таҕыс күөх таҕыста. Күөх таҕыста. Ахсаан үс бииргэ буолла уонна дьэ очконан кыайын иһитистэ. 95 килеттен Мэҥэ Хаҥалас бөҕө Василий Слепцов. Евгений Николаев Сунтаар тотто. 95 килэҕэ сүрбэ биэстэр эбит. Манна тон дьэ. Айсен Клевеев таҕыста. Күөх муннукка. Көрдө, таарыта битигэр. Аа, ти музыка тыһыр эбит. Айсен Клебеев дьэ. 95 килэҕэ быйылгыттан таҕыстабытта. Кини бастан 65 килэҕэ бырааттыы наҕаһыынна турнирдарын аар дарханы буолбутун өйдүүбүн. Онтон 75-кэ көспүтэ, онно эмиэ хороллу сылдьыбыта. Онтон 15-кэ былырыын тахсыбыта, но хана ол Айсен армията кэлэман о кого Тарибата. Тарибата же. Онно дьэ манна бу Айсен 95-тери дьэ хамсатаҕа сылдьар. Аны туран. Үчүгэй результат көрдөрө сылдьар. Пьедесталга эн тахсыталаабыта. Оннук. Айсен Клебеев олох Республика абсолют 2 кылаха республика абсолютнайын ылбыта. Ноговицыннар абсолютнайдарын ылбыта. Попов, Геннадий Поповка үстэ кыайбыта эрээри, оо, тиварде. Дьэ онно блин тутатына быкабүргэ көһүөххэ онно мин бэйэм эмиэ биир дойдулааҕым Леонид Сивцев кытта сылдьар. Леонид Сивцев оттон бэйэтэ оскуоланы бүтэрэр дылы көҥүл тустуунан дьарыктаммыта. Республикаҕа миэстэлэһэр этэ. Онтон эмиэ хапсаҕай хапсаҕайга 15 сыл буолан баран бу кэлэн кытта сылдьар ити курдук оттон Дугуйдаан Бинокуров Леонид Сивцев бохолору мин одноклассниктарым буолаллар. Мин бэйэм кэлэн дьарыктанын дьэ түргэн спортивнай клубка эрчиллэллэр. Дьэ, на. Оо, тоҕо да? Онна аны челюсть. Бу бэйэтэ быраҕаары бэйэтэ таарыйан истэ. Повтору көрөххө эрэ. А, уже бүттэ да. Оо, дьэ, Ларион Андреев бэлэмнэнэр диэн буолла. Лариону көрүөхпүт сотору кэминэн. Лариону. Райсын килибие буол. Түргэн-түргэнник киирсэн тахсан. Кыайа оҕустулар. Дьаттан бу биһиэхэ билигин Константин Левчиков уонна Артур Говоров Уус Алдан тахсан киирсэ сылдьаллар. Оо, манна онтон ака бергеме шубай бырахсы булла. Дьэ ити курдук. Василий Кириллин диэтилэр. Онтон балтараа мүнүүтэ аһа оҕустаах хапсыһыы аҕаламмыта. Дьэ манна А көбүөргэ Василий Кириллин таҕыста. Мэҥэ Хаҥаластан Василий Кириллин аҕа 95-ке туста сылдьар. Э, ох, бырастыгын. 85 килоҕа Василий Кириллин. Э, 95-ке туста сылдьар эбит. 75-ке аҕыйах ылаата баар этэ. Билин уже номнуо өрө тахсан Уутун. Оо, хона бу манна. Константин Левчиков. Кэбээйи мукучута. Бэттээхэй быраҕыы көрдөрдө. Артур Говорова дьэ кытаанахтык бырахта. Хатлааһын көстөр дуу? Эрэ көрөхөйүн эрэ. Болҕойун. Ното. Олох кыраһыбайдык дьэ. Умсадан бистэ хадары Кэбэйс Кэбэйская школа. Буочар олох. Көстөр. Эрэ түһүлгэҕэ бу көбүргэ миэстэргэхсии буолар. Ларион Андреев таҕыста. Хаҥалас Хахайа Мииринэй үрдүгэриттэн сылдьар. Утарсааччыта эмиэ оттон Куһаҕан уох тустук диэхин Александр Васильевы Усалдан уола эмиэ оттон араас күрэхтэһиилэргэ бириистээх миэстэҕэ кэлин тиксэ сылдьар уол. Оннук. Дьоттон Ларион Андреев Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана кини бу Саха аренаҕа кыттыбыта Гедеон Строй компания аатыттан киирсибитэ. Бу Гедеон Строй үрдээҕин диэн олох спорду өйүүр компания булар чааһынай мас дьиэлэри тутар компания. Онон Гедеон Стройдарга дьиэҕитин туттарын диэн этиэхпин сөп спорду өйүүр убаастыыр компаниялары рекомендациялыахха. Оо, дьэ бу көрөргүт курдук дьэ Ларион Андреев үрдээх кыраһыабай умса тардыыны ручка диэн албаһы Коронката де оҥордо. Умса тардыылар бытта. Аха. Онно кини убайа эмиэ эмиэ ити Юрий Юрьевич. Юрий Юрьевич. Хайдах курдук эмиэ Саха аренаҕа умса тардыталаабытай да уолаттары бүтэһик күндэлэргэ. Госком АБЖ финалыгар эмиэ Эмиэ умса тардыталаабыта. Кими Уйбаан Хэбэнэби финалга умса тардабыта маннык. Оруобуна маннык дии. Уйбаан Хэбэнэби да. Дэрэ Айсен Ефимов Муома Муома улууһуттан биир соҕотох кыттааччы бу уолаттан аһырыы аайы бэйэтин улууһуттан Муоматтан киирсэр. Алексей Ефимов ханна баарый? Тахса илигэ. Айсен Ефимовта. Ай, Айсен, мен Алексей диэн өйдөөтүм. Айсен Ефимов. Аха. Тобо аҕон беске Борис Тарасов Бордиге свободныйдыр. Онтон манна биһиэхэ алкабүргэ Моорот Баппаҕай туста сылдьар Аакыбүргэ. Уонна кини утарсааччыта Айаал Павлов Сунтаар. Бу хапсыгынтан тоҕуһун биэстэри Аакабүргэ көһөхпүт. Дьэ манна туох буоллай? Көрбүккэ ээ табло баран хаалбыт. Табло баран хаалбыт. Пока кыра тохтобул. Техническэй. Ата биһи манна а көбөргө көһөрбүт ту. Режиссербутун көдөөхейин. Сүрген Савиновтан а көбөргө көһөхейин доҕоттор. Манна тохтобул буолла. Таблону хаалыктырыдлы дьэ биһи. Ааны көрөхейин тустуу буола турар хирин. Моорот Баппаҕай диэн оттон Эрчим Баппаҕай уонна Харысхан Баппаҕай кыра бырааттара буолар. Айаал Павловы көрөҕүт Сунтаар хотойо диэхэйин тоҕо диэн кини көхсүгэр киин көхсүгэр дьэ хотой дуу мохсоҕол дуу татуировката баар. Хотой буолуоттан бука эрэйдэххэ. Нэрэ манна туора буолан эрэр. Тутуһуу буолла. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Моруот баппаҕай. Байтаран иһэр билиҥҥи туругунан. Урут убайа Харысхан эмиэ манна баар. Ыарахан иһаҥҥа тахсан тустуоҕа. Сүрбэ үһүгүн да хаалла. Дэ. Дэрэ манна. Аял Павлов. Көмүскэнэр түөчүгүндэ хаалла. Оппа, оп, дэ. Ана, олох дьэ, ыйар. Мохсоол эбит. Мохсоол эбит туга. Татуировката. Ари өйдөөн көрдөххө хотой буотах. Аял Павлов дьэ көрөн биһин Сунтаар Мохсооло. Аял Павлов. Аҕырыллан баран, аатырбыт Кэбээйи Мукучутуга оҕус спортивнай оскуолатын тренерэ, атах оонньуутугар саха спордун маастара Павел Николаев уонна Анатолий Тимофеев республика эдэрдэрини үрдэ сыллаах чемпиона Таммаха Айсен Нестеров Максим Охлопков бэлэмнэнэллэр. Дьэ, салгыы баран иһэбит. Павел Николаев. Кэбээйи утарсааччыта. Анатолий Тимофеев Нам эдэркээн уол. Иккиэн дэгиттэр уолаттар таҕыстылар. Павел Николаев атах оонньуутун маастара буолар. Анатолий онтон Тимофеев саха многоборьетыгар эмиэ бэйэтин холунан көрөөччү. Мас татардыһар, охтотар, сүүрэр даҕаны. Онтон кини профильная тустуу уонна хапсаҕай буолар. Михаил муннум бөлүнэ аалла, ол иһин наһаа хайаман. Өйдөөн диэхэ. Сотору-сотору баран сыҥсырыйан кэлэбин. Оттон бу хапсаҕай өттүн ыла булахына Павел Николаев опыттаах бөҕө булла дии. Бу хапсыһыыны ылан этэр булаха. Табу билигин тобулу үтэн хаалла. Онон эмиэ Онтукайын билэн кэнники суруйуохпут. Итиннэ эмиэ кыратык өйдөөн үлэ бөҕөтө барар. Программалар туохтар сыыһа-халты тахсаллар. Бу Сунтаарга буола турар 15 сааһыгар сааһын туолар юбилей юбилейдээх күрэхтэһии диэххэ да. Да, Петр Еремеевич Алексеев Саха сирин хапсаҕайга бочуоттаах маастара 6-18 киирэ киирсэ сылдьан Аар Дархан аатын ылар эбит. Бухатырдары кытта тустан Петр Еремеевич Алексеев тэбиилэрэ Көрбүт дьон оттон билиҥҥээҥи да кэпсииллэр. Бэттис төгүлүн бара турар. Биһиги убайбыт Алексей Егорович Мастаахап наар холобур оҥостооччу Петр Еремеевич, Еремеевич Алексеевы хайдах курдук тэбэр этэй диэн эдэр уолаттарга кэпсээччи. Бу Сунтаарга иккис төгүлүн ыытылла турар. Бүтэһигэр 2-4 сыллаахха буолбут эбит буоллаҕына билигин 2-4 сылга. Сүрбэ сыл ааһан баран да? Сүрбэ сыл ааһан баран буола турар. Улахан хапсаҕай Сунтаар сиригэр Олоҥхо дойдутугар кэлэн дьэ. Бу 95 95 киилэҕэ 37 буолан кииристилэр. Онтон манна 95 Киилэҕэ 25 буолан киирсэллэр. Мана бу табылыбытын көннөрөбүт. 95-тер тустаһатылар бу биһинибитигэр. 95-тер. Тон 95 аһарык түүллэргэ 23 бөҕөс баар. Оттон уопсайа 297 кыттааччы бар. 21 улуус командата бар. Ити курдук Сунтаар улууһугар, Сунтаар нэһилиэнньэтигэр. Бүгүн хас эргиир барар эбитэ буолла? Үс эргиири оҥороллор буолла да? Түөккэ ыла барара буолла. Түөт эргиир оҥоробут диллэр да? Программата эбиэттэтэллэрэ дуһуоду. Оттон бүгүн эбиэттэтэбит дьэннэр асада тоҕустан аҕалаатылар. Ол иһин эбиэттэтиэхпит диэбиттэрэ такайыллар. Бу бөҕөстөр киисиилэртэ эмиэ наһаа тутулуктаах. Оннук. Төттүү мүнүүтэ биэрэллэр. Оттон хороҕор үстүү мүнүүтэ биэрээччилэр дии. Бастакы икки киири. Оннук ороочулар ол гымматын бу республика чемпионата хайата даҕаны балаһыанньанан барыахтаах. Тоҕо диэн бу официальный чемпионат сылга биирдэ ыытыллар. Хаамай хүрүн күрэхтэһии буолар сыл сыл. Опа, хана! Манна дьэ тутуу кэнниттэн Анатолий Тимофеев дьэ утарыта бырахсыыга Ари урутаата. Күстээх хапсаадьыта кыйда. Ол кэмҥэ дьэ күөх муҥуттан тустар бөҕөс Б көбүөргэ кыйын тестэ. Сергей Алексеев дьэ Бүлүү бөҕөһө Айсен Ефимова суулларда. Айсен Ефимов кыйды дьэ. Айсен Ефимов Ээ, сөп барастыгына, барастыгына. Айсен Ефимов кыйда, Муома. Блин, икки таатталар тахсыахтара БКБ-га Павлов Михаил, Ефимов Алексей. Бүтэһик аҕыс бэскэ бүтэһик киһилэр. Оттон Тарасов Борис Үһээ Бүлүү спорт маастара Баргирга. Биһинни бизер оттон бу. Свободайдыр. Айсен Нестерев Таатта уонна Максим Охлопков Нам. Ото бу аастык эттэхэ буолаттары мен улахан түһүлгэлэргэ көрбөтөҕүм диэхэ бытта. Оттон көрбүтүм буолуо гаман өйбөр пока хаты иликпин. Да көрүөххэйин. Билсиэхэйин уолаттары кытта өссө төгүл ааттарына хатылыахайын Айсен Нестеров Таатта уонна Максим Охлопков Нам. Ол кэмҥэ дьэ Б көбүөргэ өссө биир Муома уола туста сылдьар эбит. Ол гымматан Таатталар күтүөттэрэ Алексей Ефимов уонна утарсааччыта Михаил Павлов Таатта иккиэн Таатталар. Дэрэ, тутуохтарын баараллар иккиэн. Нол биир ахсаанан күөх мунуктан Охлопков пока баһай тутан иһэр. Оттон ким хайдах коронкалааҕын пока билэ иликпит, көрө иликпит буолуохтара. Иккиэн Айрон шотчиктаахтар эбит. Хаддара бу туга принта туга уопсайынан дизайна хаддара UFC-лар оппо бэттээхэй халбарыы буолла онтон мин көдөпөнө кыһыл кыйда Айсен Нестерев хатааны ми көрүөхпүт Уолаттар дьэ бэттээхэй бырахсы көтүтлэр. Атахха килеттэрэн диэн дьэ. Утары албас оҕорон диэхэй. Хонно-хана тоҥсон баран дьэ бэттээхэй кылбар кыйын истэ. Оо, дьэ, үчүгэй киси буолан эрэр эбит. Дьэ, Дьулустаан Попов үөһэ дьааҥҥа. Уонна утарсааччыта Айсен Копырин эмиэ бу тэҥ соҕус байылаах уолаттар таҕыстылар диэххэйин. Дьулустаанын маастар буолар. Айсен Копырин маастарга үлэлии сылдьар. Номнуо чугаһатан баран сылдьар буолуохтаах Айсен. Дьулус Попов оттон технарь тяж буолар 95 килоҕа Дьулус Попов курдук техникалаах уолаттар аҕыйахтар бааллар гынан баран бары кини курдук буолбатахтар. Айсен Копырин көҥүл тустуу маастара гынан баран Айсен хапсаҕайыгар арыый туох тустааччы. Оттон кавычка эттэхэ толкач диэххэ сөптөөх. Ону биһи хайаабаппыт. Хайаабаппыт диэххэ сөбүй. Симэлээбэппит. Ким хайдах атыырынан, ким хайдах кыахтааҕынан тустар. Ол гыммата ити көрөөччүлэргэ арыы тоһоҕос буолааччы. Чуҥкук соҕус буолааччы дии инник. Икки таата уолаттара тустууларыгар Алексей Ефимов дьэ бириэмэ бүтээтин кытта көбүөргэ таһаарда. Көбүөр таһыгар. Онно дьэ аахсыы буолуоҕа иккиэн таатталар. Ол гынан дьэ бириэмэ бүппүтэ дииллэр. Ото Челлес барыха. О, манна дьэ. Б Павел Гынев уларытта 2-0 Айсен Копырин. Дьэ, хондо холистите болла. Бу балыһынньаҕа көҥүл тустуу маастара Айсен Копырин дьэ ары чувствуйдур буолуо дуу, хайдах эбитэ дуу. Те көрүөххэйин. Опа! Ханы туран Алексей Ефимовка кыйыны биэрдилэр. Икки Таатта уолаттарын күн көрсүүтүк. Опа! Айсен Копырин 3-0 ахсаанынан кыйда. Бастыгытын Хэритинэн ылбыта иккиһин үсүһүн дьэ көбүөр таһыгар таһааран. Дьэрэ түһүлгэҕэ сэргэхсийии буолар билигин республика чемпиона Аар Дархана Аха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта Ньукулай Ньукулаев дьэ тахсан тустар буолла доҕоттор. Утарсааччыта Геннадий Аммосов диэн Хаҥалас бөҕөһө. Ньукулай Ньукулаев оттон былырыын республика чемпионатын көтүппүтэ. Үлэтинэн сибээстээн быйыл хата Кэлбит. Ол кэмҥэ аны бу көбүөргэ дьэ ыарахан ыйааннаах бөҕөстөр саҕалаатылар. Сүрбэ үстэр. Николай Николаев оттон 95 килэҕэ супер фаворит буолар. Ньукулай оттон бу быйылгы хапсаҕай сезонун эмиэ үрдээх таһаарылаахтык Киирсэ сылдьар түмүктээн эрэ диэхэйин. Кыһыҥҥы ааскы сезону Опа! Тяжтарга дьэ Тимур Васильев Ньурба Ньургуна бастакы кыйытын хурунна. Манна кэпсээн аһарабын эһиэхэ. Таһына көбүөргэ туох буола турарын. Ньукулай хапсыһыыны улаханнык күүркэппэт, көбүөрү чувствуйдуу сылдьар баһылаах. Дигинэ томанна кини кыайан баҕарара буоллар. Хаамаары Оппа! Николай Николаев. Утарсаачта бэйэтэ киирэн биэрдэ. Ону аһаран биэрбитэр дьэ, умса баран түстэ. Николай Николаев дьэ бастакы уочараттаах кыайыытын ситистэ. Онон эҕэрдэлээн биһиэхэйин Ньукулайы. Тоҕун бес кирэҕэ аҕа эрэн бастакы нүмердээх хапсаҕайдьыта диэн күрэхтэһиибит комментатора Александр Көрдүгэн эмиэ ону бигэргэттэ. Дьэ, кимнээх таҕыстыларый? Көрүөххэйин Айсен Афанасьев Амма уонна Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥалас. Ол кэмҥэ ыарахан ыйаанахтарга Степан Подтобонов Ньурба Ньургуна кыайыыны ситистэ. Степан Томонов Оо! Б көбүөргэ биир хапсыһыы кэннэ Увар Тимофеев уонна Эдуард Максимов тахсыахтара. Оппа, атахтааһын буолла. Атахтаары бэйэтэ киирэн биэрдэ, төбөтүн былдьатан бистэ. Дьэ умса тардан эрэр, оппа, дьэ олох. Кытаанах хапкааҥҥа киирэн баран оттордо. Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥалас кыйыны тистэ. Тоҕуһун биэс килиэхтэбит салгыы баран иһэллэр. Чурапчыттан Николай Константинов таҕыста. Уонна Ньурбаттан Уйбаан Уйбанов. Уйбаан Уйбанов диэн элбэх киини билэбин. Олортон биирдэстэрэ. Бу тахсан турар күөх хонууттан. Оо, дьэ, чаастар олох бэккэ баран иһэллэр. Бырахсы да бырахсы. Андрей Слепцов диэн дьэ греко-римскэй тустуу маастара Верхоянскайтан сылдьар уол дьэ кытаанах быраҕыыны көрдөрдө. Оппа, дьэ. Николай Константинов иккис кыайыытын уһурунна. Э, Увардаах көрдөрөн бүттү да. Бытта. Увар Тимофеев уонна Эдуард Максимов таҕыстылар. Увар Тимофеев дьэ олох хапсаҕай легендата буолла дьэ. Легендата диэтэхпинэ ким да онно утары хаҥарбата буолуо. Онтон А күбэргэ дьэ охторсу буолла. Онно Николай Константинов утарсааччытын Уйбаан Уйбанову сулларда. Эдуард Максимов Намтан тустар. Бэйэтэ Горнай бэс көлүтүн төрүттээх, ол гымматтан дьэ кэлиҥҥи сылларга Нам улууһун чэйин көмүскүү сылдьар. Увар Тимофеев. Үөһээ Бүлүү. Өрүү үөһээ, өрүү үөһээ, Үөһээ Бүлүү диэхэй. Улахан күрэхтэргэ кыттыбатаҕа иһин ыраатта. Балай да буолла Увар. Ол гынан баран дьэ манна хапс хамаанда туһугар кэлэн кытта сылдьар. Хайдах туруктааҕын биһи билигин көрүөхпүт. Тоҕо диэн кинини экзаменниир. Бу тяжтарга эмиэ Саха сиригэр үс иһигэр баар диэххэ сөп. Никита Хабаров кэнниттэн дьэ иккис, үһүс, төрдүс нүмердээх буолуо диэххэ сөп. Эдуард Максимовы тоҕо диэтэххэ манна өссө оппа ол кэмҥэ Дьулустаан Колочоп Чурапчы чулуута бастакы кыайыыта иһитистэ. Данил Иванов эмиэ баар бу күрэхпитигэр. Хаҥалас хотойо. Онон дьэ ыарахан ыйаанахтарга эмиэ интириэһинэй хапсыһыылар элбэхтэр доҕоттор. 95 киллэхтэр түмүктээтилэр. Бастакы эргиири Манна кимнээх баалларый? Харысхан Баппаҕай Данил Ивановтуун бастакы эргииргэ сразу түбэспиттэр эбит. Ок, сана бэтэрээннэр таҕыстылар А көбүөргэ. Бастакы баал Эдуард Максимов ылбыт эбит доҕотторунан дьэтин Увар баалын биэрэн баран атаакалыырын көрөр эрэккэс түгэҥҥэ түбэстибит. Обычно наар Увар бастакы баалы ылан дьэ көмүскэнээччи. Бу ырыыга дьэ Хайдах буолар эбитий? Бэйэм испэр хэмээр Евгений Алексеевы кэтэспитим. Дьэ мүнүүтэни кыйба хаалла. Уар атаакалыыр. Эдуард Максимов көмүскэнэр. Сүрбэ сөкүндэ хаалла. 15 секунда хаалла. Биэрбэтэ буолуо. Эдуард Максимов диэхейин. Тулуйда. Вар Тимофеев оттон хомойуох иһин бастакы эргиири эргиири ааспата. Онон кини Б бөлөххө түстэ. Салгыы эмиэ айаннатабыт. Николай Константинов Горнай уонна Дьулустаан Андреев Ньурба таҕыстылар. Оо, эмиэ интэриэһинэй киирсии. Дьулус Андреев хапсаҕай га маастар эбит уһуоду. Манна маастар диэн суруйбатахтар. Ол гымматах маска мастардыһыы кини маастар. Республика призера буолар. Хаста төгүллээх. Утарсааччыта Николай Константинов. Горнайга тан төрүттээх, Горнайга үлэлиир-хамныыр. Оҕуһум 5 сыллаах. 16 эбитэ дуо. Ветеринарга эһиил тахсар буолуохтаах. Коля. Ким? Толя? Толя. Коля. Дара кыһыл муннуктан Горнай бөҕөһө Николай Константинов уонна Ньурба Ньургуна Дьулустан Андреев спорт маастара күөх муннук Ахсаан биир нулга биир мүнүүтэ аһаҕыста 95 киилэни аһары үктүүр бөҕөстөр. Ата биһэри тэтимнээх соҕус тустууну көрөбүт дуу, манна хаалабыт дуу, бэтэрээннэргэ көһөбүт дуу, алтын киллээхтэр бырахсы бөҕөтө бэтэрээннэр. Это манна бу биир Чэ көрүөххэ бака. Бытта. Көрүөххэ. Манна оттон бу эргииргэ Данил Иванов Данил Иванов Хаҥалас уонна Эрчим э Харысхан Баппаҕай бааллар. Ол хапсыһыынаттан элбэх киһи эмиэ күүтэр буолуохтаах. Бытта. Эрчим Максимов суолунайдаабыт эбит бу эргииргэ. Самый зрелищный тяж Эрчим Максимов бытта. Оннук. 95 кило аһар үктүүллэргэ сүрбөйүс буоланнар киирсэ сылдьаллар. Оо, оттон бу манна Халгаев таҕыста дии. Халгаевка Үчүгэй киси буолан эрэ. Көһөрбүт буоллар. Сүрбай буолубут. Это буоллара күөҕүнэн карта номера хоруллан турар. Итиннэ донат ытыаххытын биһиги. Харса хуохта. Харса спорду. Биһи каналбыт хайдарын туһугар тому спорт ду өйүүр дьоннорго Эн ыыталлар да? Атан кыра. Бионуккова инньэ курдук. Ол да үчүгэй биһи эбиэккэ. Эбиэт ылан иһэхпит. Пока килиэп эрэ бар да. Арыылыахха наада, онно үрдүгэр икра уурар буолар диигин да. Халбаһалааҕа айым буоллар диэхайын, пока килиэппит эрэ баар диэхэ. Ити, дьээбэлээн этэбит. Нера. Так, это бу. Константинов уонна Андреев манна турууктар баһылаах бытта. Ол иһин дьэ. Спорт маастара, республика тоҕус чемпионатын 37 киһитэ боруонса призера Дьулустан Андреев АЛРОСА компания аан бастакы кубок кыайыылааҕа абсолютно чемпиона. О, хана Федя Федя таҕыста дии. Федор Федоров. Россия 5 төгүллээх чемпиона мас тардыһыга Сунтаар. Хойбохойуттан биир хаамайыттан дьэ Сунтаардар тумус туттар уоллара таҕыста уонна утарсаачта. Эдэр. Уйба халдаата эбит бу. Бырааппыт диэхэ да. Туох хайаабыт да. Халыҥаабыт Боотурнаата. Оҕо бастыҥы курска хаҕын да оскуоланы бүтэрэр киирэн эрэр курдук этэ дьэ. Нэһиилэ биллим дии. Дьэ көрүөххэйин Федор Федоровичтан Дыгын ойууларар кыттар сахам ноҥуөрүтүр эмиэ холонор кэмнэригэр хапсаҕай олох үчүгэй буолааччы. Дьэ. Оо, манна дьэны А көбүөргэ, бэтэрээннэргэ Иван Иванович Друзьянов уонна Василий Винокуров таҕыстылар ыбылы Васка. Это хаамай аҕа хастаах. Киисээччи диэххэ. Федор Федоров күөх муннуктан Иван Солдатов. Кыһыл муннук. Ола, научаргы. Хаддара тяжин куту туттар бала туттар балабыт. Дere Федя атахтаата. Таматтан мүччү туппата болу. Опа! Федор Федоров. Да, ол атаққа киирэн баран киирдэ. Это бырааппыта буллардылар. Дыгын оонньууларын икки төгүллээх борон үрүҥ көмүс уонна биир төгүллээх боронса призера буолар Федор Федоров доҕоттор. Өссө биир мадьыны таҕыста доҕоттор. 2018 сыллааҕы 14 этэ дуо? 18 буолаата. Аан дойду чемпиона мастер дыһыга доҕоттор. Аял Карбаканов. Онно кини свыше буотах этэ доҕоттор. Кини Аял онно орто яһаҥҥа бастаабыта. Билин дьолу халаҥаабыт. Ара. Аан дойду чемпионун кытта Ефрем Любимов. Өймөкөөн, да? Өймөкөөн. Буол бэйэтэ оппардаан кэлбитэ. Өймөкөөнтөн. Кэллэ кэлээт, раза. Анаан минээн кыттарды кэлбитэ дуу, суоппарды кыттарды кэлбитэ, оппарды кэлбитэ. Үс тустуу үс дойду маастара, Педагогическай наука кандидата Уйбаан Друзьянов Чурапчылаах. Ол кэмҥэ Уйбаан Друзьянов Василий Винокуровы атахтаан түһэрдэ. Тара оттон бу Егор Николаевка барҕа махтал донат ыыппыккар спорду айабыккар биһи каналбыт хайдарын туһугар кинини донат ыытааччыларга ис сүрэхпиттэн барҕа махталбыт тиэрдэбит. Клиппит сүрдүк арыыланна. Халбаһы наада да? Сыр. Это. На, Ефрем Любимов. Эдэр, кэскиллээх. Эдэр өттүм набай опыт. Бириэмэтин көрөр, бириэмэ сырда. Манна ти ханаттылар Аял Карбаканов 14 сыллаахха чемпионнаабыт диэтилэр. Уонна кини хетто он киилэҕэ бастаабыт эбит. Билин свыше тустаһыдьар. Оо, кэмҥэ дьэ Сунтаар бөҕөһө. Анатолий Семенов Сергей Хастаевы сулларда. Нара Аял Карбаканов Таатта. Онно Ефрем Любимов Өймөкөөн. Өймөкөөн ханныгый? Өймөкөөн Өймөкөөнө. Өймөкөөн Өймөкөөнө. Санахсан биир нулга балтараа мүнүүтэ хаалла. Оо, манна былырыҥҥы чемпион тахсан эрэр ветераннарга Владимир Степанов. Үөһэ Бүлүү уонна утарсааччыта Иван Васильев Бүлүү бөҕөһө. Владимир Степанов Үөһэ Бүлүү. Ата биир донат көтөн кэллэ. Ис сүрэхпиттэн барҕа махтал. Равно Любимов ыгар-дагар утарсааччытын Кыайтаран иһэрдэ. Аха, да, я курбакана була таас курдук турар. Атахха киирэн көрдүбүт Машиттар диэби кыдлы аны ыарахан яһаҥҥа бэтэрээннэргэ Юрий Протопопов баар эбит Бүлүүттэн. Бүлүү Илбэҥэтин. Мадьыныта бөҕөһө. Ону эмиэ көрүөхпүт. Ырытан бу Ольга Алексеевна эмиэ донатын иһин Эмиэ барҕа махтал. Дьэрэ, Айал Карбаканов кыайыыны ситистэ. Оо, дьэ билигин эмиэ биир Сунтаар спордун маастара, Манчаары чөмпүйүөнэ Гаврил Михайлов тахсар эбит. Онно Сунтаардар ыарахан ыйааһыҥҥа эрэллэрэ улла дии. Бытта. Оннук. Натыбында Владимир Степанов. Гаврил Михайлов. Оттон Гаврил Михайлов утарсааччыта Алексей Шадрин Чурапчы. Гаврил Михайлов Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар финалга Увар Тимофеева охторон турардаах. Оп! Владимир Степанов. Тыастаах оҕусту бырахта да. Утарсааччытын кыайда. Республика былырыыҥҥы чемпиона эрэллээхтик хардыылаата. Гаврил Михайлов бэйэтэ Дьокуускай куоракка үллүүр-хамныыр, Модуҥҥа эрчиллэр. Александр Румин спарринг партнера диэххэйин. Оо, диэх. Гаврил. Эмиэ тыастаах оҕустук. Охтордо. Это, блин, повтору көрүөхпүт. Онтаардар дьэ. Эргэхсийдилэр. Оо, дьэ. Бу ыйааһын эми биир киин хапсыһыта саҕаланан эрэр. Харысхан Баппаҕай Хотугу Осетия чемпиона эдэрдэргэ көҥүл тустууга уонна утарсааччыта Данил Иванов бэйэтин оттон оҕолорго улахан тустар этэ. Россия призера буолар хас да төгүллээх көҥүл тустууга. Оннотон Манчаары Аардарханабыт да. Данил Иванов 21 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ ытыллыбыт. Хаҥалас хапсаайын Манчаары ойнуулары. Аардархана. Иккиэн эдэрдэр. Аа, ол бу. Хайдах эрэ интэриэһинэй киси буолан эрэр доҕоттор. Данил Иванов хапсаҕайа олох тупсубут этэ. Уруккуттан да үчүгэйттэн кини атахтаан тустар, атахтыыр тяж буолар бытта, хамсатар. Балдан сыжы пахваллыбыт этэ Данилтан диэн кэпсээннэр бааллара. Туох баар тяжтары барыларынан кыйталыы сылдьыбыта. Кэнники Ана ол кэмҥэ Александр Протопопов кими кыйда дии? Афанасий Тимофеева икки маастардар киксилэр буолбут эбит бэтэрээннэргэ 60 киилэҕэ. Онно Александр Протопопов маастары кыйда эмиэ Афанасий Тимофеевы. Антон кэнники бириэмэлэргэ улахан ыйаһаннарга явный лидер эмиэ үчүгдүк биллэ иликтиэххэ дылы. Оттон Никита Хабаров баар буолла дии. Никита Хабаровпыт мин көрдөхпүнэ бастакы нүмер буолуо. Да? Никита Хабарова эмиэ охторооччулар дии. Эдуард Максимов тохтор сылдьыбыта. Данилов Иванов эмиэ охтор сылдьыбыта буолуохтаах. Оттон дин сөбүлэһэбин, явный лидер пока дьэ. Ну, элбэхтэр бытта. Элбэхтэр аха. Дагыл эти Аччыми Максимовын даҕаны эмиэ олох. Хадара Ханавар Евгений Петров кими кэтэспитим Алексеева бытта. Евгений Петрович билин Уус Алданга дойдутугар спорт управлениетын халайыста буолан үллиһиддэр. Оны кутари атахтатта быһалаахпытта. Үрдэ эппиэтинэстээх үлэ. Былырыҥҥы абсолютно чемпион. Онну. Ол кэмҥэ дьабында Дьа Тимофеев былырыҥҥы үрүҥ көмүс Бэтэрээннэр пока осечка тоҕо баран иһэллэр. Лидердар ыйтылы сылдьаллар курдук көрөбүн. Дьа Тимофеев. Дьара Данил Иванов хапсыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Баппаҕай туһатыгар 1-0 ахсааҥҥа 95 килэни аһары күүс уолаттар. Баппаҕа кыайан иһэр дии. Очконан кыайан иһэр. Икки мүнүүтүнэ кыайба хаалла. Данил атаҕын тэлэҕиттэн хостотолун баҕарталыыр. Табыллыбат. Тыра балтара мүнүүтэ хаалла. Опа, Данил дьэрэ. Еще зацептан көрөр даҕаны. Опа, манна тахсыбата буолах. Атаҕа толору тахсыбата. Челлендж көтөн тиийдэ. О, қана челлендж. Хаҥаластар челлендж бырахтылар. Прокопий Петров бэйэтэ бэйэтинэн олорор эбит онно муннукка. Ол ата кини көрдөө буола дии да. Оннук буолуон сөп. Мээнэ барахпатаа буолуо. Ол команда челленджтэрин төттөрү ыллылар. Мин көрдөхпүнэ баппаҕай таарыйбыта. Биир атаҕа тахсыбыта атаҕын төбөтүнэн. Толору тахсынна так. Толору тахсыбатаҕа. Алгыы киирсиннэрэн эрэллэр. Дэрэ биир мүнүүтэ курдук хаалла. Дэрэ, да интэриэһинэйэ. Чугаһаата чугаһаан иһэр. Дьэ билин биир мүнүүтэнэн ким кыайарын билиэхпит уонна Оппо, дьэ так. Данил Уйбанып. О, хайа манна. Дьэ, худья кыһылга биэрдэ. Челлендж манна та кэлэр булла дии. Хайаан да кэлиэн наада. Онтон аны биһи били манна хатылааһыны көрүөхпүт. Данил бастакы таарыйда явно. Да. А, Данил А, Данил или уҥа илиитэ бытта. Ага. Данил уҥа илиитэ таарыйбыт эбит. Биһи маннаттан иккиэн телефоҥҥа место олоробут. Бытта. Телефоҥҥа стобут, оннаттан ону иккиэн Борьба Саха уонна Спорт Якутии Инстаграм каналыгар кырыһыбай бырахсылары көрдөрүөхпүт. Дьэ бу үчүгэй туох ракурс кэллэ. Маннаттан ким бастакы урутаабыта көстөр. Данил Иванов уҥа илиитэ таарыйбыт курдук көстөр. Үһэ бүллэр эмиэ заявка оҕотулар манна дьэ баппаҕай баар эбит диэн көрдүбүт. Оо, эмиэ интэриэһинэй киирсии буолар били манна дьэ икки бескомпромиссный уолаттар таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Иван Алексеев уонна утарсааччыта Антон Корякин дьэ. Антон Корякин маастар буолар уонна элбэх күрэхтэһиилэри дьэ киэргэтэр. Бөҕөс. Антон Корякины мин тэхэ олох маны көрөр олох убаастыыбыт. Олох на характер киирсээччи дьэ. Аһам баар олох. Төһө да халайдар, төһө да каттаран иһэр буоллар, до конца киирсээччи. Икки сыллааҕыта туохха ММА-ҕа киирсэн турардаах Антон. Аутайдаах дьэ киирсиини көрдөрбүтэ олох. ММА-ҕа эмиэ киирсэр хаста да онно эмиэ олох тиритэн хорутан. Турбат олох киирдэ киирэн быһаарсан испитэ олох. Аутайдаах охсуһуу буолбута. Да, онон шоу бол диибин. Антон Карякин. Республика дэддэрин абсолютно чөмпүйүөнэ. Уу, бу кэннэ ыарахан ыйааннаах бөҕөстөр кэннэриттэн дьэ хэттон киилэ бэтэрээннэр бааллар эбит. Онно дьэ бастакы эргииргэ Николай Иванов, Таатта уонна Семен Павлов Сунтаар. Икки маастар. Араза бааллар эбит. Онтон эмиэ маастардар бааллар эбит. Хэмэн Таныков уонна Петр Осипов. Дьэ, онон тренер киирсилэр эмиэ күүтэллэр. Бэтэрээннэргэ Б А күбүргэ кимнээх тахсан эрэр диэбит буоллахха. Манна Альберт Ушатов Сунтаар уонна Евгений Васильев Ньурба тахсаннар тустан эрэллэр 60 килилээх уолаттар. Телеграмтан. Оо, хоно манна дьэ. Уйбаан Алексей бэккэ такалаата ол гынан баран охтубата ээ. Күбэр эрэ таһыр таҕыста. Антон Кэрякин. Ахсааннара икки нолга буолла. Уйбаан Алексеев баһыйа тутан иһэр Бүлүү бүтүрүйбэт. Бөҕөһө. Доҕоттоор, хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ уонна күндэ баар. Өссө даҕаны бириэмэ элбэх. Дьэ доҕоттор. Антон Корякин 91 сыллаах төрөпсүөтүлэр. Оо, манна Мяковерга барахсыы буола бэккыранан атаҕын сыыһа хитэ туппата. Ахсаан икки нулга. Балтара мүтэ хаалла. Иван Алексеев туһатыгар. Ох, сына, дьэ, Алексеев. Альберт Ушатов. Кыйда. Дьэ, манна икки бииргэ буолла, икки бииргэ буолла, доҕоттоор. Биэһин алта секунда хаалла. Түрбэһ күндэ хаалла. Оо, үс бииргэ. Иван Алексеев дьэ. Кыйыны. Үстэ. Күбүртэһэ таҕыстын даҕаны хоттору бар. Ону бары бэркэ билэбит. Билэҕит. Да, билигин буллаана Спартак Алексеев Бүлүү уонна Максим Каратаев тахсыахтара. Ыарахан яһаҥҥа түмүктүүр хапсыһыы буолуоҕа. Эрчим Максима бу яһаҥҥа свободнай. Кэбээйилэр. Максим Каратаев олох ырбыт аҕай. Ыйааһыныгар нэһиилэ баппыт буолуохтаах. Ким? Каратаев. Олох ыйааһына кыра дии. Кырата биллэр дьыала. Аҕам биэстиэт дэһэп диэххэ. Атын Хамаанда туһугар буолтан. Хамаанда туһугар буллаады. Улахан ыйааһын кэбээйилэргэ бу Максим Каратаев эрэ баар. Та Максим Каратаев да сүрдүк эмиэ кыраһабайдык тустар. Моруот баппаҕайы кыайан турар. Данил Ивановы кыайан турар. Эмиэ үрдээх күстээх улахан хапсаадьыттар эмиэ кыайталыыр. Оннук бу. Үчүгэй ол. Биир бэйэм эмиэ киссэ хаста да киссэ сылдьардаахпын Максимныын. Атахха киирэн истэххэ сүрбаайтык тоһуйталааччы. Биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Алексеевка биир баалы биэрдилэр. Мэра Бүлүүттэн кыһыл муннук Спартак Алексеев. Манна биһиэхэ судьуйана Николай Старостин кэлэн олорор улахан көбүөр тустуу Золотой свисток Россия көтөгүллээх Хоно манна дьэ үчүгэй судьуйата Юрий Кузьмин күүстээх утарсааччыны кыайда Николай Алексеенконы. Дьэ Икки мүнүүтэ хаалла биир нол ахсааҥҥа Алексеев кыайан иһэр. Каратаев кэтэһэр буолуохтаах. Тамин билэбинэн Каратаев көмүскэнигэ шүйдүк үлэлиир. Это билин баалылыан надо. Каратаев тэбэн көрөр. Табанна умса тадылла халын хөп. Оҥоро хатаата бытта. Кырана. Арый. Те эдден олбута табылар умса барыан хэбэ табылы. Арый кэннилээн бирер кэмигэр умса тардан көрдө. Жаманна билин умса тардан көрөн хөп. Баанай баатып турар. Алтын килилээх бэтэрээннэр түмүктээтилэр. Бастакы эргиирдэрин ол кэмгэ аҕа килилээх бэтэрээннэр таҕыстылар. Манна сүрбэ үстэр эбит доҕоттор. Сүрбэ үс бэтэрээн. Эмиэ элбэхтэр. Тоҕуһун киилэҕэ уон алта бэтэрээн баар. Тоҕуһун аһары үктүүргэ дьэ сүрбэ. Эмиэ элбэх тоҕуһун аһары үктүүр бэтэрээн. Сүрбэлэр ээ. Элбэхтэр ээ дьэ. Аҕыйах буолааччылар. Ох, Арсен Семенов өддөрө битти доҕоттор. Аллара экраны көрүнэрэ, онно дьэ кыһыл мунуттан Арсен Семенов. О, Максим Каратаев, дьэ красавчик. Уол да уол. Это Максим Каратаев. Кыйыны көтүстэ. Караайларга биир ахсааны. Дьэ, билигин манна хатта он киилэлэр бэтэрээннэр киирэр буоллахтарына, дьэ Николай Иванов Таатта спорт мастера уонна Хэмэн Павлов Сунтаар спорт мастера. Дьэ, дэҕин тирэһини киси болар буолла. Хэмэн. О, аны А көбүрганы. А көбүрганы. Эмиэ тирэһини Егор Сутаков уонна Юрий Юрьевич Константинов. Эмиэ үчүгэй ветераннар, а? Онтон дьэ Николай Иванов уонна Семен Павлов киселere элбэх киһи болҕомтотун тардар буолуохтаах. Мин бэйэм биир бэйэм ана ким кыайарый диэммин интэриэгибин. Ото Николай Иванов ари опыттаах була. Хапсаҕай аңандас хапсаҕайлар булаха дии. Оннук. Мен ханаабар оннук болу дьаһаныбын. Лев Лев Павлов аҕата будлаабыт да. Павлов Сунтаарга то манна улуус спорка управлениетин халаяччыта болар. Евгений Елисеев холобур ылыһы бэбитти. Бытта. Оннук. Оннук эбит кырдьык. Евгений Алексеевтан бэйэтэ баар көрө олороро буолуо. Көрө истэ. Уолаттары ыдьа олороро буолуо. Оннук. Дара Юрий Константинов аттате Аакабырга. Саха аренаҕа Гедеон Строй компанияттан киирэн эмиэ үрдээх кыраһыабай киирсиилэри көрдөрбүтэ. Бүтэһик күндүлэргэ ручка диэн албаһа олох туттан соһутаталаабыта. Ону кини хаамай аҕа хаастаах этэ. Дьэ онно ити эдэркэ улахан тустууктарбытын хапсаадьыттары дьэ олох төкүнүтэтэлээн дьону-сэргэни үөрдүбүтэ. Дьэ. Олох эмоция бөҕөтө биэрбитэ. Бэйэтэ даҕаны олох турукка киирэ-киирэ олох ыстаҥалаабыта буолта дьэ. Бэм дьэ бэккэ эмиэ халлыбытым. Там бу Гедеон Строй компания да эмиэ үрдээх диэн спорду өйүүр компания буолар. Антон Бурсовы олох хайгыахха наада. Гедеон Строй компания дьиэ тутар, чааһынай дьиэлэри, улахан да дьиэлэри тутар, таас да дьиэлэри тутар. Уонна дьиэ туттарар буоллаххытына ити Гедеон Строй компания туттарын диэн эбэлиэхпин сөп. Отонна дьиэ туттардаххына массыына оонньотоллор дьэ. Ылын аайы. Кырдьаах крутой сыаналаах массыыналардаахтар. Дьиэ туттаран баран массыына үүйүөххүн сөп. Дьэ Егор Сутаков туора хайаата. Дьэ биир мүнүүтэ хаалла. Николай Иванов, Семен Павлов. Николай Иванов биир нол ахсаанынан кыайан иһэр. Дьэ табана хунтаардар ыһыты-хаһытыы олороллор. Дьэ Семен Павлов ту, Николай Иванов ту, дьэ. Манна ыһыы болла. Опа! Да. Хунтарда бары оо диэчүпсүлэр. Да. Николай Иванов Саха Республикатын төрт төгүллээх чемпиона кыайыны этистэ. Дьоттомо Ака-Биргэ туҕара мөккүһүү тахсыах курдук 2-1 ахсааҥҥа Юрий Константинов кыайан иһэр Егор Сутаковы. Егор Сутаков тэбиэлээччи мииннэттэ. Сылдьар Юрий Константинов. Дара хэмэн тыныгап Икки спорт маастардара эмиэ киирсэ сылдьаллар. Эмиэ биир интэринэт киирсии. Петр Осипов көрбүккү поло уола манна эмиэ баар. Михаил Осипов бастакы эргииргэ киирсибитэ. Э, уола дии. Биэһин сэттэ килэҕэ аха. Сөп, сөп. Николай Бынакыйда, Семен Таников Бүлүү уонна Петр Осипов Ньурба. Ок. Атта кири буолаһыста. Юрий Константинов кыайда. Сылгы барын эбит. Прокопий Петров Хаҥалас уонна Альберт Васильев тахсаллар. Хоно манна дьэ Таныгап кыйда бутта Петр Осипову. Дьэ хатлаһаны көрүөххү билин дьэ. Да. Ырата Акыбырга Прокопий Петров таҕыста. Түргэ спортивный клуб. Мин бэйэм тренерим буолар. Васильев Яковлев биир мүнүүтэ ааһа охсубут. Оттон ветераннарга үстүү мүнүүтэ. Оннук. Биэрэллэр кырдык сыстым. Яков Яковлев Горнай Бэс көлүттэн сылдьар диэтилэр. Васильев Иннокентий Кэбээйи Кыһыл муннук. Экраны сырдатын диэбиттэр, экран сырдык. Баҕар эһи тохпутугар хараҥа буолуо. Биһиэхэ манна үрдээх сырдыктык көстөр. Онон бэйэҕит экраҥҥытын эмиэ сырдатаргытыгар сырдатыаххытын сөп. Настройка бааллар. Бэйэҕит экраҥҥытын сырдатын диэн. Телефонтан көрө олорор буоллаххытына, телефоҥҥут экран сырдатан биэрэххитин сөп. Телевизорга булаан телевизор экраны. Интернеккытын эмиэ күүһүрдүөххүтүн сөп уонна итиннэ ютубка бэйэтигэр настройки диэҥҥэ высокие качество диэн туруоран биэрэҕит оччоҕуна бэйэҕитигэр үчүгдүк көстөр буолуоҕа. Бу түһүлгэ кытта кэлбит 21 хамаанда хаппытааннара баһаалыста улууска былааҕын кылаабынай секретарьга диэн туттара көтө көрдөһөбүт. Бэҕэһээ ыйааһын баар буолбут иригэр буолбут иригэр үс чаастан түһүлгэ үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа. Энньэ гынан төрөөбүт үөскээбит улуускут былааҕын илдьэн секретариакка туттараргытыгар көрдөһөбүт. Ол барыта түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыы кэмигэр туттуллуо. Түһүлгэҕэ Аркадий Чярин Сунтаар уонна Россия Саха Республикатын спордун маастара, республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын чемпиона, Манчаары икки төгүллээх чемпиона, республика төрт төгүллээх чемпиона Айаал Павлов Чурапчы киирсэллэрин. Кэбээйи мастааҕыны аатырбыт тренерэ, атах оонньуутугар спорт маастара Туоҕа Боотур диэн улахан оонньуу биэс төгүл ыытыллыбытыгар биир төгүллээх чемпион, үс төгүллээх призер Николай Уйбанов кыһыл муннук Василий Сивцеви Уус Алдан хапсаһыы бөҕөһүн кытта киирсэр. Марк Барашков, Александр Обоев бэлэмнэнэллэр. Айаал Павлов Хакахилини төрт төгүллээх чемпиона, биир төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера, сэттэ медаль кавалера. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Кэбээйи бастааҕыттан отох оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара Николай Уйбанов. Хапсыыны кыайда Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта, өрөспүүбүлүкэ сэттэ мэдээлин кавалера, ол иһигэр төрт төгүллээх чемпион Айаал Павлов Чурапчы кыайда. А көбүөргэ ыҥырыллаллары Марк Барашков, Нам улууһа Саха Республикатын спордун маастара Александр Обоев, Ньурба, Алексей Иванов, Бүөтүр Сиидэрэп бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таххаллар кыһыл муннуктан Россия спордун норуоттарын кадна кылаастаах маастара, Саха Республикатын спордун маастара, Лere доҕоттор. Онно Сунтаар күндэйититтэн Иннокентий Халдеев bir Алгы айантан иһэбит. Аял Павлов, Александр Птицыттан чуп-чугас сылдьаллар эбит. Республика эмиэ чемпиона Манчаары ньуларын призера Александр Птицын көҥүл тустууга норуоттар икки тылынааҕы спорт маастара буолар. Ол кэмҥэ дьэ манна эмиэ бырахсыы буолла. Кыра экраҥҥа. Аҕыраллар Өлөксөй Ойбонов, Ньурба, Петр Сидоров, Сунтаар. Вера Александр Птицын. Ветеринар 70 килоҕа уоһатталар эбит. Манна Федор Старостин хынньанар. Бастакы эргииргэ Лидердери этэр буолхоттон Николай Иванов баар, Семен Таныков Петр Осиповы кыайбыта. Өссө ким баарый? Аял Павлов баар, Александр Птицын баар, Василий Конешиков баар, Алексей Заморчаков баар Хаҥалас эмиэ. Эрэ Александр Птицын республика төрт төгүллээх чемпиона. Икки нолга оҕоддо ахсааны. Прокопий Иванов Сунтар. Ветеран. Ветераннарга тахсан баар көҥүл тустууга былырыын чемпионнаабыта. Табу Прокопий Иванов Түргэн спортивнай клубка дьарыктанар. Амеда. Үчүгэй пример буолар. Дөрө бэтэрээннэр барахсы да барахсы. Петр Сидоров дьэ абатайдаах бараҕыны көрдөрдө. Ол кэмҥэ Александр Птицын ахсааны үс нолга оҥорон очукуонан кыайда. Александр Птицын Манчаары призер этэ дьэ. Айаал Павловтыын иккис эргииргэ көрсүбэттэр эбит. Бүгүн өттө күрэхтэһии бастакы эргиир кэннэ тохтобул буолуоҕа. Эбиэтти барыахпыт, онтон иккиттэн күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта. Манна чемпионат секретарин кытта кэпсэтэр ыттым Андриан Андреевич Захаровы кытта бүгүн дьэ үс түөрт эргиир оҥорбут киһи бэрт буолуо этэ диэн санаатын үллэһиннэ. Кимнээх таҕыстыларый? Аркадий Чарин Сунтаар, он бырастыгынан. Иван Осипов Нам уонна Ян Михайлов Үөһээ Бүлүү. Ян Михайлов, Иван Осипов. Ян Михайловы көрбөтөх арааппыт эбит. Бэйэтин кэмигэр дьэ күүскэ туста сылдьыбыт бөҕөс буолар. Оҕо дьон бэккэ да тустар этэ диэн манна көрдүгэн бэккэ санаан ааста. Билин мин көрдөххө хапсыһын эмиэ иилээн-хаҕалаан туста сылдьар Көбүөр ортотугар Ян Михайлов күөх муннук. Оо, хана аҕыс киилэҕэ дьэ бэтэрээннэргэ кытаанах хапсыһыы буолан эрэр. Эмиэ финал тэҥэ киирсии. Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас уонна Михаил Дедюкин Таатта баайаҕата. Дьэ доҕоттор, аа күбүөргэ эмиэ кытаанах киирсии буолар эбит. Оттон бу комментарийга эмиэ хырдатын да хырдатын экраҥҥытын диэн хырдатын диэн баһалыста этиэхпин сөп. Томанна олох Билин даҕаны эни дииллэр да? Билин даҕаны эни дии олороллор. Анара биир экраны холбо камераны холбоон да дииллэр. Тады биир камераттан сүрдүк көстөр дииллэр. Камера хуан баайта көстөр диэн. Тады күн тыгара буолуо. Табанна операторбыт баһалыста холбоон биэрэрэ буоллар. Атын анараа ойоҕостон көстөрү. Тохтуйун. Кыра экраны эмиэ холбоотубут. Онно Петр Барашков кыһыл муннуктан уонна Михаил Дедюкин күөх муннук киирсэ дьаллар. 1-0 ахсаанынан Барашков баһы тутан иһэр. 2 мүнүүтэ хаалбыт киирсиилэрэ. Дара 5 секунда хаалла. Дедюкин О, бырахсан көрө сатаата. Дара Дедюкин Ыгар да дии. Петр Барашков. Дара Петр Барашков былырыын сыспат буоллахпына миэстэлэспитэ. Онно спорт маастарын нормативын толорбута. Дедюкин стойкатын көрүнэрэ да олох тура сылдьан киирсэр бытта. Атаҕа аһаҕас курдук гыммат, атахха киирдэххэ онно бырастыы гыммат. Михаил Дедюкин оттон тэбиилэрдээх буолааччы. Бу уолаттан аҕа уон киилэҕэ уолаттар дии хайыммыта. Киһи бэтэрээн диэбэт дьоно. Аҕа уон киилэҕэ күрэхтэһии аайы күөн көрсөллөр. Утуу, субу кыйсаллар. Биир мүнүүтэ хаалла, биир нуул ахсааҥҥа. Михаил Дедюкин бэтэрээннэргэ көһөн баран бастаан бастакы икки сылларыгар олох аҥардастыы О, бэйэтэ баран түстэ дии, бэйэтэ баран түстэ бастакынан. Петр Барашков. Барашков, Барашков кыайда я уол. Атын Петр Алексеевка деп былырыын госкомобеспечениеҕа кыайбыт эбит. Иккис место буолан дьоно спорт маастарын нормативын толорбута. Дьаттан билигин повтору. Хатлааһыны көрүөххэйин доҕоттор. Хатлааһыны көрүөххэ. Дьэ бу быраҕан баран Дьаравна көрдүбүт, атаҕын укпут уонна бэйэтэ Урутаата курдук да. Бастакы түстэ. Дедюкин урук түстэ. Дьэ манныктан мин көрдөхпүнэ Дедюкин урутаабыт. Оннук быраҕан баран диэххэ да. Онон таатталар биир тыһыынчалара худейскай корпуска хаалла. Донат, донат буолла диэххэ да. Дere Петр Барашков күүстээх утарсааччыны Уол да уол. Б бөлөххө түһэрдэ. 35 сааһыттан хапсаҕайдаан хаҕалаабыт. Барашков да. Уонна дьэ эмиэ спорт маастара буолбута. Былырыын. Уксаны бу кинилэр таҕыстыларый диэн ыйытар үп буоллахха Илья Егоров Ньурба уонна Руслан Николаев Үөһээ Бүлүү. Ол кэмҥэ дьэ Б көбүөргэ эмиэ кытаанах киирсии буола турар. Далаан Эртини. Уус Алдан уонна Чурапчы бөҕөстөрө киирсэ дьаллар. Долаан Эртини уонна Василий Дьячковскай Уус Алдан. Василий Дьячковскай Василий Иванович мин физкультураҕа учууталым буолар. Дьокуускай куораттааҕы иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа билигин даҕаны кини физруктуур. Бу донат оҥорбут дьоннорго барҕа махтал этиаллара от күөҕүнэ уруллубут карта номера турарына помощь канала биһи каналбыт хайдарын туһугар көмөлөспүт күүс көмө буолбут дьоннорго барҕа махталбытын тиэрдэбит. Илья Егоров, Руслан Николаев. Дьэрэ. Оппо! Руслан Николаев бэккэ. Умса тардыы буолла. Көрө бай хамсаныы. Киирдэ киирээт быһаарсан бистилэр да. Чатын күрэхтэһиибит бары ник түргэн оҕустук кисэллэр буоллар түгэни бүтүөтүттэ. Аял Павлов инник кыйааччы. Уонна Далан аттыны. Ахсаан. Оо, манна дьэ. Күөх муннуктан Михаил Тихонов тахсан эрэр. Хаха эрин аатырбыт хапсаҕайдьыта Дед диэн, дедушка диэн мэҥэлэр сүбата таптаан ааттыыллар. Михаил Тихоновы кини Мээх Алаас Өлөчөй орто оскуолатыгар үлэлиир, хамныыр. Дьэ көрөн бэйэхэйин утарсааччыта Артем Яковлев Сунтаар. Михаил Тихонов. Михаил Тихонов дьэ легенда буоллаҕа дии. Манчаары ньуларын кыайыылааҕа Саха сирин Аар Дархана аатын сүгэ сылдьыбыт бөҕөс буолар. Утарсааччытыттан лаппа аҕа буолуохтаах диэн бука эрэйэбин. Таарыта эбиэккэ дылы бастакы эргири бүтэрэ сатыыллара буолуо. Чугаһаатылар. Онтон, онтон, онтон тохтобул буолуоҕа. Ол кэннэ икки чаастан күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта. Онтон күрэхтэһии салҕанар. Иккис эргиир буолуоҕа, онтон үһүс эргииргэ кыттааччылар үс гыммыт биирдэрэ аҕыйаҕа. Михаил Тихонов баалына хотторон иһэр. Мүнүүтэ хүрбэ хаалла. О, күдүбэккэ. Хондоҕон охсон көрөр онда. Дьэ, Асаны тендиэн баҕарар. Ээ, сөп. Б көбүөргэ тохтобул биллэрилиннэ икки чааска дылы. Он, онон сибээстээн оттон билин. Бары болҕомто А көбүөргэ манна хас аҕайах паара хаалла. Дьэрэ, 38 секунда хаалла Михаил Тихонов баалынан хотторон иһэр Сунтаар бөҕөһүттэн. Ыра. Ыгар, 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 ыгар. Дьэ, бириэмэтэ баран иһэр. 15 секунда хаалла. Опа! Таһаарда дии. Ахсан биир-бииргэ буолла. Дьэ, билигин ыарахаттардаах буолара буолуо, биир баалаларга. Дьэ, аны билин Артем Яковлев үлэлиир. Бириэмэ барда, уон чөһүгүндэ хаалла. Ээ, манна дедушка биэрбэт. Биэрбэт. Атаҕын батылан биһэр. Михаил Тихонов. Мера Михаил Тихонов хаалыстарагында иккис эргиир да? Дьэрэ, Хунтар элгэһитин төрүттээх Уйбаан Ким, ол гынан билин Уйбаан Ким Чурапчыттан туста сылдьар, кини онно үлэлии хамныыр, олорор. Уйбаан Ким норуоттар икернаннааҕы кылаастаах спорт маастара көҥүл тустууга хапсаҕайыгар маастарын толоро илик. Ол гаман онно дьэ күүскэ үлэлии сылдьар. Утарсааччыта Иннокентий Слепцов үөһэ дьаҥы. Икки тыһыынча алта сыллаахха Сунтаарга ыытыллыбыт спортивнай оонньуулар кыайыылаахтара буолар. Көҥүл тустууга 60 киилэҕэ. Онно ыйааһыныгар бастаабытыгар дьэ биир дойдулаахтара массыына бэлэхтээбиттэрэ. Да. Международнигын Польшаҕа толорбут эбит Циолковскай турнирыгар бастаан турардаах. Үрүҥ көмүс призера быйыл Хаберер кытта уһуох буолкаачыр үс тэстик боруонса призера Уйбаан Ким. Уйбаан Попов Эмэн Николаев бэлэмнэнэллэр. Ол кэнниттэн икки чааска тохтобут биллэриилээҕэ эппитин Сергей Семенов аатынан рота эргитин киинигэр бэртээхэй буфет үлэлии турар. Нэрэ. Алтара минута хаалла. Оо, бэйэтэ барастаны. Уйбаан Ким. Тирэхтээх буолан биэрдэ утарсааччыта. Иннокентий Слепцев. Эрэ, биир минута хаалла. Оҕо кирилээх, табыллаах бэтэрээннэр. Эрэ. Банки биир нуолахсаанын кыайан иһэр. Петр Васильевич Партиягин иитиллээччитэ. 35 секунда хаалла. Иннокентий Слепцов атаакалыыр. Кини хотторон иһэр. Атахха таптын диэтэ. Көрөөччүлэр эмиэ кэнниттэн үсүсүөтүк кэлээрин үөгү-хаһыыны хомуолу Онтон улууһун дьаһалтатын тыа хаһаайыстыбатын управлениетын анал бирииһэ Тиит-Дьааһык арыы хаһаайыны кэтэһэн ыытар. Ээ туран күлүккэ. Эрэ хүлбэһ күннэ хаалла. Дьэ, Уйбаан Ким кыйын итистэ уонна бу эбиэккэ дылы биир хапсыһыы хаалла. Тааттаттан Уйбаан Попов бэйэтэ бэйэтинэн тустар эбит. Дьэ, спорт маастара, утарсааччыта Семен Николаев Бүлүү. Уйбаан Попов оттон команда представителэ буолар Асан Попову кытта биир хапсыһыыны көрүөххэйин. Ол кэннэ икки чааска дылы тохтобулга барыахпыт доҕоттор. Баран хаачыны көрдөрөн да. Хаачыны көрдөрөр баран. Федор Данилов, Үөһээ Бүлүү, спорт маастара, аҕа уһун киилэҕэ бастакы эргииргэ сынньанар. Свободнай буолбут. Онон аныгыскы эргииргэ кини Арсен Семеновы тигисе одоттор. Кытаанах киси буолар эбит дьэ. Оппа! Дьэ, маастар маастар курдук дьэ. Өйдөөх кыраһыабайдык тэбэн түһэттэ. Уонна дьэ, доҕоттор, республика чемпионата икки чааска дылы тохтуур. Онон оттон икки чааска эмиэ биһиги каналбытыгар Борьба Саха диэҥҥэ холбоноорун. Whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center. Hit it dead center. Bullseye, hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition, hope they get the message. Когда ритм большого города угнетает, когда суета и шум заставляют забыть о важном, уединение с природой бесценно. Учур – это не просто одежда. Это ключ к новым впечатлениям, которое позволяет ощущать ветер на лице, услышать шепот леса и увидеть красоту мира. Наша одежда создана для тех, кто любит приключения, ценит комфорт и свободу движений. Она дарит возможность почувствовать каждый шорох листвы, каждую каплю дождя, каждый миг вдохновения. Учур в единстве с природой. Когда рынок переполнен контрафактами. Когда сложно определить, где настоящее, а где подделка. Томс. Оригинальное моторное масло из Японии. Прямые поставки с завода гарантируют подлинность и надежность. Выбирая Томс, вы выбираете доверие профессионалов. Колми, Кытай дойду тыа хаһайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Лобол компания диилэрэ буолан сүрбэ биэс ат күүстэн тоҕуһун ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар, эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ! Петрович хаһан кэллин? Петрович. Иллэрээ күн кэллэ. Ээ, ырааппыт эбит. Ээ, бэҕэһээ түүн. Бөлүүн да? Иллэрээ күн хоҥнум. Уо, бэҕэһээ, сарсыарда. Түөккэ кэл. Киминэн кэллин? Модун, Абду, мед, газет. Хайдах? Ээ, дьэ. Ким Друзья көбүтэ буолла көбүтэ буолла момент удара. Мастер үкмөтө? А? Мастер Аһадым Интернетке. Интернет бар. Господи. Марта. Кийим көтүндө. Билбеккин дии. Иттен да ипатын да стилин. Да. А? Доктора? Чэйдэтим а. Сыналара да. Кимнәх кайда? Осман. Сразу открытие Битәрәндер. Тутаһылар. Onun şey Can Mustafa. Да. Сүрбэх да хаан ман болар балапта. О, битәрәндер явно болар. Ху, бля, распидан калдым. Ксысту. Төттөр ютту. Кубагалам бұрым. Kimlerge durabilirler? А? Kimler? Тоҕуһунда. Слышала битис. Анжан жазылып. Я. Абсолютно бирisi razı oyunda. Александр Васильевич, абсолютно габристері дугуй. Ар дархан габристері дугуй. Хачыла ауыл. Она Тоҕус аҥаас чаанан кэллигиттэ. Тугун тургене. Кайна. Балны кайын интерес күтәбез. Кире баштан. Леонид. Asıl burası. Алло. Алло. Бите виден. Манна устье атыбатта. Икки буолла. Оҕолор түһүлгэни босхолоотубут. Икки чаас буолла. Ол утуйарга дьээдьэни туруорунар. Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye, hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition, hope they get the message. Колми, Кытай дойдутыа хаһайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Лобол компания диилэрэ буолан сүрбэ биэс ат күүстэн тоҕуһун ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ! Кэлэһитэр. 16 улуус былааҕа өссө кэлэлик. А көмөргат Дмитрий Худията, Худия, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин итилээччитэ, Российская Федерация уонна Саха Республикатын физика-культураҕа спорка тойгуна, Уус Майа улууһун дьаһалтатын спорка управлениетын специалиһа Петр Суздалов. Бу көбүөр арбитр судьята, норуоттар ыккардынааҕы дьоллоох судья, Советский Союз спордун маастара Иван Птицын, Хонтаар Элгээйитэ. Бу көбүөргэ таҕыстылар Владимир Абрамов, Чурапчы уонна Саха Республикатын спордун маастара Хаха аатырбыт хапсаҕайдьыта республика икки төгүллээх абсолюта чемпиона Василий Афанасьев Ньурба, Андрей Протопопов, Эдуард Захаров бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ ыҥырыллаллар 90 килилээх ытыктабыллаах ветераннар 16 буолаһаҕалыылларыгар. Ким Семенов Бүлүү. Дөрө доҕоттоор. Эбиттээтибит бары тотоойутук аһаатыбыт. Унтаардааҕы спортивнай школа-интернат повардырыр барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна күрэхтэһиибит салгыы барар. Кыһыл күөх муннуктан Сунтаар бөҕөһө Алексей Михайлов таҕыста спорт маастара, утарсааччыта Бүлүүттэн Ким Сэмэнэп бэтэрээннэр. Онтон Б көбүөргэ дьэ эмиэ биир кытаанах киирсии буола турар. Онно күөх муннуктан Василий Афанасьев, дядя Вася уонна утарсааччыта утарсааччыта Владимир Абрамов Чурапчы. Биһиэттэн бу А көбүөрү көрүөххэйин 90 киилэлээх бэтэрээннэри. Бу кэнниттэн бу ыйааһыннары түмүктээн баран үс чаастан күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Ханатар эбит буоллаххыттан Сунтаар сэлиэнньэтигэр, Сунтаар улууһугар үрбэ ыһыл буолан баран, ааһан баран республика чемпионата буола турар Петр Еремеевич Алексеев ырдык кэриэһигэр үрбэ иккис төгүлүн ыытыллар эбит. 297 бөҕөс үрбэ биир хамаандаттан кэлэннэр күн көрсө сылдьаллар. Эр дьоннорго алта ыйааһын, бэтэрээннэргэ биэс ыйааһыҥҥа күүстээхтэр ааттара күүстээхтэри билиэхпит харсын. Онтон дьэ харсын бары финаллар кэннилэриттэн Аар Дархан аатын былдьаһыы күрэҕэ эмиэ буолуоҕа. Эр дьоннорго 75 киилэ аҕаллы уонна эр дьоннорго 75 киилэттэн үөһэ. Оксен аллара көбүөргэ Владимир Абрамов уонна Василий Афанасьев систэһии буолбут. Оппо! Дядя Вася дьэ киһитин үрдүө баран түстэ. Уонна бастакы уочараттаах кыайыытын сурунна. Ол кэмҥэ манна дьэ бастакы баалы Ким Сэмэнов ылбыт эбит. Манна төрт секунда хаалбыт дьэ. Алексей Михайлов атакалаан көрөр Алексей Михайловы манна туохтара, доҕотторо, атастара, хапсаҕайдьыттар Кейн Веласкес диэн ааттыыллар. Майгынныыр да курдук Мексика улуу байыһыгар омос көрдөххө хайда эрэ Веласкес курдук прическэтэ саҕана бассар, сирэйэ-хараҕа хааһа даҕаны хайдах эрэ майгынныыр. Дьэ доҕоттор, бүтэһик секундэ бардылар Михайлов кыттаран иһэр. Манна кинини фаворит курдук көрбүтүм даҕаны дьэ эдэр бэтэрээн толуйда. Ким Сэмэнэп Алексей Михайловы кыайда. Бүлүү Боотур эбит. Манна Бүлүүлэр. Чолан Гаврил Евсеев дьэ үөрдэ-көттө. Кини хаһыыта иһиллиннэ саалаҕа дуорайан. Алгыы баран иһэбит. Еремей Савин Мэҥэ Хаҥалас уонна Гаврил Ушницкай Уус Алдан таҕыстылар. Гаврил Ушницкай күөх муннуктан тахсан эрэр. Эмиэ эдэр бэтэрээн буолар 83 сыллаах бөҕөс. 84 эбитэ дуу. Уу Гаанньа диэн биһи ааттыыбыт. Бөҕөстөрбүт хос ааттарын барыларын ааттатылаары гынныбыт быһыылаах. Онуттан наһаа көрөөччүлэр өргүнүмэн, соһуйуман таптаан ааттыллыбыт диэн буолар буолла. Дьэ Гаврил кэннэ таҕыста уонна оппа! Кырыһабай кыйын итистэ Гаврил Ушницкай Уус Алдан. Гаврил Ушницкай кыайда. Бу онно ханна киирэн мандьа. Өрө баһан таһара ыста. Баран иһэбит 90 килэлээх бэтэрээннэргэ Үһүс хапсыһыы Андрей Архангельскай Сунтаар уонна утарсааччыта Сергей Федоров Амма. Оук. Онтон 90 килиттэн үһэ бэтэрээннэргэ эмиэ хапсыһыы буола турар. Онно номнуо сүрбэлэр онно. Ыарахан иһанна бэтэрээннэргэ онно дьэ ким кыайдайда? Хаҥалас бөҕөһө Күөх муннук кыайда. Гавриил Андрей Протопопов уонна Эдуард Захаров сулларда. Калачев туһунна дуу тустубата дуу көрбөккө хааллыбыт диэбиттэр. Калачев Андрей тустубута. Андрей боло да Дьулус Калачев тустубута. Дьулус Калачев биирдэ кыайбыта. Чурапчылар бааллар дуу диэбиттэр. Чурапчылар толору хамаандалаах кэлбиттэрэ. Манна олорон олорон эрэртэн бу эһи комментарийдагыта кырты хоруйдум. Тоҕуһун киилэтин үһээни көттөрүн диэбиттэр. Аты биһи манна бу режиссербун кытта кырата күбүлэстибит. Оннаттан тоҕуһуннары көттөрүөххэйин диэн буолла. Аннара күбүргэ үчүй сытыы хапсыһы болаарыгынан онну миэ көһүөххүтүн сөп. Пока биһи тоҕуһуннары көрүөххэйин доҕоттор. Манна Андрей Тарскай, Верхоянскай уонна Василий Самсонов эмиэ үөһэ дьааҥы. Үөһэ дьааҥылар дьэ быйыл эмиэ ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Толору хамаанда аҕалбыттар. Онно дьэ бириистээх миэстэлэргэ киирсэ сыһаллара буолуо. Үс чаастан күрэхтэһиибитин үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Никита Хабаров, Александр Халыев тоҕо кэлбэтэхтэрий диэн боппуруоска Никита Хабаров аныгыскы нэдиэлэҕэ Улан Удэҕэ буолуохтаах Байкал Open күрэхтэһиигэ тустуоҕа. Оо, манна дьэ кыргыбай кыайан хитистэ. Баһылай Амсонов икки үөһэ дьааҥы бөҕөстөрө утарсыыларыгар. Онтон Александр Халыев кини үлэтинэн хатаан таххыбата кэлбэтэ диэххэ сөп. Кини Росгвардия үлэлиир онно кэккэ биричиинэнэн дьэ командировкаларга бараллар кэлэллэр. Эппиэттээх үлэҕэ сылдьаллар. Быһаарсыахпыт. Эрэ кимнээх таҕыстыларый? Александр Уйбанов, Ньурба, спорт маастара кыһыл муннук утарсааччыта Антон Константинов Горнай. Дядя Вася уонна Александр Румин киирсэллэрэ дуу диэҥҥэ маны көрүөххэйин эрэ бэйэ-бэйэлэриттэн син чугастар диэхэйин. Син чугастар. Көрсөллөрө буолуо полуфинал инники өскөтүн тиийдэхтэринэ. Николай баар дуу диэбиттэр Николай Николаев баар бөҕө бастакы киисинин эрэллээхтик кыайбыта. Ларион Андреев 15-ке атаха опа манна хана маастары уһулларда Константинов Антон Константинов Горнай улууһун бөҕө Александр Уйбанов спорт маастарын сулларда. Көрүөххэйин. Тэбэн баран умсаатынан истэ. Хапсаҕай дьиннээх албаһа буолар ити. Оо, дьэ, олох. Үчүгэй тэбиини көрдөрдө. Биһи бэлиэтэннибит. Ларион Андреев 85 киилэҕэ баар. Биирдэ кыйбыта, умса тардан. О, хана бу интириэһинэй киси буолан эрэр Александр Федоров уонна Алексей Сарваскай. Сарваскай маастар. Эмиэ эдэрчи бэтэрээн. Былырыын таххыбыта бэтэрээннэргэ. 10 сыллаах булар. Александр Федоров Чечен хааска дииллэр этэ да. Кыһыл муунтан тута сылдьар. Ол кэмҥэ дьэ Александр Румин таҕыста. Дядя Саша. Александр Олегович Румин иһэхэ ол кыра экраҥҥа көстөр. Утарсааччыта. Тимир Максимов. Тимир Максимов. Яха дыгын дьээгэлеп холбосто. Тимир Максимов та ыһыахтарга бастааччы Бэтэрээннэргэ хаҥа тахсыбыта. Кытаанах тутуһу болла. Алексей Сыроваска үрдэ сүрдүк икки таққа. Киирэр идэлээх Хронное лиэхэйин. Тоҕуһун бэтэрээннэр киирсэ сылдьаллар бу. Опа, дьаһатаҕаттан харбаата уонна Алексей Сыроватский тиэрэ кэлэн бистэ. Кэбээйи. Салгыы биһи айаннатабыт. Болотун Самынап тахсан эрэр. Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү Аатырбыт хапсаҕайдьыта. Моторсааччыта Андрей Васильев Чурапчы. Андрей Васильев маастарын быйыл толорбута диэн баар этэ. Чурапчы бөҕөһө Сахаада маастарын толорбута. Балатын Самонов икки тустуу маастара буолар. Тоон киилэлээхтэр ветераны свыше хаһан диэбиттэр манна ветераны свыше туста сылдьаллар ити кыра экраҥҥа иһэҕэ көстөр Александр Румин бэйэтэ бэйэтинэн киирсэ сылдьар. Манна Александр Румин ПМС диэн хоруйбуттар ол аата почетный мастер спорта диэн. Атыттарга ымыс диэн баар, хорохторго, хорохторго нол диэн баар, онтон манна протоколга Александр Румин нам ПМС диэн. Ол это почетный мастер спорта. Былатыҥҥа бастакы баал. Былатын маннаттан көрүөххэйин эрэ. Сүрүн утарсааччыта Христофор Христофоров киниттэн оп кэмҥэ Александр Румин утарсааччытын тэбэн түһэрдэ. Бэккэ кыйда. Дядя Киристэ, дядя биирдэ кыйбыта. Владимир Абрамов диэн Чурапчы бөҕөһүн кыйбыта. Василий Афанасьев. Балатын Саввинов сүрүн утарсааччыта Христофор Христофоров буолар. Сирэй көссүүлэринэн бүтэһик хапсыһыыны Христофор кыайан турардаах. Мин мин ОБЖ-ын күрэхтэһиитигэр сыыспат буоллахпына көрсүбүттэрэ онно Христофор кыайбыта. Ол иннинэ Балатын кыайбыта, ол иннинэ Христофор кыайбыта. Таатта Харбалааҕар Владимир Андросов турнирыгар Христофор кыайан турардаах бэтэрээннэр хапсыһыыларыгар. Ол кэмҥэ ТБ көбүөргэ кыра экраҥҥа Степан Гаврильев уонна Валерий Тихонов Сунтаар тахсан эрэллэр. Степан Гаврильевы билэҕит. Кини билигин Хаҥаластан киирсэ сылдьар спорт маастара буолар. Ол кэмҥэ Былытыан ханна да ыксаабат. Мантан умса тардан сөп Былытыан. Андрей Васильев ону бэркэ билэр буолуохтаах. Былытын кыайан иһэр киһи быһыытынан улаханнык ыксаабат буолуохтаах, ыгылыйбат. Хапсыһыны хонтуруоллуу сылдьар. Билигин Андрей Васильевтан тутулуктаах элбэх. Кини рискуйдуон наада, кини тугу эрэ гынан көрүөн наада. Былытын олох бобута тутан бүспүт быһыылаах. Инниэ да киниэ да барбах барбак гына. Оннук. Дара. Жигули массыынадан хаһыынай. Дьэ, Былытан Хаабынап бастакы уонна уочараттаах кыйыытын хитистэ. Доҕоттор Андрей Васильевы Б бөлөххө түбэһэр түһэрдэ. Онтон билигин мен тиһини киси буолуоҕа спорт маастара күбүөргэ тахсаары билиннэ турар. Дьулустан Андреев Хаҥалас уонна Гаврил Слепцов Нам көҥүл тустуу хапсаҕай спорду маастара Гаврил Слепцов былатыантан чуп чугас сылдьар эбит. Гаврил Слепцов Эҥсиэли хапсаҕайын чөмпүйүөнэ Китигуллах чемпиона. Оо, манна бу абсолютнай чемпиона. Оннук. 90 килоҕа лидердэр бары аллара сылдьаллар курдук көрдүм. Ол курдук Балазан Хабынов, Гаврил Слепцов, Христофор Христофоров бары аллара төр бааллар эбит. Манна ровно 16-тар, 16-лар. Бу эргиир кэннэ аҕыс буолуохтара, онтон 4, онтон 2 Онон дьэ ити үөһэ өттүттэн уолаттарга шанс көстүбүт. Открытие буола илик. Бу хапсыһыылар кэннилэриттэн оттон открытие иннинэ бэйэн сэттэлэри 6-15-тэри ыытан биһэллэрэ дуу хайдах эбитэ дуу. Ону то пока билбэппит. Ыыталлара буолуо тоҕо диэн бу тоҕус уоннар свыше тоҕус уоннар уже бүтэн эрэллэр почти аҥаардаатылар. Ото анараа көбүөргэ, бу көбүөргэ Степан Гаврильев 2-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Валерий Тихонова дии. Ата Гаврил Слепцов тэбэн көрөр. Оо, дорогой кыйы буолла Гаврил Слепцов. Атаҕан маары Олен опасный баайдык урталаабытын көрөн кэбистэ. Атаан аһарын нервыга. Гаврил Слепцов. Андрей Дюлюк. Лера, Христофор, Христофор тахсан эрэр. Христофор уже боло боец бытта. Хараҕа уже көҕөрүүлээх бытта. Күрэхтиһиитэ хаалына илик. Бастакы хапсыгыта хаҥа таххан иһэн уже хараҕар бастарыылаах. Онто кини дьарыга олох күүскэ барар дииллэр бытта. Геннадий Поповка ааспыт нэдиэлэ күрэхтэспитэ. Онно буолуон сөп. Ол кыра халыйбыт буолуо дии. Ол кэмҥэ дьэ Б көбүөргэ Дмитрий Рахлеев таҕыста. Утарсааччыта Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Илья Иванов. Александр Посельскай табаарыһа. Чугас табаарыһа. Тааттаҕа бултуу барааччылар. Даттан Христофор Христофоров республикаҕа 21 кырыынча 21 сыллаахха чемпионнээбитэ. Манчаары чемпиона Геннадий Попов икки төгүллээх чемпиона дьэ атахха таптарда. Саҕа туттар. Даттан. Дмитрий Рахлеев. Оттон Рахлеев киирсибэтэҕэ дьэ балайда ыраатан баран дьэ киирсэн эрэрдэ. Оттон бэтэрээннэргэ тахсан баран кииристэҕэ дии. Эрдэ оттон эмиэ тустар этэ ол гынан сыл курдук тохтобул сылдьыбыта онно бу бэтэрээннэргэ тахсан баран дьэ эһиил Манчаарыга күүстээхтик бэлэмнэ сылдьар дьиэтигэр уотугар сыал-сорук турар. Таатталарга барыларыгар Рахлеевтэрэ буолбакка. Оннук. Талар да күүскэ бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Кэпсээннэринэн, ороптарынан ыйыттахха үлэ бөҕөтө бара турар. Оттон балтараа мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ Христофор Христофоров 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Биир мүнүүтэ кэриҥэ хаалла. Да, атахха киирдибит. Христофор атахтаата. Оо! Дьэ. Тоҕо үрейде. Соһуйан хаалла утарсаачта бытта. Бутай эргити буолла. Маны хатлаһанын көрүөххейин. Ноттор көтүтэн биспит улахан дьэ. Болҕойон олорон көрүн. Христофор Христофоров дьэ Таатта баайаҕатын ыччата бу хадда ходукка Өрө баан таһара. Оройунан түһэрдэ. Көтөҕөргө күүс наада. Дьэ, 90 килилээхтэр бүттүлэр, түмүктээтилэр. Билин бэйэн 7 килилээхтэргэ иккис эргиир. Иккис эргииргэ Б бөлөхтөр тахсаллар буолуо дии. Б бөлөхтөр тахсыахтара, доҕоттор. Оо, манна умса тардылла. Сэбиэскэй Союз аҕыс сыллаах чөмпүйүөнү Максим Дьөгүөрэбиһи көрдөрдүлэр даҕаны көрбөтүм. Дьэрэ Артур Дьячковскай бу бөлөхтөр А көбүөргэ Брызгалов Афанасий Мэҥэ Хаҥалас Артур Дьячковскай Кыһыл муннук Чурапчы. Икки эдэр уота таҕыстылар. Биирдии хотурулаахтар, онон дьэ биир хотубуттара быйылгы чемпионакка ааманыгыттан туоруурга күрэхтэһииттэн. Аха, билин биир хотторбут. Ол кэмҥэ дьэ Сунтаартан Александр Григорьев тахсан эрэр. Сунтаар бэтэрээнэ. Буолуотта биирдии хотторуулаахтар. Афанасий Брызгалов 2-22 сыллааҕы Федерация Кубогын хаһаайына буолар. Мэҥэ Хаҥаластан онно кини уолаттарга тустар этэ. Онно биир тахатыытын кыттарбакка барыларын кыайан дьэ хамаандатыгар наадалаах очколары алтан, кыайыылаах очколары алтан үөрдэн турар. Биир мүнүүтэ номнуо ааһа оҕуста. Баалы күөххэ биэрдилэр Брызгаловка. Артур Дьячковскай, Афанасий Брызгалов. Ол дьара оо чэ Көбүөр төһө тахсыы баара. Свисток. Бырахсыы буолбата. Тати улуустарын тоҕо суруйбаккыт диэн наһаа элбэх боппуруос кэлэр. Онтон Манна технически табыгаһа оҕолобут да. Биһиттэн ким ханнык улуустан тустарын киисэ дьарын этэ хатыыбыт. Холобур бу Артур Дишоса Чурапчы, Афанасий Брызгалов, Мэйэ Хаҥалас диэби курдук да. Сымаарыҥыттан элбэх баай киһиниттин ыйыттар. Таба биһи кэпсиибитин истэ сатаан бу көбүөргэ биир мүнүүтэ хаалбыт онно дьэ киси бэйэтэ буола турар. Онтон А көбүөргэ биһиэхэ уонна биоһунэттэлэргэ балтараа мүнүүтэ хаалла уонна Опа, Брызгалов. Оо, дьэ. Тайаннаһар бистэ. Сковский таарыйан кэбистэ. Дьэ, Алгы. Артур Дьячковскай бу күрэхтэһииттэн туораата. Чурапчыларга биир улахан минус буолла. Аха. Ата те комментарийга помощь канала тугун комментарийга турордубут. Мына бэйэтэ спорду өйөөччүлэргэ барҕа махталбытын тиэрдэбит биһи каналбытын поддержкалыыргытын иһин поддержкабытын каналбытын поддержкалаан аны даҕаны салгыы маннык күрэхтэһиилэри көрдөрөр кэпсэйэр иһитиннэрэр буолуохпут Барба Саха канал көрүктэммитэ тыһыынча уонаҕа сылта баарбын Оттон туох баарына инстаграмҥа барытын кыраһыабай киирсиилэри оҥорон таһаарабыт. О, Денис Игнатьев атахтаан туран. Дьэ күүскэ атахтатта бу. Мантан мээнэ куоттарарга ыарахан буолара буолуо. Дьоттон Иванов үчүгэй хапсаҕайдьыт, эдэр кэскиллээх 19 саастаах уол, студент, ЯИПК-ҕа үөрэнэр Хоппор уол дьэ. Үчүгэй хоппор уол. Ол быыһыгар муннук хастарыгын уол. Дьэ уол да уол. Дата бойбан Ибан Хэмэнэп эмиэ. О, кону утурдах тата. Оппа. Дьэ, түөхэ биэрдилэр. Дмитрий Түөхэ биэрдилэр маны хатылааһынын көрүөхпүт доҕоттор. Бэрт интириһинэй. Судьуйабыт Одьуйа күөҕү көрдөрөр. Көрдөхпүнэ күөх кыайда. Тата блин повтор көрүөхпүт. Судьялар билин кэлиэхтэрэ. Челленджи принимайдаатахтарына көрүөхпүт. Хатлааһыны көрүөххэйин доҕоттор. Манна би аттыбытар судьялар эмиэ кэлэн олороллор. Дьэ, утарыта. Дьэ, көрүөххэйин эрэ. Дьэ, Дьячковскай алах үшеу. Күөх кыайбыт. Эрэ, Кэбээйи. Ыччата Дмитрий Иванов биһиги көрдөхпүтүнэ. Күөх уол Кыайда. Бэйэтэ утары тахтаан дьэ. Уйбаан Эбэнэп Урааттарын үөрэттэҕэ дьэ. Атахтата сылдьан кыайарга. Кыһылаах хотторуу буолла диэххэ да. Салгыы баран иһэбит. Алмаастаах миэнниттэн Никита Андреев уонна утарсааччыта Дьулустаан Уйбанов Бүлүү. Ханатабыт бу 57 килэҕэ биирдии хотторуулаах уолаттар бу бөлөхтөр киирсэ сылдьаллар. Биир хотторбут бу Россияттан туоруур. Надя улууһугар бал көҕүрэтэрдиэххэ да. Үс чаастан открытие буолуо диэтилэр. Ол бириэмэҕэ Быковерга Гаврил Савинов кыайыыны ситистэ. Гаврил Савинов оттон былытын Хаабынап убайа буолар. Ээ, бииргэ төрөөбүт. Оннук. Быраата бүтэ Сена бииргэ төрөөбүттэр. Сенен сэргиир бүттэ. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ 65 килилэр Б бөлөхтөрө тахсан эрэллэр. Тан 65-кэ чордон буолан аҕалаабыттара. Бөһүрэттэҕэ 35 буолан аҕалаатылар. Онтон дьэ бүгүн билигин Б группалартан хотторбуттар туорууллар. Онон Манна тон биһи Дьулустаан Иванову кэтэһэ турар эбиппит. Дьулус кэллэ. Онон билэн хапсыыбыт. Буолуоҕа. Тобу Петр Алексеев республика чемпионата 15 сааһын туолар юбилейдээх күрэхтэһии буола турар. Сөп, манна Сүргэн. Бу көбүргэ көһөбүт да тоҕо диэн бүгүнү быһа биэһэнтэни көтөдүүтүүлэр. Бытта эмиэ ити хөптөөх тугу көннөрүүнү биһи ылынабыт. Уонна дьалтон биэстэри көрүөххэйин доҕоттор. Тоҕо диэтэххэ, бастакы эргииргэ биһи наар биэһэнтэлэри көрдөрөн таҕылбыт. Зато оччоҕуна 65-ка көстүбүт. Дэрэ 6-15 килэлэр биһиэхэ кимнээх таҕыстыларый бу? 65 килэлэр дии. 15 килэ протоколунан. Бар бар манна. Алексей Гаврильев Кэбээйи, Эрчим Егоров Ньурба. Дьэ, оннук. Тахсан киирсэ сылдьаллар. Куолататтан биирдэрэ Владислав Васильевка хотторбута, биирэ Гурий Прокопьевка хотторбуттара Өймөкөөн уолугар. Биир ката манна күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Күрэхтэһиибит открытиета да буола илигинэ бытта. Онтон спорт диэн спорт. Ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Это манна ким күүскэ бэлэмнээҕэ, ким күүскэ дьарыктаммыта элбэх күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыта да сэрбэх оруолонньуур. Николай Обоев олорор дуу диэбиттэр. Николай Обоев баар, күрэхтэһэ сылдьар, туста сылдьар, биир кыайыылаах. Хэмэн Тимофеевы кыайбыта. Маастары кыайан турар аны. Николай. Көрөөччү баһаам диэн бэлиэтии көрдүм. Аҥардас бу кыттааччылар эрэ буолбатах. Улахан аҥара бу көрөөччүлэргэ барыта анаан-минээн бу хапсаҕайы көрө кэлбит дьон буолар. Үөһээ Бүлүүттэн да бааллар, Ньурбаттан да эмиэ бааллар, Бүлүүлэр эмиэ көстөллөр. Чугас ыаллыы сытар оройуоттар дьэ кэлэннэр көрө сылдьаллар. Эрчим Дьөгүөрэп кыайда. Ньурба Ньургуна. Кыһыл муннуктан билин. Родион Васильев тахсан эрэр Манчаары оонньууларын уолаттарга чемпиона. Онно утарсааччыта Андрей Винокуров Үөһээ Дьааҥы. Андрей Винокуров Үөһээ Дьааҥы. Родион Кыһыл Муннуга Хаҥалас. Андрей Винокуров Үөһээ Дьааҥы. Челлендж көтүттүлэр А-көбүөргэ. Манна хаччылара суох буоллаҕына уон күндэ диэтилэр быһылааҕыта дуу? Ата биэҕэ ити повтора уһуохта. Э бар де. Э сөп. Билин оттон судьялар биэҕэ кэллэхтэринэ хатлааһыны көрүөхпүт. Челленджи өскөтүн ылыннахтарына аа көбүөр мөкүөрдээх түгэнин эмиэ көрүөхпүт. Дьэ, челлендж кэллэ, билин хатлааһыны көрөбүт доҕоттор. Аа көбүөргэ туох буолбутун көрүөххэйин. Дьэ, манна. Никита Андреев Мирнэй уонна Дьулустан Иванов. Свисток кэлбит тыл. Да. Кыһыл кыайда диэтилэр да. Дьулустан Уйбанов Кэбээйи. Эй, бырастыгын. Бүлүү Боотура хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораата. Дьулус Уйбанов ааспыт. Мин ОБЖ-н турнирыгар биир саамай кыраһыабай быраҕыыны көрдөрбүтэ. Прогиб диэн албаһынан дьэ кыйбыта. Ол гынан бу Һунтаар иһэрэ киниэхэ аа тосхойбото диэххин да хамнаҕастык Күрэхтэһиттэ туораата. Туораата. Ол кэмҥэ дьэ манна Васильев, Винокуров. Родион Васильев Хаҥалас уонна Андрей Винокуров Үөһээ Дьааҥы киирсэ сылдьаллар. Онтон А көбүөргэ Хахачча Винокуров таҕыста. Бастакы эргииргэ кини эмиэ хотторуулаах этэ. Миэхэ хотторбутай. Хахачча Винокуров күүстээх уолга хотторбута. Сергей Александровка балаата дии. Сергей Александровка балаата. Харлампьевка да. Харлампьев Федор Гетезов. Тагына оннан тала сататтаһыджар. Анна Тура хааман. Мүнүүтэ уон күндэ хаалла. Родион Васильев биир нол ахсаанына кыайан иһэр. Эмиэ умса баттаата. Дьэ манна умса тардан көрүөн сөпөтө. Мин манна эмиэ кутталлаах бырахсыылаах уолаттар манна миэлинсэ быраҕан түһэрихтэрин сөп. Даҕаны ити сөптөөх быһыыны оҥоро Оксана. Туора охсон кыайыыны этистэ. Родион Васильев. Родион Васильев оҕолорго Манчаары ньугурун чемпиона буолар. Мэдьилистээххэ үрбэ биир сыллаах ыытыллыбыт түһүлгэ чемпионэ. Салгыы баран иһэбит. Петр Сафронов таҕыста. Тахсан эрэр Өлөөнтөн. Спорт маастара уонна Влад Ноговицын. Тоҕо Өлөөнтөн? Алтын бестер. Эһо, блин, Кирилл Сафронов, Кирилл Сафронов уонна Тимур, Тимур Васильев. Үөһээ Бүлүү. Кыһыла Уус Алдан, Күөҕэ Үөһээ Бүлүү. Бу кэннэ Петр Сафронов уонна Владислав Ноговицын киселлэр эбит. Оттон Акабирга өссө икки мүнүүтэ баар. Хачча бини күрэп. Киирсэ сылдьар. Бу биһиги эһиэхэ прямой эфир көрдөрө олорорбутугар барҕа махтабытын бу Колми генеральный директора Николай Иннокентьевич Румянцевка махтаныаххайын Сунтаар улууһун главатыгар махтаныаххайын килэр дьэ бу биһигитин манна кэлэрбитигэр күүс-көмө буоланнар аҕалбыттара. Онтон Николай Румянцев Хапсаҕай Федерациятын президенэ буолар. Кини уонча сыл бу хапсаҕай хайдарын хака иһэригэр хапсаҕай хайдарын туһугар күүскэ үлэлээтэ. Элбэх күүс-көмөнү оҥордо. Элбэх күрэхтэһиилэргэ бириис туруоран бэйэтин хармааныттан чуган диэххэ да норуот туһугар диэн үлэбээн оҥордоҕо дьэ. Ону таһынан ити Прокопий Дмитриевич Рахлеев сүрдээх күүстээх көмөнү оҥорон Ол кэмҥэ Сахаачча Винокуров утарсааччытын кыайда. Алгы бронза иһигэр киирсэр. Билин Агабирга Пантелеймон Николаев тахсыыга уонна Данил Семенов. Пана холторбут эбит ким Пана кимиэхэ хоттордуй? Федор Харламбиевка. Эй, сапа. Дьэ, сүрдээх күстээх киссиигэ да. Зато Пантелеймон бронза иһигэр элбэх киһини киссэрэ буолла дьаһанныыбын да. Пантелеймон Николаева хайдах эрэ бу бас икки сиргииргэ бытта. Бу бөлөххө тустара хадары. Дьиктивая. Ол кэмҥэ манна икки мүнүүтэ хаалла. Да. Валерий Константинович Винокуров ол олорон баһан сотунан көрдөрөрө Тааттатан уола Бубар Александр Иванов спарринг партнера Казахстан физкультура институтун выпускнига Александр Иванов спарринг партнерын көрдөрдүлэр. Алексей Мастахов. Сатана камера бытарыйа тыга хайыһан турар буолар. Спидда көрдөрбөтүбүт. Опа, Пантелеймон Николаев ол кэмҥэ кыайыыны итистэ. Ити аакы бүөрү кэпсиибит. Онно биэһин тэттэлэр. Бу бөлөхтөр туста сылдьаллар. Онтон биһин нибизиэрдэ бу Софроновтаах Васильев ким да тугу да гыныан баҕарбат 30 секунда хаалбыт кыһыл кыһыл муннуктан билин үһэ бүлүү уола дьэ үлэлээн көрүөн наада. Киэн бэйэ-бэйэлэрин хэрэнэн баран тураллар. Чата Хапрунов Утары аттан түһэрдэ. Дьэ, доҕоттор. Тимур Васильев Уус Алдан кыайда. Петр Сафронов кисерин көрөхпүт. Уонна Влад Ноговицын. Интириэһинэй оҕус кисии буолар бу. Тоҕо диэтэргит билин кэпсиэхпит. Петр Сафронов өлөөн Влад Ноговицын. Кыһыл муунтан тустар өлөөн өрөлө спорт маастара буолар. Элбэх түһүлгэлэр кыайыылаахтара. Дьиҥнээх маастар, күүстээх маастар диэхейин. Онтон Влад Ноговицын Сунтаар түһүлгэ хаһаайына. Уонна Владислав Ноговицын кини Азия олорон Үрбэ биир сыллаахха Владивостокка ыытыллыбыт түһүлгэтин 5 килэҕэ чемпиона буолар. Владислав Ноговицын. Өлөн өрүөлэйдилэр. Тута А көбүөргэ Михаил Степанов Горнай уонна Валерий Антонов Ньурба туста сылдьаллар. Уйбаан Сергеев баар да диэн ыйыппыттар. Этэн аһарбыппыт. Уйбаан Сергеев быйыл биир да күрэхтэһиигэ кыттыбата. Ийэттэн кинини элбэх киһи Уйбаан Сергеевы сөбүлүүр. Кини тустуутун көрүөн баҕарар гынан баран былырыыҥҥы 65 кило чемпиона быйылгы хапсаҕай сезонугар тустубата. Интеллигент тоҕо ыйыппакка сылдьар эбиппин билсэн баран биллэриэхпит. Бассаапка эмиэ үппүтэ. Бассаапка эмиэ хаһан эрэ биллэ сатаабытын быһалаата. Но түлүпүөнүн уларыппыт дуу, кини хайдах дуу. Дугуйдаан Винокуров хайыстай диэбиттэрэ Дугуйдаан Винокуров бастакы эргииргэ хомойох иһэн хотторбута. Мотору бу бөлөхтөргө тахсан тустуоҕа. Баайта Дина кыайан иһэн аһары Арслабисканы хаттаран хаалбыта. Айсен Мачахтыров хайаста диэбиттэрэ Айсен Мачахтыров бастакы бастакы хапсыытын эмиэ хотторбута. Хомойуох иһин. Дөрө атахха киирдибит. Оппа. Көтөҕөн сүдүк Петр Сафронов. Таһарда. Дьэ онно тэбэ. Дьэ. Красавчиктын кыайда. Өлөн өрүлэ Петр Сафронов. Да. На Михаил Степанов. Хам, хам, туора хам. Туора хам, туора хам. Мишка хантарыйда. Ол кэмҥэ көбүөргэ атахтатан туран Валерий Антонов атахтатан туран кыйда Степановы. Оо, хана Сунтаар тахар буолла буола. Ити Сунтаар тахарына биһиэхэ манна залаҕа дүҥ-дүҥ-дүҥ-дүҥ диэн туора түһүрбүттэ. Өрүн-чөрүн диэбит курдук. Этиҥ этэрин курдук түһүүр. Дьэ. Арслан Трофимов туста сылдьар. Кыһыл мунуктан атастааччыта Алексей Петров Хаҥалас. Открытие күрэхтэһиибит аһыллыыта туохха буолар эбит? Бу ыйааһыннар түмүктэммиттэрин кэннэ бу бу бөлөхтөр кэннэ буолар диэтилэр диэтилэр. Арслан Трофимов Сунтар, Алексей Петров Хаҥалас. Даттан. Тохтоһуох икки көбүргэ куораттар тураллар. Табаллара комментарийга помощь каналу бу биһи каналбытыгар көмөлөһөр дьоннорго ити номер карта суруйдубут. Донат ыытыаххытын сөп. Ыыппыт дьоннорго, көмөлөспүт дьоннорго барҕа махтал. Онтон онно Хонтаарга, Хонтаар улууһугар сүүрбэ сэттис төгүлүн Петр Алексеев күрэхтэһиитэ буола турар. 297 кыттааччы баар. Онтон бу 65 киилэҕэ Чордун бөҕөс туруттаран киирсэ сылдьар. Онтон билигин хотторбуттар. Бу күрэхтэһииттэн туоруохтара. Биирдии хотторуулаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Бу группалар Онтон Да. Ох, Оксана Арслан атахтан көрөр. О, şu базы да? О, Арслан Трофимов манна дьоҥуттааттар. Ойон турдулар. Трибуналар э тохтаттан, скамейкаларыттан, олбохторуттан диэхэнда. Кырабай. Кыйы болла. Şu байтык ырахан баайдык. Онно хаантан осон баран дьэ. Şu баайа эриэн буруя. Дьарата А көбүргэ. А көбүргэ көһүбүттэ. Көддөрөн Лыхайын Дугуйдан Винокуров уонна Гаврил Федоров тустууларын Дугуйдааны оттон элбэх киһи сөбүлүүр, киэҥ эйгэ билэр. Хапсаайга сыһыаны сыһыаны да суох дьоннор билэллэр быта. Онон оттон бу хапсыһыны көрөн биһиэхэйин. Гаврил Федоров ата. Республика бэйэтин саастаахтарыгар быта. Ыччаттарга кыйылааҕа буолар. Сахарина кыйбыта да кытта. Иккис миэстэ буолбут Сахаринаҕа. Ото кытарда дии. Үс миэстэ хокулай. Килер эрэ дөбүтэ. Түөт оҕолор тахсан кыстыбыттара. Хайа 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 хайа. Дьэрэ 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 уоскуйдубут. Туохара буолла. Тоҕо хайастылар ити аата. Гаврил Федоров Тамары. Бүгүнтэн үчүгэй баатык дьэ элитин бастакынан биэрдэ. Бүгүнтэн да орел була. Оннук бу. Оннук. Гаврил Федоров та маанын эмиэ этиһэр баһылаата. Маа Хаҥалас. Маарын Мөкөөн уолугар хотторбута Гаврил. Икки Гавриллар. Гаврил Винокуровтан хотторбута. Түргэн спортивнай клубка эмиэ эрчиллэр уолтан. Билин Дугуйдан Винокуров киирсэ сылдьар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Никита Калачиков Мэҥэ Хаҥалас уонна Николай Струкин Бүлүү. Никита Калачиков тустааччылар. Саха аренаҕа эмиэ кыттыбыта. Эмиэ кыайбыта. Никита Калачиков. Дьэрэ. Там бу Гаврил Федоров. Олох эдэр оҕолорго бэйэтин хаастылаахтартан олох үчүгэй хапсаҕайдьыт. Кэнники да кэмнэргэ элбэхтик көрөрбүт буолуо. Арсен Федоров диэн бараттаах Никита Төрөөбүт Никит ким ол быраата саха многоборьетыгар үчүгдүк киирсэр. Онтон Дугуйдаан Винокуров 91 сыллаах уол буолар. Сахар аппыт эбит ээ. Миин кытта. Бииргэ үөрэммит. Бииргэ одноклассникым буолар. Биир кэмҥэ онтон кини атын дэриэбинэ. Дугуй кыттаран иһэр. Э кыйын иһэр Кыйын иһэр. Биир балына кыйын иһэр. Онон дьэ көмүскэлэрин көрүөхпүт билигин сотору. Тамарын 2-0 ахсаанынан Сүрбаайтык кыайан иһэр. Атахха киллэттэрэн кэбиспэти. Устан иһиллэр. Оо, кэмҥэ атахтааһын буолла. Кулишкин дьэ тахтаан туран. Опа, аны Струкин кини таҕыста. Оо, дьэ. Бэттээхэй кыйы буолла Николай Струкин дьэ. Никита Калачиков кэнниэр тахсан Туора дииллэр. Таарыйда диир дугуйдаан. Оо, хайа! Кыһылга биэрдилэр. Көмөттүөр суох буолаахта. Атланты көрөхпүт, дугуйдан шабы турда. Гынан баран, гынан баран маны Гаврил Федоров Хатылааһыны көрүөххэйин. Бу күрэхтэһииттэн туораата. Минне дьиини бэккэ олорбут Бүтэһигэр. Мааны ото хамсанна. Олох кыра хайабатах дии. Дьэ манна кыһымынныкка 65 килэҕэ Алексей Репин-Өймөкөөн уонна Айхан Парников Нам. Мен тренер киси буолтарар Айхан Парников оттон аатын уларытарбыта. Кини Алексей диэн этэлиэбиттэрдэ. Алексей диэн этэ. Билин дьэ Айхан Антонов Айхан Айхан Парников диэн буола сылдьар. Оннуттан өр кэмнэргэ бэйэн сэттэ, билигин 65 килэҕэ Нам улууһун федерация кубоктарыгар уонна атын да атын күрэхтэргэ чиэстээхтик көмүскээбит бөҕөс буолар. Онтон бу Алексей Репин туһунан этэр булахха мен кинини үс сыллааҕыта көрбүтүм оҕолорго ким Пал Павлович Пинигин турнирыгар бастаабыта Яныгар уонна ол күрэх бастыҥ бөҕөһө буолан турбута Алексей Репин. Бу Мэҥэ Хаҥаластартан Сопрон Сопронов кэлбэтэх эбит. Онно. Кэлэр диэн сурах баар этэ. Былырыын Сопрон Сопронов үһүс буолла. Буолбута. Игорь Сопронеев бастаабыта. Игорь Сопронеев эмиэ манна дьоннор сүтэрэллэр эбит. Игорь Сопронеев тараамбалана ытар. Эһиил кыттыам диэбит этэ. А көбүөргэ тохтобул буолла. Онтон дьэ Б көбүөргэ билигин үс хапсыһыы кэнниттэн күрэхтэһиибитин үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа. Дьэ, Репин биир баалы ылла. Эрэ Хан Парников намнарыттан биир эмиэ эрэнэр уоллара элбэх очкону аҕалар уоллара буолар. Дьэ ол кэмҥэ онно биир кыра оҕо хайаларын эрэ оҕолор дьааһыгынан ээ челлендж кубигынан оонньото сылдьар. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ сүүрбэ хаалла. Бу көбүөргэ үс хапсыһыы хаалла. Дьэ биир мүнүүтэ хаалла, хапсыы түмүктэнэрэ. Репин 2-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Дьэ Айхан Парников мээнэ хотторбото буолуо. Онтон Репин дьэ оо дьэ Алексей Репин уол да уол. Оттон Парников бу күрэхтэһииттэн туораата. Алексей Репин алгыы бронза медаль иһин киирсиэҕэ. Тэбэм атаҕын биэрэн кэспит эбит. Давлин Монастырев. Николай Чурапчы уонна Ярослав Яковлев Томпо таҕыстылар. Бүгүнтэн Тоосайа үс пара хаалла. Ол кэнниттэн открытие аҕаланыаҕа. Туманна бу параллельно ак үргэ ылыктаан эрэллэр бытта. Айсен Мачахтыров уонна Иннокентий Шелканов. Түргэнник бүтэрэллэр. Оннук оннук бэйэллэр. Бу кэнниттэн А группалар Открытиегыттан А группалар тахсыахтара, биирдии кыайыылаах уолаттар тахсыахтара. Оннотон 6-15-тери көтөрүбүт буолубут да. Аха. 6-15-тери. Көрөххө 6-15-терге Василий Владислав, Прокопьев Гурий тахсаллар. Скрябин Михаил, Попов, Асан Попов. Кирилл Павлов. Да, да. Егор Друзьянов, Афанасий Слепцов баллар эбит. Ото биһи тылбытын биһиппит те. Алтон бестер көтөрүбүтен. А, ну-ка. Бастакы кири биһи көтөрүппүт. Да. Эйха ити кара караңга таҕыстылар. Айсен Мачахтыров онна Иннокентий Шелканов. Мачахтыров үөһэ бүлүү, Шелканов Мэҥэ Хаҥалас. Это хүрдээх. Это кыраға даҕан хүрдээх сүрдүк көстөр эбит. Бу кыыс олох улахан оператор курдук устаныллайбыта. Чугастан батыһындаран. Ник устуон наада эбит. Тэди. Оператор бытарсанник чугаһатара боллар. Шөй бай болу бите. Коттарбакка оғлан. Тығында. О, Шелкан кайда де, Шелкана. Айсе мачактырап курдук. Опытта, монутан күстээх бөҕөс республика чемпионатыр икки барда. Дөсөдүк кайда. Кырыһабайдык. Ярослав Яковлев. Ота манна тугара Анна Николаевна буруолаппыттар Монастырев. дуу тохтуу хаддара буруо курдук көстөрүлдү. Аа, те. Оннуга. Был. Э, на был бутани. Был болбатани нехай. Тете открытие буруота быһылаах. Дера илиитин баайа сылдьар дера умсататтан кыраатаататтаҕына умсатаппатыбыт. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Дера Зара тахтаһын болла. Яковлев. Ярослав. Да. Биһон күн халлаа хапсыһы түмүктэнэрэ Монастырев биир нол ахсаанынан кыайан эрэр. Манна отор охсон лига охсон хайан хэбэтэ. Бу маннык тутууга Александр Халыев Сүрбаайт маннык охсон таһарааччы. О. Это анньыһыы буолла дьэ. Ярослав ыга эккирэтэ олох Монастырев көмүскэнэр. Опа! Тэбэн ыксаан хааллыбыт чыккада сүшүрдүк. Тотон бириэмэтинэн хотторон истэҕэ дьэ. Ярослав Яковлев Томпо бу күрэхтэһииттэн туораата. Дьэ Хунтаар тахсаары гынна быһыылаах. Оо, Хунтаар суох эбитэ. Бытта. Эрэл Сэмэнэп Үөһээ Дьааҥы уонна Петр Васильев Горнай. Оттон Тоҕо хабаттарый? Михаил. Бутуйдулар быһылаах. Семенев уонна Васильев. Оо, хана барыста. Барыста. Васильев да талааннаах ыллыыр эҥин этэ дьэ. Аа, ол сенен туох туохтары вайннарын устара табыта. Шуточный хаос форматах. Видеолар устааччы. Гитарана, гитаралы гитаралы ыллыаччы, нук таһарааччы. Ота буол кэнники кэмнэргэ түргэҥҥэ дьарыктана сылдьар эмиэ. Дьэрэ Бүтэһик мүнүүтүлэр баран эрэллэр. Петя Васильев ханнык саабат. 15 секунда хаалла, 10 хаалла. Эбэнэбдьэ утары тахтатта. Дөрө. Маннык саамын надо. Охо! Кыттар да бириэмэтэ бүтэ илик этэ. Олох специально көрөн олорбутум. Бириэмэтэ бүтэ илик этэ. Уонна дьэ эрэл сипсеп. Бэйэтин кыйтыр оҕолох эрэнэн туран бытта. До конца бүтэһигэ тиэхэ дылы тиэрдэн эрэл сипсеп кыйын иһитистэ доҕоттор. Онон онто били күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Эрэл эбит хада. Онон то көрүөхпүт. Ноговицын ана ыы хаһыба буолаларда дьэнтэн. Дьалах кырдьык эрэл эбит. Таттан открытиены көрүн. Үтүө мааны биир дойдулаахтарбыт, ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт, спорду сэҥэрээччилэр, чемпионат кыттыылаахтара, саха омук түһүлгэтин түстэһэ, туйгуттар тутуһууларын, күүстээхтэр киирсиилэрин көрдөрө, улуус-улуус аайыттан аат-суол былдьаһа, күөн көрсүһэ кэлбит өрөспүүбүлүкэбит хапсаҕайга чемпионатын кыттыылаахтарыгар урааҥхайдыы, уруй, сахалыы, айхал, сунтаардыы тускул буолуохтун! Күндү доҕоттор! Петр Еремеевич Алексеев олоҕун кэрчиктэрин, көбүөргэ ситиһиилэрин көрдөрөр видео киинэни көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Почетный мастер спорта Петр Еремеевич Алексеев. Человек, полностью оправдавший истинное значение слова «почетный». В 60-е годы прошлого столетия Петру Алексееву не было равных на борцовском Күндү көрөөччүлэр, бырастыы гынан бу интернеппит арахсанылла. Билигин открытиены көрүн. Юрий Спиридонов Сиэн Тиитэп музыкатыгар, Айаан Чакыр тылларыгар «Хапсаҕай» диэн саҥа ырыа сүрэхтэнэр. Толорор Анатолий Пахомов. Хаҥыл хааннаах бөҕөстөр хапсаҕайга киирсэллэр, хабыр күүстээх бөтөстөр хапсыһыыга көрсөллөр. Өбүгэбит оонньуута өлбөт үөстээх үгэһэ, өрө күүрдэр тустуута, өрүү күүтэр күрэһэ. Албас хара хапсаҕай, хаммын бүгүн хамсатар, кыайыытына уораҕай, хапсыыга угуйар. Хапсаҕай Тэбэн атах түҥнэрдиир, тилэх харба түргэнниир, илии баайан суулларар, умса тарда охторор. Кыайдын манна бэлэмнээх, хара күүстээх иҥиирдээх, хоттун элбэх дьарыктаах, хоһун санаа аргыстаах. Албас хара хапсаҕай, хаммын бүгүн хамсатар, кыайыытына уораҕай, хапсыыга угуйар. Хапсаҕай. Кыайдын манна бэлэмнээх, хара күүстээх иҥиирдээх, хоттун элбэх дьарыктаах, хоһун санаа аргыстаах. Албас хара хапсаҕай, хаммын бүгүн хамсанар, кыайыытына уораҕай, хапсыыга угуйар. Албас хара хапсаҕай, хаммын бүгүн хамсатар, кыайыытына уораҕай, хапсыыга угуйар. Хапсаҕай, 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 хапсаҕай. Анатолий Пахомов түһүлгэ уонна айыллыы үҥкүү ансаамбыллара Ойдо этно бөлөх. Үөһэ үрдүк айылаттан үөттэриилээх, орто дойду улууларыттан уйтарыылаах, үйэҕэ биирдэ төрөөн ааһар Эргэ Иһибиэрэп Кыыл Уола орто туруу дойду олоҕун дьоллоох оһуорун алгыс билэтин түспүт тоҕус мэҥэ хамсаныытын биир ситим буолан бэйэбитигэр иҥэриниэҕиҥ. Сирийэ дойду сиксигин арыйан, Аан ийэ дойдум алгыстаах ардайын атыыллаан, Үөһээ үрдүк айыыларым үтүө сырдык күүстэрин, алгыстаах тыыннарын иҥэриннэҕим буолуохтун. Тоҕус хаттыгастаах толомон маҥан халлаан тунаара сырдаан туругура тубустун. Туску! Аал уоппут күлүмнээтин, алаһа дьиэбит арчыланнын, төрүүр оҕобут төлкөлөннүн, саха буолан сандаартын. Күөгэл нусхал! Биир бэйэбит биэс буолан, түһүлгэбит кэҥээтин, түмсүүтүллэр күүһүнэн кэлэр кэскил түстэннин. Нарын наскыл! Урааҥхай саха омук дьоллоох олоҕо тубустун, орто туруу дойдуга дьоһун аата дуорайдын. Дьаралык! Иэйэр сүрэх тэбиитэ ис кэрэни арыйдын, хорсун сүрэх дьулуура холобурга сырыттын. Саргы! Хороҕор муостаах сүөһүбүт хонуу муҥунан хойуннун, сыспай сиэллээх сылгыбыт сыһыы муҥунан сырыстын. Хоро! Уйгу-быйаҥ дэлэйдин, унаар күөх чэчирээтин, сир ийэ силигилээтин, барҕа баайбыт үксээтин. Күөгэл нусхал! Үөһээттэн үргүөр үргүйбэтин, алларааттан аргыар аргыйбатын, күүстээх санаа күөртэннин, күннээх күрүө үөскээтин. Туску! Самныбат саргылаах саха буолан сандаарым, кэхтибэт кэскиллээх киһи буолан килбэйим. Уруй! Үөһээттэн үрдүк айыыларын үтүө сырдык күүстэрин, алгыстаах тыыннарын иҥэриннэҕим буолуохтун. Том. Быйыл төрөөбүтэ 85 сылын туолар юбилейгар СССР бастакы бочуоттаах маастара Петр Еремеевич Алексеев сырдык аатыгар 27 төгүлүндү тыллар хапсаҕайга биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин чемпионатыгар Сахабыт сириттэн кытта кэлбит улуустары билиһиннэрэбит. Түһүлгэҕэ көрсүҥ! Амма улууһа. Үөһээ Бүлүү улууһа. Дьааҥы улууһа. Бүлүү улууһа. Горнай улууһа. Кэбээйи улууһа. Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Мииринэй улууһа, Нам улууһа, Ньурба улууһа, Өймөкөөн улууһа, Сунтаар улууһа, Таатта улууһа, Уус Алдан улууһа, Хаҥалас улууһа, Чурапчы улууһа, Дьокуускай куорат. Раз. Так, күндү көрөөччүлэр манна технические неполадки. Уот барда. Зал аҥаарыгар. Ну, оҥороллорун кыратык күүтэ түһүөххэ. Суох ини, биһигин араарбаттар ини. Бу иннигэр кып-кыратык интернеппут баран ылла. Бырастыы гынан кытта көрдөөбүт. Ону оҥороллорун күүтэ сырыттыбыт. Бүгүҥҥү күрэхтэһии аһыллыбытынан Сунтаар олохтоохторугар, ытыктабыллаах ытык-мааны ыалдьыттарга, чемпионат кыттыылаахтарыгар эҕэрдэтин тиэрдэр Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев. Ытык-мааны Олоҥхо дойдута Сунтаарбыт дьоно-сэргэтэ, ыраахтан-чугастан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар, күндү спортсменнар, уонна тренердэр. Эһигини бука барыгытын Олоҥхо дойдута Сунтаарга биһиги Сахабыт сирин чулуу уола, Сэбиэскэй Союз бастакы бочуоттаах маастара Петр Еремеевич Алексеев 85 сааһыгар туолар үбүлүөйгэр ананнаах 27 төгүлүн ытыллар хапсаҕайга биирдиилээн уонна хамаанданнан бастыыр иһин Саха сирин чемпионата арыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Биһиги Сунтаарбыт сиригэр-уотугар хапсаҕай бырааһынньыга буолбутунан мин махтал тыллар этиэхпин баҕарабын. Биһиги Сахабыт сирин Хапсаҕай Федерациятын президеныгар Николай Никентьевичка, так ону таһынан бастакы вице-президеныгар Прокопий Дмитриевичка уонна тадьа бу спорду сэҥээрээччилэргэ чахчы даҕаны биһиги Сунтаарбыт улууһугар ыраах 20 сыл анараа өттүгэр Петр Алексеев 65 сааһыгар анаммыт аан маҥнайгы хапсаҕай чемпионата биһиги туонабытыгар ыытыллыбыта. Онтон дьэ 20 сыл буолан баран 85 сааһын туол үбүлүөйдээх күрэхтэһиитэ эмиэ Сунтаар сиригэр-уотугар буолбутунан биһиги олус үөрэбит уонна киэн туттабыт. Мин махтаныам этэ, төһө даҕаны маннык ыраах тыһыынча километрдээх сиргэ сыттарбыт, ону ол диэбэккэ биһиги Сахабыт сирин чулуу спортсменнара 21 команда уонна 295 спортсмен күөн көрсө сылдьалларыттан мин олус үөрэбин уонна команда чилиэттэригэр, спортсменнарга бука барыларыгар махтал тылларбын тиэрдэбин. Мин махтанабын спорду сэҥээрээччилэргэ. Ол курдук Бүлүү бөлөх улуустартан, ыллы сытар Мирнэй, Ленскэй оройуоннартан эмиэ көрөөччүлэр кэлэн биһиги Бу спортпутун көрөн, үөрэн, астынан сылдьалларыттан. Тоҕону дьэ мин махтанабын бу тэрээһин кыттыылаахтарыгар, бу тэрийээччилэргэ. Кинилэр төһөлөөх курдук үлэлэрин түмүгэ бу бүгүн көстөрүн. Миэхэ бэҕэһээ киэһэ кэлэн бараннар, дьоннор этэллэр, ото дьэ кэллибит, ол гынан баран бу залбыт хайдах эрэ ситэтэ суох курдук. Онтон аҕыйах чаас буолан баран, барыта силигэ сиппитин кэннэ дьоннор сөҕөллөр, махтайаллар. Чахчы даҕаны бары сабыта түһэн, бары күргүөмнээхтик түмсэн үлэлээн, бу бүгүҥҥү тэрээһиммит олус үчүгэйдик бара турар. Дьоно дьэ Мин махтанабын биһиги күрэхпит главнай судьятыгар чахчы биһиги Сахабыт сирин аар-саарга аатырдыбыт Яковлев Андрей Вячеславовичка. Дохсун ытыс тыаһын бэлэхтээн биэриэҕиҥ. Мин махтанабын бу судейскай коллегияҕа. Биһиэхэ манна 22 судьуйа кэлэннэр дьүүллүү сылдьаллар. Ону та дьэ мин эрэнэбин, мин уоннатан баҕа санаам диэн туох даҕаны мөккүөрэ суох күрэх буоллун диэн, та уонна саамай сүрүнэ диэн травмата суох буоллун диэн. Өссө төгүл бука барыгытын бүгүҥҥү хапсаҕай бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев. Тыл бэриллэр өрөспүүбүлүкэтээҕи Баһылай Манчаары аатынан саха төрүт көрүҥнэрин киинин дириэктэрэ, Ил Түмэн дьокутаата, Ил Түмэн ыччакка, физическэй культураҕа уонна спорка сис кэмитиэтин председателин солбуйааччы Геннадий Анатольевич Васильевка. Үтүө күннэн убастыбыллаах Анатолий Васильевич, убастыбыллаах Николай Иннокентьевич, ытык мааны Олоҥхо дойдута, үтүө мааны үлэһит дьоннордоох Сунтаар улууһун дьоно-сэргэтэ, биһиги республикабыт араас муннуктарыттан кэлбит биһиги бастыҥ бөҕөстөрбүт, эһигитини барыгытын Саха Республикатын спорка, физическэй культураҕа министерство аатыттан, ону тэҥэ Баһылай Манчаары аатынан саха төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин аатыттан барыгытын Петр Еремеевич Алексеев сырдык кэриэһигэр ыытыллар, кини 85 сааһын туолар бу биһиги республикабыт хапсаайга чемпионатыгар кэлбит уонна бу күрэхтэһии арыллыбытынан барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Петр Еремеевич Алексеев кырдьык даҕаны биһиги саха норуотун саха бастыҥ бөҕөһө, кини Сэбиэскэй Сойуус бочуоттаах маастара, кини сүрбэһэ сүүйэ саха норуотун чулуу бөҕөһө буолан кырдьык даҕаны күн бүгүн бу кини сырдык аатыгар республика чемпионата сылтан сыл биһиги республикабыт араас улуустарыгар, муннуктарыгар ыытыллан билигин хапсаҕай күннэтэ сайда турар. Сунтаар сиригэр күн бүгүн хассын икки күн устата биһиги республикабыттан үс сүүсчэкэ бастыҥ бөҕөстөр биир бэйэлэрэ биэс буолан кэлэннэр дьэ эһиги иннигитигэр эһиги хараххыт дьолугар эһиги күн бүгүн икки күн устата ытыс үрдүгэр көрөҥҥүт бастыҥ бөҕөстөрү бастыҥ киирсиилэри бу хараххыт иннигитигэр көрөҥҥүт сууттуоххут дьүүллүөххүт. Икки тыһыынча сылы биһиги Ил Дархаммыт Арсен Сергеевич Николаев оҕо аймах сылынан биллэриллибитэ. Бу түгэнинэн туһанаммын биһиги спорт эйгэтигэр саха төрүт көрүҥнэрин сайыннарар тула үлэлиир хамныыр биһиги тренердэрбитигэр, биһиги көҕүлээччилэрбитигэр, эһиги күннэтэ дьарыктана сылдьаргытыгар тус бэйэм ааппыттан ол тэҥэ бу киин аатыттан барыгытыгар барҕа махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын. Оннотон биһиги сылбыт-сорукпут биир саха ыччата төрүт тылынан, төрүт культуратын, төрүт көрүннэрин бэйэтигэр иҥэринэ сылдьар эт хаанатынан сайдыылаах ыччаттар үүнэн-сайдан таҕыстахтарына саха норуота инникигэ эрэллээх. Бай буоларын. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр спорт төрүт көрүҥнэрин сайдыытыгар тус кылаатын иһин анал билинэн наҕараадаланар Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев. Саха Республикатын физика культураҕа спорка министрэ Саха аатырбыт бөҕөһө спорт норуотун кылаастаах маастара Саха Республикатын спортун маастара икки Олимпиада кыттыылааҕа, аан дойду боруонса призера, саха норуотуттан маҥнайгыннан аан дойду устудьуоннарын чемпиона, кумахха тустууга аан дойду чемпиона, хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, саха норуотуттан аан маҥнайгыннан Азиатскай оонньуу боруонса призера, Азия чемпиона Леонид Николаевич Спирдиэнэп 2024 сылы олунньу икки күнүнээҕи. 49 нүөмэрдээх биригээһинэн Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара диэн үрдүк аат иҥэриллэн туран 1736 нүөмэрдээх тастабырыанньа уонна анал түөскэ аннылары бэлиэ туттарыллар Егор Егорович Нахокиҥҥа Дьааҥылыһа республика ирбэт кыһаллаах 36 киһитэн боруонса призерыгар бырааттын аҕабына сүүрбэт кыһаллаах биэһэн икки сүүрбэ үс сыллаах төрдөн биир киһиттэн икки төгүллээх чемпионыгар Юрий Васильев бирииһин чемпионыгар Геннадий Попов бирииһин чемпионыгар Акайра Татарстан сүүмэрдэммит командаларын матчева көстүүлэһэрин кыайылааҕар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин ыччакка, физическэй культураҕа уонна спортка сис кэмитиэтин бочуоттаах грамотата туттарыллар Александр Анатольевич Львовка. Алквиат Исидорович Иванов аатынан Сунтаардааҕы Олимпийскай эрэл оскуолатын тренер уһуйааччытыгар. Александр Анатольевич Ольбов Бүлүүгэ тыллыбыт Манчаары Баһылай Спартакиадан хапсаҕайга чемпиона, өрөспүүбүлүкэ чемпиона, бес төгүллээх призера, Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара. Ил Түмэн ыччакка физическэй культура уонна спортка сис кэмитиэтин бочуотта грамота туттарыллар Владислав Русланович Максимовка. Сунтаардааҕы Алквиат Иванов аатынан Олимпийскай оскуолатын административнай хаһаайыстыбаннай чааска солбуйааччытыгар. Вячеслав Русланович Максимов Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Чурапчыга ытыллыбыт Манчаары Баһылай 19 патриаратын призера. Ил Түмэн ыччакка физическэй культураҕа уонна спортка сис кэмитиэтин бочуоттаах грамота туттарыллар Револий Альбертович Самсоновка. Револий Альбертович Самсонов Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона призера, ааспыт сайын Өймөкөөҥҥө Олоҥхо 16 сыһыаҕын чемпиона. Ил Түмэн ыччакка физическэй культура уонна спортка сис кэбиниэтин бочуоттаах грамота туттарыллар Петр Николаевич Сидоровка. Петр Николаевич Сидоров Василий Федотов аатынан республиката турнир чемпиона, алмаастаах миинэй маҥнайгы маастара Аркадий Никифоров бирииһигэр республиката турнир чемпиона, Сунтаар улууһун оҕус спортивнай оскуолатын тренерэ Петр Николаевич Сидоров. Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культураҕа уонна спортка министрин махтал суруга туттарыллар Валериан Владиславович Петровка. Валериан Вячеславович Петров, Саха Республикатын спордун маастара Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр республика чемпионатын 5 килэҕэ чемпиона уонна призера элбэх түһүлгэлэр бастыҥ хапсаҕайдьыкка диэн анал бириистэрин хаһаайына. Манчаары Баһылай аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинин махтал суруга туттарыллар Семен Андреевич Павловка. Семен Андреевич Павлов Российская Федерация уонна Саха Республикатын успуордун маастара, Чурапчытааҕы Манчаары Баһылай 19 спартакиада чемпиона Петр Ильич Алексеев бирииһигэр Саха Республикатын бес төгүллээх призера, Сунтаар улууһун дьаһалтатын физико-культураны спорка управлениетын начальнига. Манчаары Баһылай аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинин махтал суруга туттарыллар Клим Семенович Наумовка. Клим Семенович Наумов Саха Республикатын хапсаҕай спордун маастара, республика хотелаах судья, республика чемпиона уонна призера, Хонтаар хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына уонна призера. Манчаары Баһылай аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинин махтал суруга туттарыллар Ефрем Николаевич Афанасьевка. Ефрем Николаевич Афанасьев Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын хапсаҕайга чемпиона уонна призера, Саха Республикатын бастыҥ олоҥхоһутун үрдүк аатын ылбыт биһиги хапсаҕайбыт. Анатолий Григорьевич Тараяровка. Анатолий Григорьевич Тараяров Онтан олуһун Сиэйэ нэһилиэгиттэн төрүттээх Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Бүлүү бөлөх улуустарыгар ыытыллар Владимир Ефремов, Буучугурас, Бучуттан Василий Румянцев республикатааҕы турнирдарын чемпиона уонна призера, спорт маастара Анатолий Тараяров. Тыл бериллер Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаҕайга Федерациятын президенэ Николай Иннокентьевич Румянцевка. Николай Иннокентьевич Румянцев Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха сирин барытын массыынаннан уонна тыраахтарынан хааччыйар Куолми улахан тэрийчэ төрүттээччитэ. Күндү Анатолий Васильевич, күндү Олоҥхо дойдутун көрөөччүлэрэ, Сунтаар олохтоохторо, саха баһылыырдара, күндү спортсменнар, эһигини барыгытын бу сүүрбэһэттис төгүлүн ыытыллан эрэр Петр Еремеевич Алексеев республикатааҕы турнир аһыллыбытынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары күүскэ таһыныаххайан бу манна ыытылла сүүрбэ сыл анараа өттүгэр ыытыллыбыт буоллаҕына быйыл эһиги баһылыккыт Анатолий Васильевич Гергорьев көрдөһөн бу хапсаҕайы Петр Алексеев аҕыан алта ааһыгар биһиги ыыппыппыт онно бу аҕыан биэс ааһыгар манны ыытыахха Сунтаарга диэн көрдөһөн манны ыыта сылдьабыт ону Махталбыт диэн ити тустууктар, хапсаадьыттар, көрөөччүлэр бары махтаныаххайын үчүгэй баҕайы, кырыабай баҕайытык тэрээһин бара турар. Оннуттан хапсаҕай гиимэ буолуох курдук үчүгэй баҕайы ырыа айыллыбытынан билигин манна ыллыы-ыллыы уолаттар үҥкүүлэрин көрдүгүт, кырыабай баҕайы. Онон барыгытын бу икки күннээх бырааһынньыгынан итии истиҥник, итиитии истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар дьол оргун доруобуйаны, уоннаттан бөҕөстөргө ким кыахтаах уол кыайдын, судьяларга чиэни, судействоны, көрөөччүлэргэ бырааһынньыгы. Баһыыбалары. Саха Өрөспүүбүлүкэтин хапсаҕайга федерациятын махтал суруга туттарыллар Алексей Алексеевич Михайловка. Алексей Алексеевич Михайлов Саха Республикатын спордун маастара, Хонтаар улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыттан Хапсаҕай Федерациятын кубогын икки төгүллээх призера, Ис дьыала миниистирин түһүлгэтин төрт төгүллээх призера, Саха сиригэр куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ улахан түһүлгэтин призера. Бу түһүлгэҕэ Хонтаары улууһун чиэһин көмүскүү сылдьар спорт маастарыгар Табаарыспар махтал суругу тиэрдэбин, онон бу Хапсай Федерация наадаттан хаччынтан бириис. Алексей Михайлов Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын тойгуна Дьокуускай куорат туруктаах буоларын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахпыт. Тыл бериллэр Петр Еремеевич Алексеев хос быраата Алексей Панфилович Панфилович Алексеевка. Панфил Еремеевич Алексеев диэн Петр Алексеевтан аҕа өр сылларга Хунтаар улууһун түбэтигэр бэтэринээрнэй бырааһынан үлэлээбит ытыктабыллаах киһибит алта оҕолоох, үс уоллаах, үс кыыстаах этэ. Онтон бу түһүлгэни төрүттэһээйдэр уонна дьиэ кэргэн аатыттан анал бирииһи туттарбыт Алексей Панфилович Алексеев. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар, спортсменнар, судьуйалар уонна хапсаҕай таптааччылар. Биһиги убайбыт Петр Еремеевич Алексеев 85 сылын бу Олоҥхо дойдута Сунтаарга хапсаҕай күрэҕэ аһаллыбытынан биһиги аймахтар ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэ. Биһиги мин төрөппүт аҕам Панфил уонна Петр Алексеевтар бииргэ төрөөбүт убайдыы бырааттыы буолаллар. Кинилэр Ньурба улууһун Андайбыт бөһүөлэгэр Төттөктөр аҕа уустарын сыдьааннара. Итини этэн туран биһиги аймахтар 65 киилэҕэ биһиги убайбыт Петр Алексеев тустубут ыйааһыныгар биһиги аймахтар бириис туруордубут. Итини этэн туран оттон мин бөҕөстөргө этиэм этэ ким ордук бэлэмнээх, ким ордук бэлэмнээх, эрчимнээх, дьоҕурдаах ол спортсмен кыайдыҥ диэн махталларын. Алексей Панфилович Алексеев халыҥ аймах Алексеевтар ааттарыттан бу түһүлгэни төрүттэһэ дьар ытыктабыллаах киһибит. Тыл бериллер Петр Еремеевич Алексеев аатынан хапсаҕайга биирдилээн уонна хамаанданан Саха Республикатын чемпионатын кылаабына судьуйата Андрей Вячеславович Яковлевка. Көҥүл тустууга Америка холбоһуктаах штаттар ыытыллыбыт аан дойду кубаан хаһаайына Советскай Союз спордун маастара хапсаҕайга Саха Республикатын үс төгүллээх абсолюта чемпиона Манчаары Баһылай уол алтыс патриарх абсолюта чемпиона Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара. Үтүө күнүнэн Анатолий Васильевич, Николай Иннокентьевич, Геннадий Анатольевич уонна бу үтүк мааны ыалдьытымсах Сунтаар улууһун олохтоохторо. Биһиги бу судейскай коллегия аатыттан эрэннэрэбит чиэһинэй художествоны оннуттан Бу Петр Алексеевич Еремеевич Алексеев 15 сааныгар аат ананан турнирга республиканскай түмүктүк турнирбыт буолар. Оннуттан бу күрэхтэһээччилэр хүрбэһэттис төгүлүн ыытыллан күрэхтэһээччилэргэ барыларыгар оттон үчүгэй киирсиини, чиэһинэй киирсиини уонна бары чисто бары кыайан-хотон, үөрэн-көтөн бараргытыгар баҕарабын. Былырыын Дьокуускайга ыытыллыбыт Петр Алексеев аатыгар Үүт-Балтыс чемпионат хамаанданнан бастаан көһөрүллэ сылдьар кубок ылбыт Саха сиригэр хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын представителэ көһөрүллэ сылдьар кубогы Россия спортун маастара Уварий Егорович Тимофеев, главный судья Андрей Вячеславович Яковлевка туттарарын быйылгы Олимпийскай 24 сылга Петр Элемес Алексеев төрөөбүтэ 85 сылыгар анаммыт улахан 105 чемпионат бу кубога хаамай күүстээх, хаамай бэлэмнээх хамаандаҕа тиксиэхтин! Быйыл Үөһээ Бүлүүлэр төнүннэриэхпит дииллэр, онтон ону бары улуустар бары бэлэмнээх кэлбиттэр, онтон ону ким бэлэмнээх, ким үчүгэйдик организованно кэлбит команда кыайдын диэн баҕа санаалаахпын. Уонна бүгүн бүгүн ветераннарга икки куру Асысы спордун маастара Петр Еремеевич Алексеев аатынан хапсаҕайга биирдиилээн уонна хамаанданан Саха Республикатын чемпионатын кыттыылаахтара. Уунан биэрэр уһун тыыннаныҥ, кэҥээн биэрэр киэҥ көҕүстэниҥ, куруук кыайыы кынаттаныҥ, өрөгөй олбохтонуҥ. Бу күрэхтэһиигэ ким үчүгэй бэлэмнээх, ким кыахтаах, ол кыайдын! Петр Еремеевич Алексеев төрөөбүтэ 85 сылыламмыт Үрбэ биир команда 11 ыйааһыҥҥа 295 бөҕө тустарыгар икки сэргиир хатыһыылаах хапсыһыыларын салгыы ыытабыт. А көбүөргэ ыҥырыллаллар 35 кило ыйааһыны 35 бөҕөстөөх 57 кило ыйааһыҥҥа кыайбыт-хоппут бөҕөстөр А бөлөхтөр ыҥырыллаллар. Республика 103 сыллаах 105 тригердери эдэрдэрин чемпиона Хаҥалас хапсаҕайдьыта Дьулус Бөтүрүөп уонна Чурапчы чулуута Сергей Санников ыҥырыллаллар. Виктор Жирков, Ян Васильев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Петр Еремеевич Алексеев күннээн тустубут 65 килийааһыныгар хаам элбэх төрдөн Дьэрэ. Дьэрэ доктор. Владислав Васильев Кэбээйи кыһыл муннуктан тахсыаҕа. Онно Гурий Прокопьев Өймөкөөн күөх муннуктан тахсыаҕа. Күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһылытын бары сэҥээрэн олорон көрдүбүт. Онтон А көбүөргэ биэһин сэттэлэр тустан сылдьаллар Сергей Санников уонна Дьулус Петров, Хаҥалас Чурапчы бөҕөстөрө, онтон биһин дивизия бу Васильев уонна Прокопьев. Өймөкөөн күөх муннуктан, онтон кыһыла Владислав Васильев Кэбээйи Мокучутун биир эмиэ чаҕылхай иитиллээччитэ буолар. 65 килилэри көрдөрүөхпүт диэбиппит, ол онон сибээстэн биһи 65-тэри иһин иитиэр көрдөрө турабыт. Онтон ити кыра экраҥҥа 57 киллээхтэр эмиэ А бөлөхтөр. Эмиэ кытаанах киси буола турар онно. Дьулус Петровыттан бастакы эргииргэ сынньаммыта. Онтон Сергей Санников биир дойдулааҕын Чурапчы уолун кыайбыта. Ырата туора дьиэтилэр. Ырата 6-15-ке чордун буолан хаҕалаабыттартан бу биирдии кыайыылаах Оксана Жагури атахтаата. Мүччү тутан бистэ. Владислав Васильеваттан уопсайынан кэбэйэлэр бытта. Атахтатан туран сүдү туталлар. Сытыннаах олох хаптаҕай. Кистэл буолбатах. Тугунан дьарыктанар уолаттар бу да. Оттон баҕар ким эрэ куоттаран биспитэ буолуо бу күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыытыгар манна Үөһээ Дьааҥы бөҕөһүгэр 57 килэ биир лидерыгар Егор Находкиҥҥа үөрүүлээх быһыыга-майгыга спорт маастарын значогун уонна дастабырыанньатын туттардылар. Улахан күрэхтэһиилэргэ оттон республика чемпионатыгар открытиега хайаан инник түгэн баар буолааччы быһыырыгаттан дьэ Егор Находкиҥҥа ол тосхойдо. Ол гынан баран биири бэлиэтээччилэр маастарын ылбыт бөҕөс маастарын ылбыт бөҕөс дьэ ол күрэхтэһиитигэр паравааллааччы диэчилэр. Ол төһө кыдьыгын сымыйатын билиэн сотору билиэхпит. Егор Находкин сотору кэминэн тахсыаҕа. Оо, Үрдээх кыраһыбайдык. Владислав Васильев Кэбээйи Мокучута. Хатылааһыны көрүөххэйин доҕоттоор. Кыраһыбай хамсаныы буолла. Хайа тохула. Хатылааһыны көрбөтүбүт дии көрөбүт да. Нэрэ кимнээх таҕыстыларый? Нэрэ Скрябин Михаил Хаҥалас кыһыл муннук на Амматтан Неустроев Вадим 65 килэ А бөлөхтөр биирдии кыайыылаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Тамантан биирдэ биир хотторбут бу бөлөххө түһүөҕэ. 65 килэҕэ чордун булан хаҕалаабыттартан дьэ бу киирсэ сылдьаллар. Оттон бу группалартан хаста киһи туораатта. Дьэ, тоҕуопсайа бу күрэхтэһиигэ 297 киһи кытта сылдьар. 27 төгүлү ыытылла турар Сунтаар улууһугар, Сунтаарга буола турар хапсаҕай күрэҕин. Охо! Манна көрдүгүт да доҕоттор. Хана Сергей Санников! Кини саҕат. Эсте, бабытайдаах быраҕыы буолла дии. Маны хаатылааһыны көрүөххэ сөп, доҕоттор. Анаан минэн туран дьэ. Бастыҥ быраҕыы буолла быһылаах диэтэхпинэ улаханнык сыыспатым буолуо. Аны дьэ уһуллубут этэ доҕоттор. Уһуллубут уонна Оттон хатылааһыны көрөрбүт буоллар. Дьэ, бу көрүөххэ эрэ. Бат батын. Э, атын дьэ. А көбүр хатылааһына бар дуу? А, билин, билин бар болуға. Оҕоролор оллор. Хайда. Та ничего. Дьэ, Асан Попов уонна Кирилл Павлов таҕыстылар икки эмиэ хапсаҕай маастардара. Кирилл Павлов оттон манна дьэ дьиэтигэр уотугар анаан-минээн дьарыктаммыт буолуохтаах диэн эрэллээхпит. Эмиэ ыйааһын биир лидера буолар, онтон Асан Попов дьэ баай опыттаах бөҕөс буолар. Асан Попов Таатта спорт маастара Кирилл Павлов Сунтаар Мэкке спорт маастардара Да-да. Асан Попов кыһыл муннук Асан Попов Таатта хамаандатын представителэ буолар. Манна бу аҥардас тустар эрэ буолбакка кини хамаандатын Уйбаан Попову кытта иккиэн иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьаллар. Утарсааччыларыгар бу уолаттара биир дойдулаахтарыгар барыларыгар муннукка эмиэ олорон сүбэлиир, секунданныыр Асам Онон дьэ хас даҕаны дуоһунаска сылдьар диэхэйин. Нөрө биир мүнүүтэ ааһа оста. 65 килэ. А бөлөхтөрө. Тоти кыра экраҥҥа 17 килэ. А бөлөхтөр киирсэ сылдьаллар. Кирилл Павлов очконан кыайан буолан улаханнык ханна ыксаабат. Сунтаардар биир аамай эрэнэр уоллара буоллаҕа дии. Ол курдук 15-кэ Сунтаардар икки күүстээх бөҕөстөөхтөр олох. Револий Самсонов уонна республика былырыыҥҥы чемпиона Денис Максимовтаахтар. Эмиэ Сунтаардар толору хамаанда туруорбуттара. Онно бэтэрээннэргэ 80 киилэҕэ Сунтаартан Арсен Семенов туста сылдьар эбит биир кыайыылаах. Арсен Семеновтан 2 сыллардааҕы Опа! Кирилл Павлов сайыннаран мистэ. Да. Кирилл Павлов кыайан Дьэ билигин эмиэ биир интэриэһинэй киирсии Егор Друзьянов уонна Афанасий Слепцов. Оо, Чурапчы уонна Үөһээ Дьааҥы бөҕөстөрө тахсыахтара. Егор Друзьянов дьэ элбэх күрэхтэр кыайыылаахтара, призердара буолар. Афанасий Слепцов эмиэ эдэркээн Дьааҥы бөҕөһө түһүлгэлээхтик тустааччы. Пьедесталларга эмиэ элбэхтэ тахсааччы. Атаманнари Друзьяна Пари опыттаах тиха буола дебыта. Друзьяна көҥүл да тустуук быһыытынан опыттаах. Киниттэн устудьуоннуур хаастара Красноярскайга ааспыта Миндиашвили академиятын иитиллээччитэ буолар. Ону таһынан диэхэйин Чурапчы тустуук оскуолатын таһынан кини Красноярскай тустуук оскуолатын эмиэ ааспыт бөҕөс буолар. Билигин Модун Манчаары кииҥҥэ хапсаҕайга хапсаҕай отделыгар эппиэттээх үлэһит буолар Егор Друзьянов. Афанасий Слепцов оттон сыыспа булахпына былырыын Үөһээ Дьааҥы күрэхтэһиитигэр. 75 килоҕа аардар ханаатын ылан турардаах. Друзьяновка маастарыгар биир балл тиийбэккэ сылдьар диэн баар этэ. Онон дьэ бу маастарга үлэлэһэ сылдьар бөҕөс буолар. Друзьяновка сылдьар Бөҕөс диэн спортивнай клубка тренердыыр Друзьянов. Опа, манна дьэ. Тарыйда диир. Тарыйда диир Афанасий Слепцов тарыйбатым диир. Дьэ, онтон биһи барытын манна ыраас ууга ким таарыйбытын таарыйбатаҕын көрүөхпүт, таһаарыахпыт. Дьэ, Таарыйбатах таарыйбатах буолаамын көрдөхпүнэ. Дьэ, ол бириэмэҕэ А көбүөргэ Егор Находкин. Икки маастар тахыбыт те. Сергей Александров кыһыл мунуктан Бүлүү. Уонна Егор Находкин Боролу худжар. Мастер диэни дьэ манна те хаһыппытта. Мистер Праги. Бурота. Буротун. Туга диэ хаһыби. Буротун бурота диэбиттэ. Туга диэбиттэ. Олох, көхсүттэн. Онно Сергей Александров мастер, республика чемпиона болар. Призера. Егор Находкин быраттын аҕабыһыннар икки төгүллээх чемпиона болар. Хассан эмиэ оттон 15 килеҕэ дылы Аар Дархаҥҥа эмиэ бэйэтин холонон көрөрө буолуо. Оннук кини идэлээх 5-7 киилэттэн 15 килэлээхтэртэн Аар Дархаҥҥа Атлааны көрө олоробут. Онно. Дьара таарыйбыт таарыйбатах дуу. Мин көрдөхпө таарыйбатах. Дьэрэ билиҥҥи туругунан Билин көстүөҕэ. Болҕойон олорон көрөбүт. Таарыйбыт ту таарыйбатах ту. Ол кэмҥэ оттон Друзьянов ким Находкин уонна Александров тустууларын көрө олоробут. Биһиги кэпсии олоробут. Онно 1-0 ахсаанынан Александров кыайан иһэр. Таарыйбатах, таарыйбатах. Маарын эмиэ көрдөххө таарыйбатах ата. Биир камера биир өттүттэн көрдөххө таарыйбатах ата. Билигин камера биир өттүттэн көрдүбүт эмиэ таарыйбатах. Өссө биирдэ көрдөрөххө. Ох, тохтоһуох. Таарыйбатах. Хапсыһыы салгыы бара турар. Оннук. Да, Афанасий Слепцов, Верхоянский. Зато ситинникке эмиэ күрэхтэһии кисе дьэкки эмиэ ыһыллан хаалааччы. Маннык билиэҕэ постройка ыһыллан хаалар. Ол кэмҥэ Находкин уонна Александров киирсибиттэрэ. Үс мүнүүтэ ааста, мүнүүтэттэн арыый ордук хаалла. 1-0 ахсаанынан Александров кыайан иһэр. Элбэх киһи эмиэ ити хапсыһыыны көрө олорор буолуохтаах. Кыра экраны. Дера. Хайда, ана онно эмиэ челлендж көтөн кэллэ. Иккистээн. Находкинаха 30 секунда хаалла. Опа! Егор Находкин, новоиспеченный мастер спорта өттүктэн түөрдэ дьэ. Дьэ, Егор Находкин. Дьэ, Валерий Андросов Бирхаян уонна Олимпий Васильев А көбүөргэ тахсыахтара. Мүнүүтэ төрдүн бес хаалла. Афанасий Слепцов билиҥҥи туругунан кыайан иһэр. Дьэ, 1-0 ахсаан. Дьарыктан Егор Друзьянов тулара гыныан наада. Мүнүүтэ хүрбэ хаалла. Баай опыт онно эдэр эрчим дьаххада. Егор Друзьянов хас сыллааҕа эбитэ буоллар? 98 сыллаах Егор Друзьянов. Онтон Афанасий Слепцов өссө эдэр буолуохтаах. Оннук. Зато кэнники кэмнэргэ эмиэ хас биирдии күрэхтэһиини көтүппэккэ кыттар. Егор судьуйалааччы, онно судьуйалыы сылдьан күрэхтэһиини элбэх күрэхтэһиини көтүттэ кэнники кэмнэргэ. Дана манна хаста диэтэ уопсайынан тустаах күрэхтэһии Ол кэмҥэ Олимпий Васильев уонна Валерий Андросов тустаах дьыллар биэнсэтэ кэллээхтэр. Күөх муннуттан Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү бөҕөһө кыайан иһэр. Кыра экраҥҥа биэнсэтэ киилэлэр. Хоттору тоһуох бөҕөстөр. Я росу чөкүндэхэ. Опа! Егор! Егор Друзьянов! Ханна курдук кыраһыабайдык Тэбэн түһэрдэ. Да, да, уол да уол. Афанасий Сивцов кыһыйбыта. Абарбыта. Улахан баһылаах бытта. Оҕоло умса сөммаһыта. Оттон туох киси буолла Күүрдэн, күүрдэн, күүрдэн баран А вот туга сыллай. Оо, шүй теби болбута. Да, аннык. Шевады. Оо, дело. Оһуой кадр болла. Онотон дыгын борьба сахаға саарара боло миигин отметкалар эрэ. Ити шүй барагыны эмоцияны. Дьоннук. Манна кэпсии-кэпсии уста олоробут. Оннук. Оннотон бу хапсыһыылар. Хаамай интэриэһинэй үчүгэй бараҕыларын Спорт Якутия уонна Борьба Саха диэҥҥэ көрөөрүн Инстаграмҥа. Ол кэмҥэ Олимпий Васильев Валерий Андросовы кыайда. Онтон манна куттала балыанньа буолан турар. Сергей Николаев атахтатан баһыдьар Сэмэнэптэн. Сергей Николаев Уйбан Амелов быраата дии. Яков Семенов. Дьэ бастакы баалын сурунна. Кыһыл муннуттан тустар бөҕөс. Дьэ онно Христофор Потапов онно Федор Харлампьев таҕыстылар А көбүөргэ. Дьэ бииртэн биир үчүгэй хапсыһыылар. Оттон маннык буолла. Күөттэр туох А бөлөх наар интириэһинэй буолар хаһан баҕар. Оо, дьэ бэккэ атахтаан киирдэ. Бу Яков Семенов олох сүдэ тахтыр эбит гынан баран дьэ өссө төгүл көмүскэннэ. Сергей Николаев, Сергей Николаев хата уһуктубакка сылдьар кутуппутта. Иккитэ атахтата сырытта, дьэ уһуктан эрэ уонна тахтаата уонна дьэ биир балл ылла. Да, да, да. Яков Семенов, Сергей Николаев. Да-да. Христофор Потапов. Ол кэмҥэ Федор Харлампьев дьэ Христофору кутталлаах балаһыанньаҕа тутан сылдьар. Христофор. На телеграм-каналбытыгар иккис группа иккис эргиир сеткатын баһалыста ыытыан дуо диэбиттэр. Та телеграм-каналга сетканы көрүн. Буалдар маны хайлар токо букулумун наада. Маны батын ыл бу жылы көрдө. Нера тон көрөөччүлэргэ үчүгэй буоллун диэн. Эргин Николаев үстэн атахтатта. Гынан баран көмүскэнэ сылдьар хонноҕун хонтуруоллуур курдук. Ахсааннара биир-бииргэ бүтэһик баалы Николаев ылбыта. Эргий. Малтара мүйтэ хаалла. Николаев муннугар убайа Уйбаан Сэмэнэп олорор. Ол кэмҥэ Федор Харлампьев олох үчүгэй баран иһэр. Иккис кыйытын сорунна, иккис маастарын охтордо. Бу иннинэ Пантелеймон Николаев уһулларбыт буоллаҕына, билигин дьааны Христофор Потаповы кыайда. Былырыыҥҥы республика чемпиона. На защиту титула баран иһэр диэхэ да. Бүгүн оттон Ок, Сунтар таххан эрэ быһалаах эмиэ манна дьэ туох тыаһаата? Музыкабыт тыаһаата. Бүгүн үс эргиир буолар диэтилэр. Онон нөмүөйдөн. Оо, Олег Федотов тахсан эрэр. Манчаары. Икки төгүллээх чемпиона Олег Федотов уонна утарсааччыта кимий да? Утарсааччыта Ростислав Степанов үөһэ дьаҥы. Дьэ, бүтэһик сөкүндэр бардылар. Сергей Николаев көмүскэннэ. Энник очконун кыйарын саҥа көрдүм диэхэ. Бытта. Нар охторсуу, бырахсыы, тебии, хатыйыы бар буолааччы Николаев өттүттэн буһурга арыйдьа тактикатын уларытан баалын көмүскээтэ. Бүтэһик баалын. Дьэ билигин кыһыл муннуктан Мичил Попов тахсыаҕа Амматтан Уус Алдантан Айтал Васильев күөх муннук тахсыахтара. Кэтээбит ол кэмҥэ Алкабиргэ. Олег Федотов уонна Ростислав Степанов. Таастаах дьааҥыттан. Оттон Олег Федотов манна кыйдаҕына Харлампьев Харлампьевтыын тахсар эбит бытта. Оу. Да, итиннэ үчүгэй киирсии буолар эбит. Находкин. Охо. Игорь Петров эбэтэр Дмитрий Григорьев биир кыйбыттан тахсын сөп. Өскөтүн бу хапсыыны кыйдаан абылла. Бытта. Өскөтүн бу хапсыыны кини кыйдаҕына. Тото күндү көрөөччүлэр бу кэдиэн көрдөһүөм этэ биһиэхэ бу каналга лайкытын лайк тураргытын умнуман лайкытын харыстааман подпискаланын бу ссылканы репостан табаарыстаргытыгар аймахтаргытыгар ыытын үчүгэй баайтык биир дьиэ кэргэнэ буолан телевизорга көрүн ким эрэ эмиэ аймаҕа кэргэнэ бүгүн киирсэ тахсара Опа! Лепидото бэйэтин киинигэр киллэрдэ. Гынан баран атахтаабата ээ. Киһитэ бэйэтэ ууллан түстэ. Аһаран баран. Аһары баран хаалла, түһэн хаалла диэххэ. Дара Олег Федотов. Кыайын хитистэ дьэрэ билигин. Эмиэ күрэхтэһии хайлайтыр киирэр буолла. Олег Федотов. Суолтар сулунгалаһаллар. Харахха таарыстардым диэтэ. Мичил Попов 65 килэҕэ эмиэ үрдээх уһун уҥуохтаах илиитэ таҕа Дэрэ. Онтон а көбүөргэ биэн сэттэлээхтэр эмиэ туста сылдьаллар. Игорь Петров Сунтар, Дмитрий Григорьев Амма киирсэ сылдьаллар. Дмитрий Григорьев Амма кыһыл муннук. Онтон Быковерга балтараа мүнүүтэ хаалла. Попов Васильев ахсаан 1-0-га Попов туһатыгар. Оттон уһун баҕайы уол эбит Попов. Мичил Попов, Айтал Попов иккиэн сахалыы ааттаах, шөбө ааттаах уолаттар. Дьэрэ, мүнүүтэ уон күндэ хаалла. Садаҕына бириэмэ элбэх. Маарын эрэл Дьааҥы уола хайдах курдук икки күндэ хаалбытыгар кыайын иһиспитин көрбүккүт. Ол курдук нах бүтэһик да күндэлэргэ хайдах баар киһигин кыайыаххын сөп. Тан хапсаҕай диэн биир туга ити сытар. Танна дэһэ күннэргэ кыраһыбайдык тэбээн Егор Друзьянов хайдах курдук кыраһыбайдык тэбэн охтордутун. Күнүрэ 35 секунда хаалла. Мичил Попов төһө да кыттарын истэр иһин биир э кыайан истэр. Кини ыга сылдьар. Тыын биэрбэт. Оо, төбөтүн таарыймыста дуу? Төбөтүн таарыйда эти. Хадда-хадда буолла. Васильев эн ото рискуйдуон баҕарбыта гынан баран дьэ. Хатылааһыны көрүөххэйин доҕоттоор. Онно бу кочергалары төбөтүнэн баран бистэ. Оо, ханаманнааны Игорь Петров кыайда. Игорь Петров Сонтар дэрэ бэйэлэрин биир дойдулаахтарын хайдах курдук үөрдүннэ. Дэрэ оттон билигин кыһыл муннуктан Амматтан Валентин Бурнашов таҕыста уонна Николай Заболоцкий Уус Алдан. Үчүгэй киһи бу хаҕаланна доҕоттор Николай Заболоцкай оттон эмиэ ыччаттарга көҥүл тустууга Хаха эрин сүүмэрдэмэ хамаандатын биир лидерэ буолар биэһэттэ килэҕэ. Онтон манна 65-кэ туста сылдьар утарсааччыта Валентин Бундашов эмиэ көҥүл тустууга күүскэ били эрчиллэ сылдьар Хаҥалас хапсаҕайын 2021 сыллааҕы кыайыылааҕа онно 17 саастаах 18 саастаах сылдьан бастаабыта элбэх киһини соһутан турардаах. Хапсаҕайдырга онно Валентин Бурнашов аата онно ааттаммыта. Таба Аковерга Петр Жегусов Чурапчы онно Гаврил Винокуров Өймөкөөн тахсан киирсэ сылдьаллар. Петр Жегусов дьэ опыттаах хапсаҕайдьыт буолар. Гаврил Винокуров туһунан тугу кэпсиэххин сөбүй? Дыгын. Ата Гаврил Винокуров былырыыҥҥыттан хапсаҕайдаан аҕалыы сылдьар. Быыта таата олох үчүгэй баай диэбит да хапсаҕайга бассар баайы. Былырыын холо икки эрэ кругу оҥорор буоллаҕына быйыл олох 4-5 круг барар буолла. Хаҥалас хапсаҕайыгар улахан күрэхтэһиигэ да аҕыс круг барбыта. Онон эмиэ Алтон биэскэ тахсар уола да сотору хайдах эрэ көрдөххө бутта. Алтон биэскэ тахсар. Эдэр уол. Яхан эбэрэ боло. Эдэр билин даҕаны студент иккис курс буолуохтаах. Так, онтон биһиэхэ Валентин Бурнашов, Николай Заболоцкай. Амма уонна Хаҥалас. Амма уонна Уус Алдан бөҕөстөрө. Да. Табына күндү көрөөччүлэр лайкытын харыһыйыман онна итиннэ канал хайдарын туһугар карта номера уруллан турар онно донат ыыттарга барҕа махтал сыда ыытыаххытын хөп Биирдэр ыытыман дьэ. Аха. Абыйдыан баҕарар. Опа, Дьугусов дьатахха киирдэ. Баллылла. Ахсааммыт биир-бииргэ буолла, доҕоттоор. Хапсыһыы түмүктэнэ өссө дараах. Диэхпин баҕарабын. Дара, оҕоро булааргын да. Дара биир мүнүүтэ хаалла. Николай Заболоцкай билин киттэлэн көрөрө буолуо. Пароходтарын оҕоруоҕа. Шуйбаатык киирэн баран уларбата дьэ. Тан олох этэһиҥ эме здоровой байдер бу алыс Сиватта. Жедусов. Хайдах курдук кыраһыбайдык кыайда. Дьэ, 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Уон төрт секунда хаалла. Концовка Заболоцкай хотторон иһэр. Уус Алдан эдэркээн уола. Дьэ. Бурнашов олох көмүскэнэр да көмүскэнэр манна оппа ата киирэн биэрдэ Бэйэтэ атаакалыы сылдьан рискуйдаата, рискуйдаата. Онтон буоллаҕына А көбүөргэ биэһин эттэ киллээхтэргэ икки сэргииргэ бүтэһик паара тахсар. Андриан Жерготов уонна Уйбаан Степанов Таатта Уус Алдан бөҕөстөрө таҕыстылар. Хатылааны көрдүбүт. Дьоттон билигин кыһыл муннуктан Намтан Айтал Готовцев уонна Тааттаттан Ньургун Чистээхэп күөх муннук. Эрэ Таатта уонна Нам улууһа. Чистээхэп алтбиэн этэ тустааччы Манна үөһөрө тахсан кисе сылдьар эбит. Эрэ биир мүнүүтэ аста. Бу оскуола Иннокентьевичка барҕа махтал донат ыппыккар. Ти комментарийга ссылкаҕа турар карта номера уруллан турар. Ука. Уота төбөлөрүн харсыстылар. Инник эме буолуон сөп. Биирэ атахха киирэр, биирэ көмүскэнэр. Ииликкен утарыта атахха киирэри оройдорунан харсыстылар. Тэнник. Бүттэ ырылаах болар инник бытта. Мунну да тостуута баар буолааччы манныкка. Анда дьарыкка итинник случай элбэхтэ буолар. Эрэ. Оттон сорох хапсаадьыттар харайдарынан киирэллэр, харайдарынан тоһуйаллар буолааччы да. Дьулустаан Калачев иһин көрөөрүн эрэ. Сүүһэ олох барыта дьукку бараба палаачыбытта. Нар ник сүүнэн көрсөр барытын. Ол кэмгэ атахтааһын буолла аа көбөргө. Оо, онна чэ атахтан алан бара. Күскэ хоос тутаһадьыбыта дьигинэ. Дьоттон сорох дьоннорго дьигинник атахтан алан баран олох атахтара халадьыас курдук хамсыы сылдьар буолааччы. Киһи олох илиитинэн тута сылдьан биирдэ наадас. О, ха. Миэллистэ оруон баҕаран бара. Оо. Эрэ, Ньургун Систэхэ бэккис киһитин сорунна. Ол кэмҥэ аны Ньургун Систэхэ. Иван Степанов эмиэ кыраһыбай бырагын оҥордо. Дэраттан билигин Асколом Федотов Бүлүү, Петр Алексеев Бүлүү диэтэ эмиэ икки бүлүүлэр түбэһэн хааллылар. Табаннык түбэһиэ эмиэ. 15 булар хааллылар дибилин. Мытта аа күбүргэ биһи туманы хаалабыт пока. 6-15 билин түмүктүөхпүтүн наада. Дэрэ Асколом Федотов, Петр Алексеев икки бүлүүлэр. Табы команда, лично команда иккисигэ эмиэ табагаһа суох буолуохтаах маннык жюри бүттүбэһэринэ. Дьэ. Аскалон Федотов уонна Петр Алексеев Бүлүү иккиэн Бүлүүлэр. Петр Алексеев диэн Мытта, сүрэхтэйбит аататтан Петр Алексеев аатынан буолтар. Инник түгэн эттэн эмиэ араас баар буолааччы, холобур, хаттааттах балааҕар ааспыт кыһын Владимир Андросов диэн бастаабыта дии. Владимир Андросов турнирыгар. Ээ, дии. Сибарды. Эрэ, Петр Алексеевыттан. Оччо. Үчүгэй аатына кыайан наада. Петр Алексеев күөх муннуктан таһдьар. 6-15-ке үһүс эргииргэ кыйтар тоҕо кимнээх ааспыттары дии булаха Владислав Васильев Кэбээйи, Михаил Скрябин Хаҥалас, Кирилл Павлов Сунтаар, Егор Друзьянов Чурапчы, Сергей Николаев Кэбээйи, Айтал Васильев Уус Алдан, Валентин Бурнашов Амма, Ньургун Чистяхов Таатта уонна бу биһиннибитигэр Федотов Аскалон уонна Петр Алексеев киирсээдьилэр бу кэннэ Ньургун Терентьев тахсыаҕа Юрий Диодоровы кытта. Бу иккис куру кэнниттэн 15 киилээх тахсыахтара. Уон буоланнар хаалыахтара 65 киилэҕэ А бөлөххө. Онтон 65 килэ чордун буолан киирсибиттэртэн ити уон буолан хаалыахтара А бөлөхтөн. Онтон үһүс эргииргэ. Оо, Биэс буолан хаалыахтара. Том 5 килээхтэр тустууларыгар Святослав Семенов Ньурба Ньургуна Евгений Докторова суулларан түһэрдэ. Это манна мүнүүтэ хаалла. Тохтоһуох биир мүнүүтэ ахсаан биир нулга. Осколок Федот Федотов туһатыгар Ол кэнниттэн дьэ Юрий Диодоров Чурапчы, онно Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү тахсыахтара. Чордун күндэ хаалла. Дьэрэ Петр Алексеев туора хамсаныан наада. Стойкатын намыһатан да дарыгынан бириэмэтин көрөр сүүрбэх күндэ хаалла. Рискуйдуон наада. Это киһитэ Аскалон Федотов илиитэ атаҕа уһун баҕайы. Аха. Хау, тохто хау. Дьэрэ, Аскалон Федотов, Петр Алексеев бу бөлөххө түстэ. Онон оттон 65 киллээхтэр А А группалара икки сэргиирдэри түбүктэннэ манан дии. О, билигин Юрий Диодоров Э, арба, бырастыгынан Юрий Диодоров уонна Ньургун Терентьев тахсар. Ньургун Терентьев бастыгы эргииригэр утарсааччытын олох 5-6 үгүнэн кэйдэтэ бастыгы эргииргэ киирдэ кирээт булларбыта. Ону хардара туруга шөй кудук көрбүтүм. Оо, кэмҥэ. Оо, кэмҥэ дьэ. Тааттаттан Эдуард Николаев Николай Борисовы сулларда. Эдуард Николаев. Ньургун Терентьев дьэ олох хайдара быыта таата. Олох үчүгэй. Марын Николай Николаев кыттыбыт киирсибитэ да? Киирсэн кыайбыта. Хайдара хайдара кырбахха хабыдайпын. Дьара Ньургун Терентьев былырыын үс буолла да. Бу ыйааһыҥҥа финаллаата да. Ньургун Терентьев 65 килоҕа былырыын бары үөһээ бүлүүлэр буолла быһата да. 65 килоҕа Федор Федоров Валерий Хаҥалас иккис миэстэ буолбута, Виталий Спек үһүс үһүс буолбута, Уйбаан Сергеев бастаабыта. Онтон Бүөҕүнэттэҕэ Харлампьев Федор бастаабыта. Онтон Степан Бочо Үөһээ Бүлүү уонна Олег Федотов үһүс миэстэ буолбуттара. Ол кэмҥэ Верхоянскай уола Давид Чириков Петр Додохову суулларда. Эттон 5 килэ Б бөлөхтөр туста сылдьаллар. Дьэ, Ньургун Терентьев көҥүл тустууга билигин күүскэ эрчиллэ сылдьар. Надо үчүгэйдик туста сылдьар. Оо, дьэ, ити баар. Үчүгэй баайдык. Олох холкутук сылдьар да, а? Ньургун Терентьев олох холкутук. Опасен эбит, опасен. Сатарда. Кыайыны Дьэ, били бу бөлөхтөр аҕыһын биэстэр тахсыахтара. Биһиги А бөлөҕө хэттуон биэһи көрдөрө. Били маны көрүөххэ, бытта. Аха. Халыха, халыха. Халыхайын Б көбүөргэ. Тоҕо диэн 75 биһими эйдэ көрбүппүт. Ол гомото 75-гэ чалхай уоттар бэхтэр улини тала сылдьан көрөтүк баҕар дии. Бытта. Тала сылдьан үчүгэй киселери тала сылдьан. Үчүгэй киселери тала сылдьан көрдөрөкпүт да. Бытта. Сытыы хапсыһылары. Ехайын. Онно. Билин дьоте хинитер Афанасий Старостин диэн Амма атаға тахсан эрэр. Вызов Севера, Норд Лига, Амамаға. Ааспыт ыйга киирсэн кыайан тураддаах. Иккиэн Аммалар. Яков Филиппов Амма. Оннук эбит. Онна Афанасий Старостин кыһыл муннук. Эмиэ Амма. Ол кэмҥэ а а көбүргэлэмэ Петр Ксенофонтов. Дьэ Яков Филиппов кыайыыны ситистэ. Дьоттон билигин Дьэ оттон Үөһээ Бүлүүттэн Оттон бу көбүөргэ киирэллэр 11 ыллаахтар. 211 ылга Индия судаарыстыбатын киин куората диэнигэ ыытыллыбыт Азия континенын чемпиона. Саха Республикатын икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Эбэн Тимофеев Үөһэ Бүлүү уонна Кэбээйи Мукучутуттан Уйбаан Хаабылап баай опыт уонна эрчимнээх эдэр саас киирсэллэр. Афанасий Афанасьев, Уйбаан Хаабылап бэлэмнэнэллэр, хотторбут туораан иһэр. Бера. Хунтаар айар талааннааҕа мелодист, остуол тенниһигэр республика ветераннарын чемпиона призера, төрөөбүт Мукучуутугар остуол тенниһигэр бэйэтин аатынан элбэх күрэхтэһиилэри ыытар Афанасий Никифоров айбыта. Туран көрдөр эрэ, Афанасий Никифоров, ханна баарый? Оо, олорор! Ол Хаптаҕай Федерациятын эппилиэмэтин айбыт Кэбээйиттэн төрүттээх Сунтаар уола. Маны таһынан Афанасий Никифоров Улуу Хаҕааччатын уһунааны ырыаны Дьара. айбыта. Ол Сахаачча, ол Амма киэн тутун уолгунан дэппэттээх ырыата. Аммалары Хаҕаачча тумнуурун айыын кыһаталлар. Олору барытын Афанасий Никифоров айбыта. Хайыры? Миэнэ хайа төбө барыты? Бу батта. Да? Аха. Танна кыратык технически тохтор буола турдулар. Дьэ да Уйбаан Хаабынап Кэбээйи күөх муннук уонна Афанасий Афанасьев Ньурба. Манна челюсть көтөн кэллэ. Ол иһин манна Христофор Потапов уонна Михаил Трофимов спорнай моменнарын көрүөхпүт. Нөмөккөр буолла кыратык кэтэһин. Бу атахха туппут. Лера Христофор Потаповы тыккалаһдьа. Ханна момент оһулларый? Атанара көбүртен камера. Дьара Уйбаан Хаабынап Кэбээйи уонна Афанасий Афанасьев Ньурба. Ол кэмҥэ дьэ аа көбүөргэ кыра экраҥҥа күөх муннуктан Сэмэн Владимиров тахсан туста сылдьар. Былырыҥҥы республика абсолютно чемпиона Тааттаттан. Бастакы эргииргэ Сэмэн Тимур Николаевка хотторбута. Дара Уйбаан хаабы. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Дара эмиэ кырыһыбай хамсаныылары оҥоро. Оо, дьэ Семен Владимиров былырыыҥҥы абсолютнай чемпион Таатта уола дьэ тугун кыайыыны түстэ. Аҕыраллаллары Уйбаан Потапов Верхоянскай, Андрей Румянцев Уус Алдан, Евгений Дорожкин бэлэмнэнэр. Доктор, пожалуйста. Доктор диэтилэр. Онтон Аха, Уйбаан Потапов адьыаллара кыра экраҥҥа Верхоянскай уонна Уус Алдантан Андрей Румянцев киирсэ сылдьаллар. Дара Уйбаан Хаабынап үлэлиэн наада. Оо, дьэ, үрдээх кыраһыабайдык атахха киирдэ. Дьэ, уонна Афанасьев. Афанасий. Афанасьев дьэ кыайыыны түстэ. Дьэ оттон билигин Анатолий Сивцев спорт маастара Чурапчы тахсыаҕа күөх муннуктан уонна Бүлүүттэн Радомир Григорьев тахсыаҕа. Дьэ, Анатолий Сивцев бастакы эргииргэ Евгений Горностаевка үрдээх кыһылаахта хотторбута. Онно мөкүөрдээх түгэн баарата диэн манна дьоннор эмиэ этэллэр. Горностаев хайда эрэ шулунгалары охсубут курдук этэ. Онно Анатолий Сивцев туймааран ылым диэн кэлэн этэ сылдьыбыта. Аар Дархаҥҥа бириистэр, чемпионскай поястар бриллианнаах уонна ону таһынан сүүстүү тыһыынча холкуобайдар бааллар эбит. Астын билиэхтэрэ олор. Оттон 5 килэ былырыын Уйбаан Сэмэнэп бастаабыта. Онтон иккис Ачыр Ачыржапов, үһүс Ньургун Андреев буолбута. Дьэ бу аҕа этиһэттэн 5 килэҕэ, аҕа 15 килэҕэ Денис Максимов Сунтаар бастаабыта. Роберт Сидоров Верхоянскай иккис буолбута. Дьулустаан Калачев Чурапчы үһүс миэстэ буолбута. Оттон Дьулустаан Калачев быйыл 95 киилэҕэ көстө. Бу Радомир Григорьева кэпсиир булаха үрдээх эмиэ лидердэр кэннилэртэ сылдьар эмиэ диэххэ сөп. Бүтэһик кэмнэргэ элбэхтэ көрөбүн буолу үчүгэй уолаттары кытта олох биир тэҥник киирсэр. Былааҕын да буолу. Оо. Бүтэһик кэмнэргэ олох элбэхтэ көрдүмэ. Күрэхтэһиилэри көтүппэххэ киирсэ сылдьар. Эрэ мүнүүтэ биэһон күндэ хаалла. Тобо аҕон бес киилэҕэ 37 бөҕөс баар. 37 бөҕөс буолан киирсибиттэртэн дьэ билигин биир хотторбут бу күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Биир кыайыылаах, биир хотторуулаах уолаттар киирсэ сылдьаллар иккис эргиирдэрин. Эрэ Толя тоҕо эрэ ыкпат. Кини Үксүгэр наар ыга сылдьааччы. Татан Григорьев илиитэ атаҕа уһууна. Румянцев кыайда. Дельтон Дорожкин Аакы биргэ тахсыктара. Дэрэ Чордон алта күннэ хаалла. Хапсайы түмүктэнэрэ. Евгений Дорожкин быһылы кыйда диэн буолла. Аакы биргэ Насим Иванов Кэбээйи буола. Травмаламмыт диэтилэр, бырааһынан оһуллубут. Онон 15 Б бөлөхтөр түмүктээтилэр. Билин дьэ Аны аалар тахсаллар. Онон биһи мин саныахпар аал көйөххө буолабыт да. Отто Ефимов, Владислав Ефимов уонна Айсен Паскачин. Хапсыһыны көрөн биэхэйин сүрбэ күндэ хаалла. Э, манна сииссе биэрбэт. Анатолий биэри хоҕо диһаныбын. Опыттаах бөҕөс буолар. Дьэ, Григорьев бу күрэхтэһииттэн туораата. Уолаттар күлэллэр. Илиилэрин үчүгэй тутустулар. Дьэ, доҕоттор, аны билин аа көбүөргэ көйөххөйүн үөрэ-көтө. Онно дьэ 75 киллээхтэргэ Иккис эргиир хааланар кыайыылаах. Биирдии кыайыылаах уолаттар Ньургустан Аброщев, Бүлүү уонна Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас интириэһинэй киси буолар. Оо, бу кэннэ Владислав Ефимов, Айсен Паскачин. Дьэ, дьэ ити интириэһинэй киси буолара боло. Дьэ, 4 мүнүүтэ бэриллэр, 15 киилэҕэ 36 буолан саҕалаабыттара. Билигин манна биирдии кыайыылаах уолаттарга тоҕус паара баар. Уон аҕыстар да? Уон аҕыстар. Онтон билигин бу иккис эргииргэ биирдии хотторбут уолаттар бу группаҕа түһүөхтэрэ. Сүүрбэһэттис төгүлүн ыытылла турар аҕыс бэс сааһын туолар үбүлүөйдээх Петр Алексеев Саха СССР-ын бочуоттаах спордун маастара. Манна көстө тураҕын. Дьэ, Эрэ биир балл Борушевка. Биир нолонокка кыһыл муннуктан тустар Ньургустан Борушев кыайан иһэр. Ол атахха киирэбит. Дэрэ. Опа! Ньургустан Борушев. Тиэрэ көтөн кэбистэ. Дьэрэ доҕоттор, аа күбүөргэ бары болҕомто. Аха эрин хапсаҕайын сүгүрүйээччилэрэ Айсен Паскачин уонна Владислав Ефимов таҕыстылар. Икки хапсаҕай маастардара, икки республика чемпионнара. Дьэрэ Айсен Паскачин республика чемпиона Владислав республика чемпиона онон дьэ интэриэһинэй киирсии. Бу уолаттар мин обыжын турнирыгар иккитэ көрсө сылдьыбыттара Аар Дархаҥҥа уонна ыйааһыннарыгар иккиэннэрин Паскачин кыайбыта. Дата Паскачин эмиэ үрдээх үчүгэй кырыһабай хамсаныылардаах уол буолар. Онон Ефимов билин дьэ реваншты киирбит буолуохтаах. О, сына, ол кэмҥэ дьэ Афанасий Матвеев утарсааччытын төрү көрөн бистэ олох. Кырыһыбай кыйына этистэ. Айсен Паскачин, Владислав Ефимов. Биирэ Ефимов 19 сыллааҕы республика чемпиона. Онтон Паскачин 2022 сыллаах республика чемпиона. Дьара бу көбүөргэ Леонид Сивцев быһа кыйыны этистэ. Стандарт Кривошапкин Хаҥалас Абрахамов уһугунна диэтилэр. Владислав Ефимов биир баллаах. Бириэмэ бүтэр өссө дараах. Тустубуттара оробуна 2 мүнүүтэ ааста. 2 мүнүүтэ хаалла. Дара Айсен Паскачин. Ото мен санаа форманна барта эмиэ бүтэһиккэ баарылара буолабыт да. Бүтэһик 30 секундаттан дьэ хамсаныы хааланыга. Телегирээһин. Владик атакка киирээччи. Айсен да. Айсентен тугу баар күтүөх хаапы. Түргэни да тэбэр даҕаны, олуйар даҕаны, барахсар даҕаны. Охтон иһэн бараҕар эмиэ бытта. Атахтатан да туран тустар. Владик атахха киириэ. Дьэрэ баалын ылыан баҕарар, эккирэтэр. Күүрэн хаалыан һэ Владик дьээки бар атахха киириэ. Оо, Айсен Паскачин. Туолла хайда бу. Туолла хайай. Олох дьиннээх, олох мукучу. О, хапсаҕайга оскуолатын. Дьэ, челлендж көттөҕө. Челлендж манна тоҕо кэллэ, это маны. Хатылааһыны көрүөххэйин доҕоттор. Манна Айсен Паскачин тугун таарыйбата ээ, мин көрдөхпүнэ. Вообще таарыйбата, Паскачин вообще тугу да таарыйбата. Тугу да таарыйбата. Тугунан эмиэ таарыйбата. Туох да тиийих. Атын камерат камераттан көрөбүт. Вообще тарибата ехаю. Дьэ, Паскачин икки сэргиирин ааста эрэллээхтик. Ахсаан үс нулга буолла да. Отомана эмиэ сөпкө барахтахтара дии бытта. Секундан хайыр булла дии. Бэйэтин улар ылдьар оннуттан. Кини көрбүтүгэр Паскачин тобугунан баара таайбыт буолун сөп диэн. Эмиэ челлендж бырахтылар. Дьэ Оо, холбу аны Петр Систов таҕыста кыһыл муннуктан. Утарсааччы кимий? Григорий Никифоров диэн Ньурба эдэркээн уола. Да. Оо, аны бу кэнниттэн Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас уонна Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас тахсан киирсиэхтэрэ. Эмиэ биир кытаанах сытыы киирсии күүтэр эбит. Чү, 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 чү. Эху. Хайабат. Петр Сивцев 2011 сыллаахха Россия чемпионатыгар ыытыллыбыт хапсаҕай түһүлгэтин кыайыылааҕа буолар финалга Александр Богомоеву кыайан турардаах. Богомоев атаха киирэмэн үһү баайы көтөхпүтэ. Онно охтордум диэн аабытыгар дьэ тирэҕи бэп буолан Петр Сивцев Атаҕар туран хаалбыта, онтон Богомоев куллан түспүтэ. Ол түгэн харахпар. Билин да бар. Эллэй Боотурга ыытыллыбыта 2011 сыллаахха. Онно 100 тыһыынча уонна бриллианынан наҕардаламмыта Петр Сивцев. Ырата Быковерга. Петр Сивцев ханна да ыксаабат. Аргайдык хаама сылдьар. Баалынан кыйан иһэр буолан буолуо. Оппа, бэккэ тахтаата дьэ. Ай-ай-ай. Сивцев олох сүдүк иһэр эмиэ эрэллээхтик. Бастакытын эмиэ сүдүк кыйбыта. Быһырыга эмиэ дьэ. Бэртээхэй пароход көрдөрдө. Оо, дьэ биирин үчүгэй киси буолар эмиэ. Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас уонна Ачыржап Ачыржапов Республика 2018 сыллааҕы Аар Дархана Ачыржап Ачыржапов. Онтон Владислав Былырыын үрүҥ көмүс чемпиона призера. Былырыыҥҥы үрүҥ көмүс призер уонна кубок хаһаайына болар. Иккитинчи Хүлбэкки сыллааҕы Федерация кубогын хаһаайына. Хаҥалас Хаҥалас хапсаайын иккис, үһүс призера болар да. Дьэ, бу кэнниттэн, ачыыр кэнниттэн кимнээх тахсалларый? Петр Гоголев Сунтаар уонна Хандал Горохов Сунтар тахсаллар. Икки Сунтаардар тахсаллар. Так, манна бу кэннэ үһүс эргииргэ кимнээх киирсэллэр эбитий диэх диир булахха Александр Гермогенов уонна Александр Татаринов биир кыайбыттара Ньургустан Бурышевы киһиэхэ, онтон Айсен Паскачин Петр Сивцевы Паскачин жеребьевката абытай эбит ээ. Киниэхэ наарыннык олох күүстээхтэртэн күүстээхтэри кыайталаан-кыайталаан баран тиийээччи. Били Хаҥалас хапсаайыгар оннук этэ Дьэ. Туох күүстээхтэри барыларын охтортоон баран бүтэһигэр хомолтолоохтук хотторон хаалбыта. Ратованна челлендж көттө да. Оннук Б көбүөргэ челлендж көттө. Онтон Дьэ, хатлаһаны көрүөххэйин. Б көбүөргэ мөккүөрдээх түгэн буолла. Кыһыл атахтаабыт. Чохчойон баран оо Кыһыл Ким эрэ тоҥолоҕо баар курдук да. Биир өттүттэн суох. Өссө бытаардан көрүөххүн доҕоттор. Матвей Кычкин уонна Станислав Баишев хапсыһыылара да. Кыһыл тоҥолоҕо курдук дии. Кыһыл тоҥолоҕо эбит. Мантан көрдөххө кыһыл тоҥолоҕо курдук, онон күөх кыйбыт тухайдах туу. Тоһудьала билин бээлэрэ баһарахтара. Күөх кыйбыт эбиттен буолла, олох хотторон иһэн бытты да, контр прием оҕорон дьэ. Аны ол кэмҥэ дьа Чижапа Владислав Крывшапкины бэккэ кыйан түһэрдэ. Ону эмиэ көрүөххэйин эрэ доҕоттор. Аччыыр Аччыжапап үһүс эргииргэ эрэллээхтик хардыылаата. Хатылыы хатылаан көрөбүт дьэ. Умсаладынан испит атахха киирэр мытыар. Эрэ өссө өссө көрөн эрэллэр. Это Дима. Бу балаһыанньа өссө даҕаны мөккүөрэ бара турар. Эти кыһыл тоҥолоҕо дии. Дьэ өссө төгүл көрүөххэ диэн буолла представителлэри кытта. Оксана ол кэмҥэ дьэ сандал атахтаан турар. Сандал Горохов атахтаан турар утарсааччытын. Сандал Горохов дьэ кыайда. Дьэ өссө төгүл көрүөххэ диэн буолла. Бу балаһынньаны Уста сылдьаллар. Кыһыл атахтаата. Бу барда. Дьэрэ, ол кэмҥэ Рустам Прокопьев Өргүөт орто оскуолатын дириэктэрэ Үөһээ Бүлүүтээҕи уонна Владислав Павлов Мэҥэ Хаҥалас таҕыстылар. Дьэ, көх муннукка кыайыны биэрдилэр. Мөккөр бүттэ. Тэнник хаһан баар буолар. Дмитрий Акимов Кыдьы базара нет. Тарибы да Элитин тутуһуман барда. Представитель ота менник туросохтаах диһаныбын. Оннук. Того очко хомуйаана буллаҕа улуунан. Не. Ол кэмҥэ аҕыһын 5 килилээхтэр А бөлөхтөрө таҕыстылар Б көбүөргэ. Үөһээ Бүлүүттэн Борис Тарасов спорт маастара, утарсааччыта Дьулустаан Тараһап, Хунтаар спорт маастара. Икки маастардар дьэ тахсан туста сылдьаллар. Икки Тарасовтар. Сэтигүлэ хатылыбыт. Аҕа 5 килэҕэ А группалар. Онтон биһин бүтэр Рустам Прокопьев уонна уонна Павлов. Владислав Павлов. Это 15 көрөн биһэн баран бүтэрэн бараммыт аҕа 15-ке көһөрүнүбүт дии. Оннук. Оннук. Владислав Павлов, Айохут, оннен кимнээҕинэр саас киирсэллэр. Владислав Павловыттан бастакы эргииргэ көрбүппүт. Кини Христофор Потаповы туораппыта. Үөһээ Дьааҥыттан. Оттон бу челлендж челлендж 5 тыһыынча диэбиттэр 5 тыһыынча буолбатах. 1 тыһыынча. 1 тыһыынча. Оны тоҕо диэтэххэ ити бириэмэни ыытар мөккүөр. Ол иһин сорох дьоннор ини хаччыларын спүйдээн биэрбэккэ хаалаллар. Оттон ити ситуациянан бу судьуйалар эмиэ бириэмэлэрин. Опса күртей хаамыта бытаран халар булар. Бытаран халар. Инне мөккүһэ хайы. Ачылаах булаан арыы өссө толкуйдаан баран бериллер. Бытта өссө элбэйэхэ бар этэ да. Икки тыһынча диэтэххинэ баҕар арыы туттунуохтар этэ. Ол иһин итинник хаччылаах буолар инне судьялар. Өскөтүн эн челлендж быраҕа була халу бэҕэр эрэлэх улахан алда. Мин киһибин сыһа уутаатылар диэн бытта, онно челлендж берен Онто биир тыһыынчаҕа хамаандалар үбүлэнэн кэлэллэр буолуохтаах онно. Уҥа хаҥас бырахтаһаллар ба. Оннук. Онно те камераны хайыллар. Дьэ оннук мас тардыһыга биирдэ 5 тыһыынча гына сылдьыбыттара. Онно өссө өйдөөн тахсан сөп. Оно дьэ. Бу күрэхтэһии Сунтаарга буола Дьулус турар. Тараһап Өссө төгүллээн эттэххэ. Ахсааны тэннээтэ. Б. Көбүөргэ. Онтон биһи ол кэмҥэ дьэ Рустам Прокопьев эрэллээхтик Владислав Павлов курдук күүстээх бөҕө бөҕөһү баайа тутан иһэр. Манна дьэ бырахсан да биэн сөп Владислав. Үлбэ 5 секунда хаалла. Рустам атахтаата. Онно мантан дьэ. Оппа! Туран кэллэ Павлов. Аты Рустам анна бараҕымын да хөп. Тутан бар хыдьан хө бириэмэни кэтэһэр. Опыттаах бөҕөс ханна даксаабат. Владислав манна дьэ тугура толкуйдуон наада. Бу сэрэйиллибитин курдук бириэмэни күүттэ. Уонна Руслан Прокопьев кыайан итистэ. Инникими буолар доҕоттор. Опыт диэн опыт. Рустам Прокопьев үһүс эргииргэ эрэллээхтик үктэннэ. О, Хона дьэ, үчүгэй киси болар эбит манна эмиэ. Тимур Николаев. Степан Уйбанов, Кулуку уонна Тимур Николаев. Икки Үөһээ Бүлүү ыччаттара. Дьэ, оттон А көбүөргэ эмиэ 15-ка Григорий Самсоновна Николай Обоев тахсаллар эбит дьэ. Ону эмиэ көрүөххэ наада эбит. Дьэ манна эмиэ ыһылаах-аһылаах киирсии буола турар. 2-1 ахсааҥҥа. 2-1 ахсааҥҥа Хонтаар Дьулустан Тарасов кыайыыны ситистэ. Дьэ, доҕоттор, сэргэхсийии буолан эрэр Б көбүөргэ Револи, револьвер, пистоль Самсонов уонна Николай Обоев тахсан эрэр. Манна Тимур Николаев бу Степан Иванову хаста да кыайа сылдьыбыта. Көрүөххүн баран да. Көһөбүт да. Б көбүөргэ. Дьэрэ, Григорий Самсонов уонна Николай Обоев иккиэн олох зрелищнэй даҕаны тустууктар дьахха да Онно. медийностара да улахан Олох. Ахон урута сөбүлээн көрөр бөҕөстөрө таҕыстылар бытта. Оннук. Револи өттөн дьэ тустуук тустар кэмигэр элбэх дьону биһирэбилин ылбыта. Араас албастарынан бырагыларынан онтон Николай Обоев дьэ Дыгын оонньууларын кыттылаахтара бары даҕаны сулустар диэххэ сөп. Олортон Николай Обоев биир чаҕылхайдара. Далара кыра экран холбоотубут. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ ахсаан икки нолга буолла Тимур Николаев Степан Ивановы баһыйа тутан иһэр. Өрөбүөн эттэ. Үһүс эргиирэ протокола тахсыбыт. Эриэбэ. Ревори револьвер Самсонов. Бир мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы. Э. Аха, өссө да 2 мүнүүтэ бар. Сыыһа эттим. Дьэрэ, нэми. Ака биргеме биир интэриэһинэй киирсии буолан эрэр. Уйбаан Хэмэнэп уонна Владимир Афанасьев таҕыстылар. Кэбээйи Чурапчы бөҕөстөрө. Дьэ, бу уолаттар икки саха аренаҕа киирсибиттэрэ. Иккиэн көсө сылдьыбыттара баһылааҕа дьэ. Оннук. Чурапчыттан. Владимир Афанасьев республика элбэх төгүллээх призера буолар. Уйбаан Сэмэнов былырыыҥҥы чемпиона. О, манна Револи. О, да. Револи Самсонов. Да, кырыһыбай кыайыны хидисте хаха адырмыт бөҕө. Ревори Самсонов кыайыны хидисте спорт мастера икки тустуу Дьэ, үчүгэй посадкалаан. Дьэ, Төттөрү 75 километр төннөн кэллибит. Манна дьэ кытаанах киси буола турар. Икки спорт маастардара Уйбаан Хэмэнев уонна Владимир Афанасьев. Кэбээйи Мастааҕа уонна Чурапчы Чулуута. Дьэ, Хэмэнев биир нол ахсаанынан кыайан иһэр. Бастакы баалы киниэхэ биэрбиттэр. Одиалар. Былырыҥҥы республика чемпиона 75 килоҕа Кэбээйилэ уонна Чурапчы. Көбүөр таһыгар ыган таһаарыан баҕарар. Ол кэмҥэ Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас уонна Сааскылаан Данилов Мииринэй туста сылдьаллар. Кэнниттэн Петров Аян Ньурба уонна Юрий Васильев Таатта тахсыахтара БКВ-гэ. Манна Александр Гермогенов уонна Александр Татаринов бүтэһик пааранан тахсыахтара. Маарынта Уйбаан үчүгэй баайтык утарсааччыттан атахха да бээн кыайбыта. Мүнүүтэ үрбэ хаалла. Афанасьев үлэлиэн наада. Хэмэнэп көмүскэниэн наада. Ахсаан биир нолга. 75 киилэҕэ 36 буолан аҕалаабыттара. Онтон билигин биир хотторбут бу бөлөххө түһүөҕэ. Ох, хумса даһыста. Тэбэн көрдө. Тобай Уйбаан сүдүк тэбэринэн биллэр. Тэбэрдээх уол. Тэбэрэ күүһэ диибин диэн. Хорох-хорохто ыарытыттан уллан түһээччилэр. Дьэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла, доҕоттоор. Мүнүүтэ аҥара хаалла. Хэвенеп кыайан иһэр. Афанасьев эккирэтэр. Көбүөр таһыгар таһаарыан баҕарар. Дьэрэ. 15 хаалла. Афанасьев хайыыр эбитий дьэ. Оо, оо. Да, да. Кэбэй. Кырыһыбай киситин. Туолла хайа диэхэ да. Уллунна. Тахдары. Арый аһары чугастан устан кэбистим да. Мин эмиэ арый аһары чугастан устан бистим. Да. Улбаан Хеменов. Тиварди. Ол ындырык те. Атаҕын ууран биһэрэбит диэбит Манатон эдэр хапсаачыттар эдэрдэ буолуо да бары үөрэтиэхтэрин наада курдук көрөбүн бу. Высший пилотаж диэхэ Но. Александр Гермогенов онно Александр Татаринов икки хааскалар таҕыстылар. Да, хайа хааска үчүгэй эбит диэххэ да. Анары бидде көбүөргэ үс Айсеннар тахсан турбуттара. Судья Айсен этэ, онно икки Айсеннар киссе тахсыбыттара. Айкы дьэ. Абытайдах күнүттэн охсуһан баран сүүнэ хаайысталар батта. Татарина Павла эбит э? Тоолохай. Таатта. Уола. Гермогенов олох провокацияға да киирбэтте. Олох холоднокровно. Ата баалынан кыйын иһэр буолан. Это Гермаш. Петров Аян аллара кыра экраҥҥа таҕыста. Былырыын спорт маастарын норматын толорбута. Анарында биир Ларион Андреев, Найсен Ефимов аҕыһын бэскэ тахсаллар эбит бүтэһик паарына. Оо, дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Кермаш атахтаата. Дьэ, манна. Оо, бэйэтэ баран түстэ дии. Хона Александр Татаринов. Дьолох саҥа хаалла. Саҥа полуоттан бар уккатан бар гынаман дьэ маннык курдук кыраһыба хамсыылары оҥорорун дьэ илэ харахпытынан эбилин көрдүбүт. Уонна хатылааһыны эмиэ көрүөххэйин дьэ уолаттар атахтата-атахтата хайдах курдук тусталлар я. Дьолох кыраһыабай. Эти төбөтүн умса баттаан баран. Дьэ доҕоттор, оттон билигин 75 килилээхтэр түмүктээтилэр. Биһиги билин Б көбүөргэ көһүөхпүт онно 15 килилээхтэр А бөлөхтөр туста сылдьаллар. Аалары көрөр хаһан баарар интириэһинэй, хаһан баарар. Оннук. Кыайбыт дьоннор. Оо, аныгыскы эргииргэ туох буолар эбит Үһүс эргииргэ Тимур Николаев, Иван Семенов буолар эбит. Ким Иван Семенов уонна Тимур Николаев дьэ. Ну, дьэ. Тан урут көстүүлэригэр Тимур Николаев Тимур кэлин кыйа сылдьар. Кыйаччы дьэ. Кэлин кыйа сылдьар курдук көрөбүн. Кэлин Тимур хотторорун көрө да иликпин да. Киэзиккэ хаттарбыта. Финалга то кимиэхэ хотторбутай? Мин обыжын Айсен Паскашинга. Ээ, Дьэ Нэрэ бу кимнээх кисе дьылары доҕоттоор. Эрэ. Горност Евгений. Аян Петров Нюрба уонна Юрий Васильев Таатта туста сылдьаллар. Аҕа 15 киллээхтэргэ бу. Датанна Дмитрий Нехоруков төбөтүн туттар. Тугунара өлөрдө. Вера Петров Аян. Бүтэһик секунда хаалбыт эбит. 6, 5, 4, 3, Юрий Васильев дьэ хамнанан көрөр даҕаны Аян Петров турунан бистэ. Это Аян Петров. Дикиссер. Ньурба Ньургуна. Аян Петров республика призера. Дьэрэ, аны кимнээх тахсаллар Евгений Горностаев Мирнэй уонна Михаил Сидоров Горнай. Мирнэй, Горнай. Горностаев бастакы эргииргэ Анатолий Сивцевы кыйбыта. Ол кыйыы туһунан кэпсээбитим. Охсор аҥардаах хайдах эрэ приемунан оҥорбута да. Туймаардан ылбыт этэ Сивцевы. Манна Нехоруков эми Туймаарда дуу, хайаата дуу? Аа, те харсыһыга. Дьон кырбакка да хаалла. Ох, сана Михаил Сидоров атахтаата. Онна дьэ. Үс эргиргэ. Эрэллээхтик үктэн Михаил Сидоров дьэ бэйэтэ бэйэттэн астанна. Настройкалаата. Гара. Тede Akavirga mehüddägän тирэһинэй. Киси. Денис Максимов тахсан эрэр билин. Республика бу ыйааһын былырыыҥҥы чемпионэ. Утарсааччыта Евгений Шарин Кэбээйи. Денис Максимов ыйааһын бэйэтин үүрбүт дииллэр бу чемпионатка. Алта-сэттэ киилэни барахпыт диэн этэллэр. Трамбалан аһаппыта дии. Өр баҕайы. Ол иһин бүтэһик күрэхтэһиилэр көтүтэлээбитэ. Онно дьэ бу Сунтаарга бэһээт киирсиэхпит наада диэн бу восстановление. Оттон ыйааһын бөҕө түһэрбит дьиэтигиттэн. Оттон дьэрэ. Ол кэмҥэ 95 киле Б бөлөхтөрө хаалан эрэллэр. Дьэ, маннык күрэхтэһиибит. Сыыйа баайы бытта. Сыыйа баайы хайаан эрэр. Иккис эргиир. Чугаһаан эрэр диэххэ. Үһүс эргиирдэ. Үһүс эргиир. Иккис эргиир була бу. Иккис эргиир. Дьэ, эпир бутун дьон баҕа көрө олорор. Хас киһи көрө олороруй? 1800 киһи билигин көрө олорор. Ятта үлэ чаһа бүтэн эрэр, билигин мантан киһэ. Өссө элбэхтэрэ дии. Өссө элбэллэрэ буолуо. Оттон күндү көрөөччүлэр лайкытын харыстаамаан ити биһиэхэ мотивация биэрэр. Алгыы даҕаны эһиэхэ маннык куруук күрэхтэһиилэри сырдатыахпыт. Лайкы көрөн үөрэҕин аҕай да. Кыра да наада диэххэ да. Баара суоҕа диэ. Баара суоҕа. Подпискаланын, киһимиэнниккэ өссө үчүгэйдик оҥоро сатыыр кыһаллар. Интерес баар эбит диэн диэ. Аа, интерес баар эбит диэн киһи били санаата көтөҕүллэр. Ол иһин эмиэ лайкытын харыһыйыман, онно ити биһи каналбыт хайдарын туһугар ити комментарийга карта номера суруллан турар, онно эмиэ Өйөөччүлэр бааллар, өйүүр дьоннорго эмиэ барҕа махтал. Спорт хайдан истин. Оттон этэргэ дылы урут маннык көрбөххүн буолбат да. Көрбөх баайы күрэхтэһии хаалан хаалааччы дии. Оттон Саха иһитиннэрэр компания эмиэ элбэх сиргэ тиийбэт. Дэрэ. Оо, Оксана. Денис Максимов. Мүчү тутан бистэ, икки нолга болла. Сунтар Крестээҕин уола былырыыҥҥы республика чемпиона Оо. Команда көбүөр да таһар таһарын сөп. На. Үс нол ахсаанынан Денис Сивцев дьэ эрэллээхтик үһүс эргииргэ эмиэ хардылаата Денис Максимов бырастыына. Дьэ, Алексей Захаров уонна Андрей Охлопков тахсыахтара билин. Нам уонна Чурапчы уолаттара. Алексей Захаров бастакы эргииргэ күүстээх бөҕөһү туораппыта. Оттон бу А көбүөргэ кимнээх кисе сылдьалларый бу? А көбүөргэ бу Евгений Николаев уонна Дмитрий Нехоруков буолбатах. Ян Филиппов уонна Николай Гермогенов кисе сылдьаллар. Амма. 95 киле Б группалар. Ата 95 95-тер. Хаамай аҕыйахтар бу яһаҥҥа 25 бөҕөс баар. Онтон 95-и аһарык түүллэргэ 23 буолан дьаллар. Бу кыра экраҥҥа Б бөлөхтөр Эрэ Туохтаһуох. Оо, дьэ, элбэх кырыһыбайдык. Алексей Захаров. Умса тарда. Үчү буолбут ээ. Аха, Алексей Захаров үчүгэй баайдык умса тарта. Повтору көрөхпүт. Бу бар. Оо, дьэрэ. Ол кэмҥэ охсуу буолла. Бу көбүөргэ. Бэккэ умса тардан түһэрдэ. Алексей Захаров. Дьэ, Былаас Сивцев уонна Уус Алдан уонна Константин Лепчиков Кэбээйи Мукучу. Норуот баппаҕай үөһэ Бүлүү уонна аны оонньуутугар Саха спордун маастара, Кэбээйи Мукучутун хапсаҕай оскуолатын тренерэ Павел Николаев киирдилэр. Максим Охлопков, Дьулустаан Попов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннугунан тустан норуот баппаҕай икки тыһыынча диэн сыллаах дьарык Аҕа республикатын сүүрбэс түмүгэр эдэрдэрини 105 сыллаах 95 киилэҕэ Өрүн көмүс призера, Кучурас билигин сүүрбэтигиттэн Өрүн көмүс призера. Онон оттон 75 киилэҕэ үһүс эргииргэ дьэ үчүгэй киһилэр бааллар эбит. Ол курдук Петр Сивцев, Айсен Поскачин, Тимур Николаев, Уйбаан Сэминэп киирсиилэрэ дьэ эмиэ дьон болҕомтотун тардара буолуо. Андал Горохов, Ачыржап Ачыржапов. Оттон Эхо. Уйбаан Сэмэнэп Бу А көбүөр аллара кыра экраҥҥа көстө турар. Оттон Б көбүөр улахан экраҥҥа көстө турар. Нэрэ тутуһу буолла. Ким кими? Оппа. Бэйэтэ бэйэтигэр барахта диэбит курдук да. Константин Лепчиков кыайда. Эмиэ Мукучу тустууга оскуолатын иитиллээччитэ. Билигин онно Мукучуга тренердиир. Өссө биир тренер иннэ Б. А көбүөргэ туста сылдьар Павел Николаев. Оттон Куллуку уонна Николаев киирсиилэригэр Тимур Николаев кыайбыта. Павел Николаев кэбээйилэр. Дьэрэ, Ларион Андреев. Аха. Уонна Айсен Ефимов. Муома. Бу 15 киле икки сэргиир бүтэһик паарата эбит. Манна Алексей Ефимов Таатта сынньанар. Икки хоту уолаттары дьиккаһыт да. Отон таастаах Муома. Миирнэй. Хоту хоту буотах. Сүлдьүкээр олох. Миирнэй это быһыттаа дии. Мантан Унтаартан Унтаартан чугас, мантан 200 километр 170, оны биһи хоту олоробут дии санаммаппыт. Тымын Ларион Андреев бастакы кииситин үчүгэй баады кыйбыта. Умса тардан, бэйэтэ сөбүлээн туттар албаһын. Уол тэһэтте 15 килэ кыттааччы Хавай Балаан Даббе Рославис кымына уола. Кини уларыта сылдьан хайааччы дии. Ыйаан түһэрбэтэх. 75-ке манна Хаҥаластарга Ачыржап да бар, Владислав Ефимовтара да бар этэ. Ол иһин оттон кини команда интириэһигэр очко биэрээри 15-ке тахсыы буолуон сөп диэн көрөбүн. Холобур, бу Хаҥаластартан кини оҕотох сылдьар. 85-ке дьэ. 85-ке Хаҥаластартан ким бар булааччыны өстө? Чернов бар булааччы. Олег Чернов бар булааччы дибит да. Ата Чернов трамба, да? Билбэтим ээ. Кистибэтэх ыраатта дии. Эрэ Эрэтии биэрдилэр. Икки эрэтии ыллаххына очко биэрэҕин. Петр Тимофеев оҕоһун бес Хаҥалас диэбиттэр. Петр Тимофеев көстүбэтэх ыраатта дии. Бу сылга кистибэтэ да быһыылаах. Ханна даҕаны Онно. Хаҥалас да хапсаҕайыгар суоҕа дии. Баара дуо? Суоҕа. Онно эмиэ суоҕа. Төһөгүн ханна киирсибитэ эбитэ буоллар, былырыын киирсибит буолуохтаах. Оо, хайа бу? Сенсация. Диэн ааттыахха сөп буолуо да. Атын Айсен эмиэ үчүгэй хапсаҕа Ол гынан баран, бытта. Манна тобу хапсыһыга фаворит явный Ларион Андреев этэ. Хатылааһыны көрүөххэ доҕоттор. Айсен Ефимов Муома. Дара көрүөххэ Өссө халта эбиитин халтарыйбыт эбит дии атахсанан баран. Сыа тэбинэн миспит. Сыа тэбиммит. Зато ол бириэмэ А көбүөргэ Дьулус Попов Верхоянскай кыайыыны ситистэ. Манна Лариону өйдүөххэ сөп да. Манна көрдүгэн этте, мүөттээх кэм эрэ дии. Медовый месяц. Ол Дьэ, кимнээх таҕыстыларый? Ыарахан ыйаһыннаах Эр дьоннор таҕыстылар манна. Б бөлөхтөрө. Б бөлөхтөрө Алексей Тоқтары. Свыше. Тит Федоров уонна Георгий Лопатин Үөһээ Бүлүү Таатта бөҕөстөрө таҕыстылар. Свыше таҕыстылар да бу. Бу үһүс курукча. Свыше. Тит Федоров. О, Вар Тимофей тахсар эбит бу кэннэ. Бу группалар. Марын Увар Тимофеев миэхэ хоттордо этэй. Эдуард Максимовка. Эдуард Максимов dedi. Эйиэхэ бу барда. Оо! Улахан ыйаһыннар. Олох маат улаханнык күүскэ тыыһырдылар. Дьэрэ. Тит Федоров Үөһэ Бүлүү, Георгий Лопатин Таатта күөх муннук. Дөрөбии А көбүөргэ көйхейн доҕоттор. Онно 95 килиэктэргэ 95 килиэктэргэ онно туох саҕаланна. Икки сэргиир А бөлөхтөр Сергей Николаевыттан бары бэркэ көрөн билэҕит. Сергей Николаев диэн саха бухатыыра. Үөһэ Бүлүүттэн сылдьар дьэ мас да тардыһын сөп уонна хайыан да сөп. Сүүрүөн да сөп, хапсаайдын да сөп. Аны бэйэтэ барыста. Опасное положение. Бастаан Сергей кум-хам тутуох буолан баран дьэ ити охто сыһан баран ари Эрэхэчийдэ быһалаах. Эхо. Эрэхэчийбэтэх эбит Чубаты. Киирэн көрөр. Михаил Максим Старостин Сунтар уонна Россия спортун маастара Улаат Тимофеев үөһэ киирэллэр. Көстөкүүн Николай Көстөкүүнэп Уйбаан Таатап бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Сергей Николаев үөһэ Бүлүү университет чемпиона уонна сүкпэт таһымнаах абсолюта чемпиона Сергей Николаев үөһэ Бүлүү кыһыл муннук Дьэ, тутуһан баһа дьаллар. Аҕатайдаах тутуһуу. Максим Старостин уонна Увар Тимофеев Б. Көбүөргэ тустан эрэллэр тахсан. Тоҕус эдэр кавалера Увар Тимофеев. Манчаары уон ахсыс патриота боруонса призера, Манчаары уон тохсус патриоты чөмпүйүөнэ, Манчаары сүүрбэһис патриотын абсолюта чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын үс төгүллээх абсолюта чөмпүйүөнэ, Бырааттыы Наҕылына бириистэрин үс төгүллээх абсолюта чөмпүйүөнэ, Смоленскай куоракка Арассыыйа Суума Кубогын хаһаайына Увар Тимофеев, Евгений Алексеев, Александр Халыев уонна Увар Тимофеев Смоленскай куораттан Россия Кубогын Дьэрэ, уолаттар ким да тугу да гыммат, ким да рискуйдабат. Элипсе бата билинже саҕалыыра буолуо. Хотторон иһэр киһи быһыытынан Евгений Николаев ону көрсүөхтээх. Ок, дьэ, атахтатта. Николаев көмүскэннэ куотта. Дьэ, Сергей Николаев. Концовочка. Хосос күннэ хаалла. Слепцов кыайан иһэр. Сергей Николаев кэнники кэмнэргэ үрдээн олох эбиллибитэ. Олох Дьэ, Саха аренаҕа кыттыбыта. Үһэ Бүлүү хамаандата Мебель. Аайах сөҥүндэ хаалла. Тулуй диллер. Опа! Серега Николаев. Красавчик. Дьэ, уол да уол. Дьэ, Айсен Килэбиэп. Шөба киси болон эрэ билин дьэ. Айсен Килэбиэп онно Ньургун Малышев. Айсен Кривеев. Республика абсолютно хүрбэкки сыллаах абсолютнай чемпиона, Ноговицыннар абсолютнай чемпионнара, Геннадий Попов үс төгүллээх чемпиона, дьэ кырыһыбай киирсилээх Айсен Килибеев. Кылбар хамнаныылардаах диэхэ да? Кылбар хамнаныылардаах. Туох баар ыйааһыҥҥа барытыгар киирсибитэ. Дьэ онно бу 95 киилэҕэ. Былырыын эрэ этэргэ 75 киилэ буоллаҕына билигин 95 киилэ да. Дьэ уол улахан ыйааһыннарга барыларыгар хайыы сылдьар эппиэт биэрэ сылдьар. Айсен Килибиев. Онтон бу маарын эмиэ комментарийга дьоннор суруйбуттар этэ. Айсен Килибиев ааспыкка Таатта этэ диэн. Онтон тоҕо билигин Хунтаар диэн. Айсен Килибиев бэйэтэ Хунтаар. Онтон кини эһээтэ Тааттаттан сылдьар. Тааттаҕа эмиэ дьоннордоох, аймахтардаах. Сыһыаннаах диэбит да? Сыһыаннаах аха. Ол иһин ити Тааттаттан эмиэ киирэр. Оттон ол иһин ити Геннадий Поповка ааспыт нэдиэлэ бу күрэхтэһиигэ Таатта аатын киирсибит. Оо, туоллаҕай. Дьэ, Айсен Килибиев. Да, уол да уол. Дьэ, көрдүгүт да. Кырыһыбай киирсиини. Дьэ, Василий Кириллин. Мэҥэ Хаҥалас тахсан иһэр. Уонна Айаал Павлов. Оо. Айаал Павловыттан бастакы киһини көрбүппүт. Дьаһсыйды кыйбыта. Василий Кириллин икки сыллааҕыта эмиэ 75-ке тустар этэ. Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүүр этэ. Билигин аны ыарахан ыйааҥҥа тахсан туста сылдьар. Мин кыччатааччым буолуохта. Үчүгэй да. Раз. Дьэ. 30 секунда. Аа, оста. Василий Кириллин хапсаҕайы кэлин сөбүлээн тустар курдук көрөбүт. Пьедесталтан эмиэ түспэт. 85 буоллун. 95 буоллун. Наада булаана барахсан дөһөп оппа ана кэннэ тахсан хүндээх кырыһабай кыйына этистэ Василий Кириллин мэ хаалас лас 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 Көрөбүт. Анатолий Тимофеев уонна Айсен Нестерев. Таатта Анатолий Тимофеев Нам. Айсен Копырин, Николай Николаев. Хона бу кэннэ дьэ Айсен Копырин уонна Николай Николаев бэлэмнэнэллэр диэн иһитиннэрии эппиттэригэр дьэ эппиттэригэр Николай Николаевич Старостин бирииһигэр республика улахан дьонун икки төгүллээх чемпиона Николай Константинов Горнай уонна Саха Республикатын сүүрбэс тиһигэр диэри эдэрдэрин Николай Захаров Хаҥааччы бирииһигэр көмүс призера Уйбаан Солдатов. Константинов Тарскай бирииһигэр республика дьоҥҥо чемпионатыгар 74 килэҕэ икки төгүл бастаабыта. Тэҥ соҕус баайылаах уолаттар тахсан туста сылдьаллар курдук көрөбүт. Айсен Нестеров уонна Анатолий Тимофеев. Үһүс эргииргэ дьэ интэриэһинэй хапсыһыы биһигини күүсэр буолбут Айсен Килибеев уонна Василий Кириллин киирсиэхтэрэ. Увар кыайбыта. Хапсыаны кыайда Тарскай бырыыгар республика улахан дьонун икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Николай Константинов уонна Юлха уонна боруонса медалиһын салгыы тустар быраабы ылла. Ефрем Любимов Өймөкөөн, Алексей Шадрин Чурапчы ыҥырыллаллар. Данил Уйбанов, Антон Корякин бэлэмнэнэллэр. Ок, сыны. Дьэ, ахсаан биир-бииргэ буолла. Анатолий Тимофеев ахсаан тэннээтэ. Уонна төрдүн бес секунда хаалбытын кэннэ билин дьэне Айсен Нестерев үлэлиэхтээх. Тимофеев манна дьэ кыйар түгэнигэр дьэ 95 килоҕа республика чемпионатыгар үһүс эргииргэ хотторута суох киирэр диэн олус сүөкөдүр буолар эдэр уолга. Уон бес секунда хаалла. Рита быстыбыт курдук көстөр баһылаах Айсен Нестеров. Иттэлиир даҕаны Анатолий Тимофеев олох барытын көсө сылдьар, көрө сылдьар. Дьэ, доктор Анатолий Тимофеев салгыы тустар быраабылла, онтон билигин дьэ көбүөргэ кытаанах хапсыһыы буолуоҕа. Николай Николаев, Айсен Копырин. Аграрлаалларын көҥүл тустууга Россия спордун маастара Айсен Копырин Уус-Алдан уонна Саха Республикатын спордун Госком обеспечение көссөөдьүбүттэр оһолаҕа дьэ. Мин мин ом обызыга оһолаата. Ньукулай олох заряженный. Этин хаанын уһуннарар. Бэйэтин охсулаан. Айсен Копырин Уус Алдан Найахатыттан сылдьар. Хапсыаны кыайда уонна боруонса мэтээлин салгыы тустар быраабылла Тымныы оройуонун аатырар Өймөкөөн бөрүөлэ Ефимиев Любимов. Дьэ доҕоттоор, бу көбүөккэ кытаанах хапсыһыы күрэхтэһииттэн туораабыт иһин бүгүҥҥү күҥҥэ Кыһыл көмүс медалины быччаһыыга тустуохтаах дьоммут Россия уонна атын спордун маастардара Данил Уйбанов Хаҥалас, Антон Корякин Мэхалас киирэллэр. Ханна да ыксаабат. Николай Николаев баалынан кыайан иһэр. Айсен Копырин көҥүл тустуу маастара буолар. Россия маастара. Николай Николаев Кондуков. Николай Николаев Апсаҕай улахан маастара. Ол сына ол кэмҥэ дьэ бу көбүөргэ эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буолара турар. Данил Иванов уонна Антон Корякин. Эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буола турар эбит бу көбүөргэ. О, да, Николай Николаев. Николай пока спокойный. Бытта. Ага. Спокойно. Делать оҥоро сылдьар. Александр Винокуров, Мэҥэ Хаҥалас, Николай Константинов, Чурапчы таҕыстылар. Бу кэннэ 60 килилээх бэтэрээннэр тахсыахтара, доҕоттор. Б. Бөлөхтөр онно саҕалыахтара. Биллэн турар. Биллэн турар. Дьэ, Александр Винокуров. Бүгүн ветераннарга иккиэн эр дьоннорго үһүс эргиир толоруу ким да ханна да барбат. Ассык күрэхтэһии тоҕус чаастан аҕалана. Дархан ылбыт бөҕөстөргө Хонтаар олуһун дьаһалтата сүүстүү тыһыынча хоккобайы туруорда. Ону таһынан Хонтаар олуһугар алмаас аан бастаан көстүбүтэ 75 сылынан бу алмаас диэн ааттаах киэҥ уораҕайга улахан түһүлгэ ыытылларынан бриллиант таастаах чемпионнар курдара аат дарханнарга туттарыллыа. Хапсыаны кыайда күөх муннуктан Чурапчы чулуута Николай Константинов уонна тоҕуһан бэс килэҕэ боруонса медалиһин салгы тустар быраабы ылла. А көмөр ходьялара баһаалыста чаһыгытын үс мүнүүтэ туруоруҥ. Ытыктабыллаах ветераннар киириэхтэрэ. Алтуон килэҕэ үрбэ үс болаһалаабыттарыгар кыайтарбыттар бу бөлөхтөрө хотторбут туораан иһэр. Баһылай Дьөгүөрэп Горнай, Валерий Иванов Бүлүү ыҥырыллаллар. Александр Васильев, Баһылай Винокуров бэлэмнэнэллэр. Дьэ, Данил Уйбанов уонна Антон Корякин Мэҥэ Хаҥалас Дьүһүрдээх интэриэһинэй киирсии. Икки чаастар. Ахсаан 1-0-га Данил Иванов 1-0 ахсаанын кыайан иһэр. 10 хөкүүндэ хаалла. 10 хөкүүндэнэн. О, Данил Иванов! Дьэрэ! Уол хайдах курдук кыраһыабайдык кыайбытын көрдүгүт? Дьэ. Сива. Билигин повтор. Көрүөхпүт. Оо, да. Бу. Ыгар истэҕинэ дьэ. Олох тыас баата тыаһата. Мантан олох. Абытай күүскэ таптыа быһалаах дьэ атахха. Дьэ, Эрчим Максимов таҕыста. Дьэ, Данил Иванов, Спартак Алексеев бу эргииргэ ханньанна. Дьэ, А бөлөхтөр биирдии кыайыылаах уолаттар Тимур Васильев, Ньурба, Күөх муннук, Эрчим Максимов, Уус Алдан кыһыл муннуктан таҕыстылар. Дэрэ. Дэрэ, Эрчим Максимов Бархай, кырыһыбай хамсаныылардаах уол буоларынан биллэр дьэ. Уус Алдан Уус Алдаҥҥа тренердыыр Эрчим Максимов уонна Тимур Васильев Ньурба Ньургуна Советский Союз Российской Федерация спордун маастара, Улахан эмиэ спордун бочуоттаах маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, норуоттар иккардааҕы судьуйа Петр Бурцев халайан ыыталлар. Петр Бурцев бочуоттаах Республика хапсаҕайга медалларын Тори кавалера, Манчаары Татьяна күрүөлээх призера Вячеслав Константинов халайыы толорор. Арбитр судья Климов Наумов диэтилэр. Это бу А көбүөргэ бэтэрээннэр киирсэ сылдьаллар. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр Егор, Василий Егоров уонна Валерий Иванов Бүлүү киирсэ сылдьаллар. Манна мөккүөр буолла. Эрэ. Манна. Көбүөртэн тахсыы. Оттон биһиэхэ бу кырай кыра мэһэйдиирэ буолуо дуу? Оттон билигин көрүөхпүт. Көбүөртэн тахсаллар үһү. Көбүөртэн тахсыбыттарын Дөрө мүнүүтэ аҥаара хаалла, балтараа мүнүүтэ. Дөрө уонна АТВ-гэ күөх бастакы таҕыста диэтилэр. Дөрө олох эһээлэр киселлэрин курдук доруобайдара, киппэлэрэ олох тэҥ оҕустар уҥуохтарынан көртөр ити АКБ-гэ эмиэ. Горнай бөҕөһө Баһылай Дьөгүөрэп кыайыыны түстэ. Дэрэ Эрчим Максимов кыайыыны ситистэ. Эрчим Максимов Билан Берехер Дэрэ Дьэ оттон билигин кыһыл муннуктан Степан Тобуонап Ньурба таҕыста. Онно Верхоянскайтан күөх муннук Андрей Слепцов. Андрей Слепцов таҕыста. Дьэ туора тиһээри гыналлар. Дьэ Тобуонап, Степан Тобуонап. Степан Тобуонап Ньурба 97 сыллаах төрүөх. 97 сыллаах төрүөх. Тыалтабана аллара хаамай аҕа хастаах харахха астарда. Дэрэ Василий Егорович Винокурова харахха аста. 67 хастаах эбит Баһылай Винокуров. Сергей Хастаев, Уйбаан Баһылайап бэлэмнэнэллэр. Балла бирине хатыллар. Тыра. Садаана хапсыһыы. Түмүктэнэ Ахсаан биир нулга. Тобуонап туһатыгар. Дьара-дьара көбүөр таһыгар ыгар. Туохтоһуох. Оо, дьэ, атахтарылла. Оо, оо. Улахан ыйааһыннар дьэ хайдах курдук бырахсалларый. Олох. Муоста доргуйар. Степан Табунов. Да, Антон Андрей Слепцов бу группаҕа көстө. Дьэ, Эдуард Максимов, Ньурба, Дьокуускай уонна Дьулустан Андреев, Ньурба таҕыстылар. Дьэ, А көбүөргэ 30 сөкүүндэ хаалла. Дьэ, Эдуард Максимов. Бөҕөс спортивный клуб. Дата бу эмиэ биир улахан ыйааһыннарга эдэркээн лидер диэтэхпинэ ыспаппын. Көҥүл тустууна күүскэ дьарыктанар Анатолий Сивцев иитиллээччитэ. Оттон Сыһыы түмүктэнэрэ өссө даҕаны үс мүнүүтэ уон сөкүүндэ баар. Тоҕо таблобут тохтоон барда. Сэргэх Астаайап Мэҕэ Хаҥалас улууһун Сүмэллээх хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогар элбэхтик тустубут баай уопуттаах Сэргэх Астаайап уонна Бүлүүттэн Уйбаан Баһылайап кыайтарбыт күрэхтэһииттэн туоруур. Ол кэмҥэ ыарахан ыйааһыннаахтар Арассыыйа спордун маастара Эдуард Максимов 105 сылга Дагестаҥҥа Самир Юмаханов норуоттарга турнир боруонса призера. Дьэрэ, систэн тутуһаллар. Тоҕо челлендж көтүттүлэр. Дмитрий Нехоруков олорор. Дьэрэ, туора мөккүөр буолла. Тиһин эттэххэ, кыратык арадьыйан көрбөххө хааллым. Тобуктаан ылла диэтилэр. Эдуард Максимов. Билигин көрүөхпүт. Эдуард Максимов Дьокуускай, Дьулустан Андреев Ньурба итиһэх хамсаныыларын телевизорга көрүөхтэрэ. Бэлэмнэнэллэр. Тобуктаата диэн Тобуктаата өссө биирдэ көрүөххэ. Атын өттүттэн камера, атын камеранан көрдөххүнэ хайда эбитэ буоллар. Алта. Эдуард Максимов. Лаппа таарыйбыт буолла. Онон күөх Дьулустан Андреев кыайыыны ситиспитинэн Дьэ, Оттон бу Анатолий Сивцев сүүрэн кэллэ. Оннук кэлэрэ буолуо диэммин эрдэ эрэхэчиэн телефоҥҥа усталардым. Экраны көрөн баран барда. Да, кыһыылаах хотторуу буолла. Ээдьиккэ. Да. Бу көбүөргэ тоҥ баһа тустутаннары ириэнэх маһы билэ тутар күүстээх-уохтаах массыыналар киирэллэр. Дьэ, Александр. Аны билигин дьэ кыратык подкреписканан кэллим. Дьэ доктор Аял Карбаканов уонна Федор Федоров икки аан дойду чемпионнара мас тардыһыыга маадьаналар таҕыстан тахсан тустан эрэллэр. Интириэһинэй киси буолара буолуо. Аял Карбаканов Таатта уонна Федор Федоров Хунтар. Дьэ тоҥ маһы тосту тардар уолаттар. Икки аан дойду чемпионнара дии. Федор Федорова машина дии. Тоҕо а? Скоротык сумуойун приемнара бардылар быалаах. Баран ыллылар быалаах олохорой ганньан. Ылла, туора, дьэбиридэһии болон. Федор Федоров оттон Дыгын оонньууларын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Өтө барды. биирдэ. О, хайа, доҕоттор, Айаал Карбаканов аан дойду чемпионун отунан маһынан оҥорбоккун, мас тардыгыда буоллун. Онон уолта дьэ икки мадьынылар бэккэ баһарыстылар. Да. Умса тардаста. Оо, дьараанна мэ, онтардар биир лидердара тахсан иһэр. Оо, эмиэ биир киин хапсыһыы буолар буолла, доҕоттоор. Ол курдук, кыһыл муннуктан Манчаары чөмпүйүөнэ. Гаврил Михайлов уонна утарсааччыта Харысхан Баппаҕай, Үөһээ Бүлүү. Харысхан Баппаҕай бастакы эргииргэ Данил Иванову кыайбыта. Онон дьэ иккис Манчаары чемпионун кытта киирсэн эрэр Харысхан. Ол кэмҥэ маастар Афанасий Тимофеев Хаҥалас кыһыл муннуктан аатырарга тустар Опа! Хайа доҕоттор! Гаврил Михайлов! Ай-яй-яй, хунтааттар манна дьэ ыһыыра ыһыыра түстүлэр. Төрүөх бэтэрээттигэр дьэ Гаврил Михайлов Оло бэлэмнээн киирбит быһалаахпыт да? Оннук быһалаах дьэ. Бэлэмнээн киирбит курдук. Гаврил Михайлов. Бу арды. Көрү, бу. Адары Руминскай хоус да? Бутта. Румин энник тэбээччи. Румин та үөрэттэ дьэ. Тэҥэ бир модунга тэҥэр чиллээччилэр. Эдуард Максимович баатыкка кыайааччыбыта Каратаев Максим күөх муннуктан Кэбэй ол кэмҥэ де уонна Уйбаан Алексеев Бүлүү Хапсаҕай маастара бэтэрээннэргэ Алтон Кирева Афанасий Тимофеев хотторон хаалла Андрей Потапов Ньурба кыайда. Ити Алтон Кирева бэтэрээннэргэ Б бөлөхтөрү кэпсиибит. Уйбаан Арсеев уонна Максим Каратаев. Дьэрэ. Максим Каратаев. Кэбэй Тамарын үчүгэй баада эмиэ кэпсээн ылдахпа күүстээх уолаттары кыайааччы диэн кэпсээбитим курдук эмиэ маарын биир үчүгэй уола кыайбыта дии. Ята билин эмиэ бу уонна көрдөх арыйттан оҕус курдук утарсааччыта Алексеев Уйбаан. Уйбаан Алексеев күстээх бу хапсаҕа дьыппылаа дии. Бүлүүлэр бастакы нүмердэрэ ыарахан ыйааһыҥҥа. Таканньыгы кэмҥэ. Оо, кэмҥэ да. Кыра экраҥҥа көрө-көрө бэтэрээннэр, кыра ыйааһыннаах бэтэрээннэр киирсэ сылдьаллар. Дмитрий Винокуров кыайыыны кыайыыны ситистэ. Дьэрэ. Икки мүнүүтэ аһаҕаста ахсаан биир нулга Алексеев Уйбаан Алексеев туһатыгар бу кэннэ ханныктар киирэллэрэ туоллар бүгүн эттилэр киирэллэрэ буолла да Тоҕо метрэннэр баран иһэллэр ба. Сирэннэр бүттэ. Хэтто метрэннэр тахыттара. Оҕо уоннар тахыктара. Тоҕо уоннар. Накардык протоколбуна сыыһа буккуллан ыллым. Нера 95 үһүс эргиирэ кэллэ. Аны үһүс эргиирдэрэ. Онно ууран дии. Үс эргиир оҥорон да хайдах ту? Толору оҥороллор ха үс эргиир. Бүгүҥҥү күҥҥэ үс эргиир толору оҥоробут диэбиттэрэ. Маарыт таһыстын дьэ. Хойутуур буолбуппут. Бытта. Алтаны ааста. Билигин бу хаамай көрөөччү дьон сынньанар кэмэ да биһиэттэн маарыһа сырда тоҕустан кырдьыгын эттэххэ киһи кылайар. Эһиэхэ бу Баллыгыраабыппыт тоҕус час буолбут да. Оннук курдук. Это ханньанан лаппыт тебиэккэ. Онон наһаа хайамаха хайа. Курдук. Та эфирэ билигин икки тыһыынча киһи көрө олорор. Онон эмиэ киһини үөрдэр эмиэ дьон көрөрүттэн эмиэ биһи мин эмиэ бэйэм үөрэбин. Дьэ манна илиитэ хайаата эрэ тейптаах эбит илиитэ кырдык Ханныгар Дьэрэбит. Таманна эһиэхэ көрдөһүм этэ лайк тураргытын лиини үөһэ баттыырга умнуман итинник күүскэ баттаан иһин харыһыйымаан подпискаланын бу ссылканы репостаан аты биһиэхэ төһөн элбэх киһи көрөр төһөн элбэх киһи лайктыыр биһиэхэ ити күүстээх мотивация буолар итини көрөн киһи дуоһуйар үчүгэй өссө даҕаны маннык элбэх күрэхтэһиилэри көрдөрүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Ото маннык бу тыһыынча километр кэриҥэ айаннаан кэллибит. Бу манна ылай үрдээх элбэх аппаратуралаахпыт. Түөрт улахан дьаһагы сыһан-соһон аҕаллыбыт диэххэ да, улахан дорожнай суумканы. Мына ити ссылка ити комментарийга Карта номерын үрдүбүт донат ыыппыт дьоннорго барҕа махтал. Дьэ, Каратаевы күүскэ баайдылар. Таххабата ээ. Таххабата. Дьэ, көбүрбүт көһөн хаалла ветераннарга. Ветераннар Другин аттате спорна момент буолбутугар. Дьэ, көһөн муннуктар. Алексей Уйбан кыайыыны ситистэ. Эҕэрдэлээн биэриэххэ. Дьэ, аныгыскы эргииргэ алта уолан хааллылар. Алта буолан хааллылар, сүүрбэ үс буолан хаҕалаабыттартан улахан ыйааһыннар. Уопсайа бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ 297 хапсаҕайдьыт кэлэн кытта сылдьар. Саха сирин чулуулартан чулуулара 21 улуус кэлэн бу Сунтаар улууһугар Сунтаар. нэһилиэнньэтигэр барыанна кэлэн кытта олороллор. Онтон биһиги бу YouTube каналга эһиэхэ прямой эфир ыыта турабыт. Дьэ, биһи билигин бу көбүөргэ Бу көбүөргэ үрдээччи киси э тохтоон эрэ манна аны 60 килилэрбит быларбыт тахсаллар буолуо дии. Аалар, аалар аа. Аалар да. Аалар көрөхөйүн. Да бу 60 киле бу. Аа. Билин дьэ. Онтон манна 60 килелербитигэр Другин, Барашков, Друзьянов, Степанов, Тимофеев бу эмиэ да тренер киһилэр буолуохтара. Иван Барашков уонна Терентий Халгаев иккиэн, иккиэн маастардар. Бу бөҕөстөр ол кэмҥэ төнтөйаллара. Кыра экраҥҥа эмиэ икки маастар туста сылдьаллар. Семен Павлов уонна Петр Осипов. Ньурба уонна Сунтаар бөҕөстөрө. Амен Павлов. Лев Павлов аҕата. Тымныыта. Ол кэмҥэ манна дьэ Терентий Халгаев Алтон килэҕэ Тааттаттан ким тустааччы Ариан Васильев баар буолааччы дьэбэни абырайдаах хапсаҕайдьыт кинини бу бэккэ солбуйа сылдьар Терентий Халгаев. Опа! Петр Осипов дьэ. Семен Павловы Баһайа тутта, онон сибээстээн Семен Павлов хомойуох иһин икки эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туораата. Ол кэмҥэ аан дойдуга айбаттаабыт уолаттар киирсэллэр, хаһан муннуктан аан дойду ветеран маастардарын өрүн көмүс призера Уйбаан Балашкаптан хай маастара Уус-Алдан Аҕа Республикатын үөрэҕириитин дойдуна Аҕа Республикатын хапсаҕайга маастара уонна Арассыыйа ветеран маастардарын чемпиона, Арассыыйа ветеран маастардарын өрүн көмүс призера, быйылгы Музыкалас бирииһин, быйылгы Геннадий Попов бирииһин чемпиона Тэрэннэ Халкаайап Таатта. Бэлэмнэнэллэр Иван Друзьянов, Александр Семенов. Хамсыаны кыайда. Уонна боруонса мэдээлин салгыы тустан быраабылла Хунтаар бөлөҕө Аркадий Чарин. Дьэ сүрбэ. Хөкүндэ хаалла. Халгаайып кыайан иһэр. Ол гынан иһин биэрдэ кини. Барашковы. Ыгар. Ока, эмиэ сүүкиси буолар буолла. Иван Друзьянов, о, манна мастер, мастер үдер мастер буолбуттар эбит. Уйбаан Друзьянов Чурапчы уонна Анатолий Семенов Хунтаар эмиэ мастер. Дьэ доҕоттор, интэриэһинэй киси күүтэр биһитини. Пан Друзьянов республикаҕа биэстэ миэстэлэһэ сылдьыбыта. Манчара ньуларын призера. Анатолий Семенов эмиэ маастар доҕоттор. Абыйдаан көрөр. Дэрэ бастакы баалы Владимир Анатолий Семенов сурунна Сунтаар дьиэтигэр-уотугар киирсэ сылдьар. Талаан эркиниэ аҕыларыкаллаах төрүт Тыыба Республикатыттан кэлэн Чурапчы государственнай физкультурнай институтун бүтэрбитэ. Онтон Чурапчыга күндү буолан олорор Таанньа Ильич Түркэ ыһыылаах куоппара. Анатолий Ари көхтөөх курдук мин көрдөхпүнэ ол гына мадьа аһары үлүһүйэр курдук Эдигин анньылыыр. Бан Друзьянов скоростаах хапсаҕайдьыт буолар. Дьэ, атахха ыстанан киирээччи. Сэттэ килэ А бөлөхтөрө тахсан эрэллэр. Манна аны биһиэхэ бүтэһик мүнүүтэ баран эрэр Иван Друзьянов атаакалаан көрөр. Көбүөт таһыгар таһаарар буолла да Оппо! Лайкинен мистэ Иван Иванович Друзьянов. Чурапчы ылан Тэхэй. Кыйы буолла дьэ. Хатлааны көрдүбүт. Дьэ аны биир республика былырыыҥҥы кыайыылааҕа Алтон килиэҕэ Владимир Степанов уонна эмиэ өссө биир маастар Намтан Александр Протопопов. Каһал муннуктан Саха бриллиантовай циркатын канатокониһа Саха Республикатын хапсаҕайга икки төгүллээх чемпиона Владимир Степанов Үөһээ уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика үс төгүллээх призера Александр Протопопов Намылуха. Икки күүстээх маастар киирсэллэр. Уксана. Чубат киирэн көрөр Протопопов. Ону Молодьа көрүстэ. Бастакы балытын биллэн турар. Кыһыл мунуттан тустубут Степановка. Хаха циркатын каната ходиха. Баланс диэн бар бөҕөһө. Эр дьоҥҥо республика мен чемпиона буола сылдьыбыттаах Владимир Степанов. Ол кэмҥэ Николай Иванов эмиэ иккис уочараттаах кыайыытын ситистэ. Хеттон киллээх бэтэрээннэр ону туста сылдьаллар. Николай Иванов бастакы пааранан тахсан дьэ Федор Старостины суулларда. Бэлэмнэнэллэр. Финалга тэҥнээх хапсыһыыга Айаал Павлов Чурапчы, Александр Птицын Михайлов. Оо, сотору кэминэн биһи Б көбүргэ көһүөхпүт. Онно дьэ доҕоттор, кытаанах хапсыһыы күүтэр эбит. Айаал Павлов уонна Александр Птицын иккис эргииргэ дьэ Сэрэбиэй обургу. Онтон Сэрэбиэй буолуо да, Оксана иһин биир күүстээхтэр иһин биир көрсөллөр. Аа бөлөххө. Онон дьонтон иккис эргииргэ көрсөр буолбуттар. Птицын уонна Айаал Павлов. Өссө биир балы Степанов сурунна. Хапсыһыы бүтэрэ. Чордун түс секунда хаалла. Оппа! Хана Яков Яковлев. Ол кэмҥэ Семен Таныковы бэккэ бараҕын түһэрдэ. Быка үөрүө кэпсиибин ити. Манна 33 секунда хаалла. Александр Протопопов Нам бөҕөһө дьэ билигин тугу эрэ гына сытыахтаах. Бу кэннэ тута Б көбүргэ көһүөхпүт доҕоттор. Онно дьэ финалга тэҥнээх хапсыһыы буолаары турар. Дьэ, бу көбүөргэ биһи көһөбүт, онтон манна Владимир Степанов баһыйа тутта. Баһыйан баһыйда. Хапсыаны хайдах кыһыл муннуктар Саха бриллиантовай сыркатын канада кодеһа Аха Республикатын көтөҕөллөөх чемпиона Владимир Степанов үөһэ Бүлүү улууһа. Дьэ, хапсыһыы саҕаланна. Ол кэмҥэ дьэ аа көбүөргэ эмиэ интэриэһинэй киирсии буола турар эбит. Буолан эрэр диэхэйин. Онно Манчаары толору кавалера медалиһа Олдьа Тимофеев Хаҥалас уонна кини утары Петр Соловьев Кэбээйи. Эрэ бу хапсыһыыга бастакы бал Птицын ылла. Өйдөөн көрбүт буолахытына балтараа мүтүнэ кыайбат хаалла. Александр Птицын, Айаал Павлов. Иккиэн бэйэ-бэйэлэрин аһары сүдү билэллэр. Олох. Кэлиҥҥи сылларга бу Хэттон кириҕэ үс бөҕөс лидерды сылдьар Николай Иванов, Птицын уонна Айаал Павлов. Диэтэхпинэ, улахан алхааһаан тахсыбата буолуо. Бары миигин сөбүлэһиэхтэрэ. Үс лидер Павлов, Птицын. Оппо! Ол кэмҥэ дьэ Алдьаа Тимофеев бэртээхэй кыайыыны ситистэ. Уочараттаах түргэннээһинэ. Аҕырыллаллар Альберт Ушатов, Сунтаар аҕыһын сыллаахтарыгар, Хотуй Күрдиин Хаҥалас аҕыһын икки сыллаахтарыгар. Бэлэмнэнэллэр аҕыһын кинилэр ветераннары. Уйбаан Киргиэлэйэп, Дьөгүөр Сутахов. Хойдоор! Аял Павлов, Александр Птицын дьэ. Хатылаһаны көрөбүт. Түргэннээһин курдукта. Эрэ манна миэхэ ким эрэ эрийдэ, эппиттиэхпин да табалаах. Республиканы спортун маастара, республика сүүрбэ сыллаах боруонса призера, Эҥсиэлэ хапсаҕайын чемпиона призера Баһылай Оконешников. Дьокуускай куорат сүүмэрдэммит хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогын үрүҥ көмүс призера. Дьокуускай куорат икки нүөмэрдээх орто оскуолатын физкультураҕа учуутала Дархан Акымов Үөһэ Бүлүү сынньанар. Да. Василий Конечников күөх муннук уонна утарсааччыта Ян Михайлов Үөһэ Бүлүү. Иккиэн. Ян Михайлов хапсаҕайы маастар буолбута туһуоҕу Онтон Василий Конечников маастар. Ян Михайлов дьэ эдэр сылдьан Владимир Степанов кэлэриттэн оруон сэбэлэллээх. Утарсааччыта Юрий Кузьмин Хаҥалас үрэхтэрин орто оскуолатын физкультураҕа учуутала аҕыйах икки Нэһилиэнньэ оҕо дьаһалар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ үп кыһаллаах чемпиона, хантыйа принциппит кыһаллаах боруонса призера, үппэ үс сыллаах чемпиона, эн силэ хапсаҕайын боруонса призера, Геннадий Попов билиһин өрүн көмүс призера. Бэлэмнэнэллэр Уйбаан Киргиэлэйэп, Чөкүөр Сатасов. Н. Михайлов, Василий Оконешников. Алтон килэлээхтэргэ эмиэ интэриэһинэй хапсыы турар Альберт Ушатов уонна Юрий Кузьмин ити кыра экраҥҥа көстөллөр. Юрий Кузьмин атахтаата. Оппа! Дьэ Юрий Кузьмин олох иккис кырыһабай кииситин кыайда уонна дьэ бэккэ баран иһэр, бэккэ баран иһэр. Аҕырыллаллар аҕыйах киилэлээх ветераннары, кинилэр сүүрбүстэр, спорт маастара Уйбаан Киргиэлэйэп Үөһээ Бүлүү, Егор Сатаков Амма, Альберт Васильев Баһылай Сивцев бэлэмнэнэр Бүтэһик сөкүндэлэр Василий Иванович дьэ үлэлиэн наада. Ян Михайлов көмүскэниэн наада. Бириэмэ бүттэ, хомойуох иһин. Дьэ. Ян Михайлов иккис уочараттаах ыйытын сурунна. Үчүгэй эбит, үчүгэй эбит диэн билиити көрдүбүт. Ян Михайловы Ол кэмҥэ дьэ Б көбүөргэ бүттүлэр. 70 киилэлэр А бөлөхтөрө онно билин дьэттэн 90 киилэлээх бэтэрээннэргэ Б бөлөхтөрө саҕалыахтара. Онтон онтон биһин битиэр кыра экраҥҥа А көбүөргэ эмиэ бу бөлөхтөр 80 киилэлээх бэтэрээннэр туста сылдьаллар. Байанай киин эппиэттээх үлэһитэ. Уон аҕыс сылга Хаҥалас хапсаҕайын 21 киһиттэн үрүҥ көмүһэ, Хапсаҕай республиката ыһыаҕын үрүҥ көмүһэ, Эҥсиэлэ хапсаҕайын боруонса призера, Николай Давыдов бирииһин боруонса призера, Ис дьыала министрин түһүлгэтин боруонса призера Егор Сутаков Байанай булчуттар, балыксыттар кииннэрин эппиэттээх үлэһитэ. Дьокуускайтан манна айаннаан иһэн уолга туллук бөҕөнү көрдүбүт. Туллук үөрэ хап-халыҥ. Туллук үөрэ халыҥ буоллаҕына кус элбэх диэччилэр. Дьэннэ гынан кусчуттар Дьөгүөр Сутаакап үлэлиир Байанай кииниттэн тиэн ботуруон атыылаһаргытыгар Егор Сутаакапка эн Сунтаарга тустаргар ыалдьыбытым диэтэххитинэ уон бырыһыаннаах чэпчэтии оҥоруоҕа доҕоттор. Кини күөх муннук утассааччы үөһэ бүлүүттэни Бочугурас бирииһин, Баһылар Өмөнсөп бирииһин, Бычырдаан бириистэри чемпиона призера Уйбаан Киргелиев. Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Киргелиев эһэтэ Саха иһиттэн бэһис киһиннэн, Үөһэ Бүлүүттэн маҥнайгы киһиннэн хапсаҕайга Саха спордун маастара Оппа! Хапсаҕайы кыайыны тистэ Үөһэ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Октохто туора түстэ. Амма хамаандатын бүтүлгэҕэ Российская Федерация спордун маастара бүтүн Россиятааҕы дьыалаах судьуйа Степан Искрябин баһылаан көһүлэ сылдьар. Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Михаил Степанович Искрябин уола. Альберт Васильев, Баһылай Сиипсэп бэлэмнэнэллэр. Тоҕуһуон киллэрэ ветераннарга хапсыыны кыайда. Уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабы ылла. Мэҥэ Еремей Савин. Аҥырыллаллары ааспыт нэдиэлэҕэ Уус Тааттаҕа ыытыллыбыт Геннадий Попов бирииһин үрүҥ көмүс призера Андрей Тарскай, Верхоянскай, Дьокуускай куорат Якутс энергия эппиэттээх үлэһитэ уонна Ньурба Ньургуна Саха Республикатын спордун маастара Александр Уйбанов, Александр Федоров, Андрей Васильев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыры кыайда кыһыл муннуктаны бэрхайаан бэрдэ. Аҕыйах хонуктааҕы тэҥсиэлэ хапсаҕайын Геннадий Попов бирииһин үрүҥ көмүс призера Андрей Тарскай Верхоянскай улуһа. Уонна боруонса медалиһин салгы тустар быраабы ылла. Ол кэмҥэ хапсыаны кыайда Каһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Киргелиев үөһэ Бүлүү улууһа. Ок, тохтоо Степан Михайлович Скрябин Россия спордун маастара Амма бэрэстэбиитэлэ көрдөрө барда. Аммаларбыт өһүлгэҕэ 16 буолан кэлбиттэрэ. Хапсыгыны кыайда уонна аҕыһан килэҕэ боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабылла Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Киргиэлэйэп үөһэ Бүлүү улууһа. Альберт Васильев Горнай Баһылай Сипсев Уус Алдан ыҥырыллаллар. Александр Обоев, Алексей Иванов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таххаллары Александр Федоров Сунтаар, Андрей Васильев Чурапчы, Дьулустан Андреев, Сергей Киргелиев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктаны Альберт Васильев Горнай Хакырын спордун маастара Хүрбөй сылга Хаҥалас хапсаҕайын 13 киһиттэн боруонса призера Николай Давыдов бирииһин Хүрбөй сыллаах чемпиона Баһылары Мэнсэ бирииһин үрүҥ көмүс призера Хакырын куттал суох буолуутун хааччыйар художественный комитет Сүрбөй сыллаах Уһэтте Хүрбе сыллаах Дара Альберт Васильев Горнай, Василий Сивцев Усалдаан. Где-то Василий Сивцев Прокопий Петрову намҥа кыайан турардаах. Тамлин бу кэнниттэн үһүс эргиир аҕаланыаҕа ветераннар кэнниттэн Ол кэмҥэ Андрей Васильев киирсэрин. Андрей Васильев Hector бесыллаахтары Тааттаҕа Владимир бирииһин боруонса призера, Дьокуускай куорат аһаҕас түһүлгэтин боруонса призера, былырыын Николай Давыдов бирииһин үрүҥ көмүс призера, хоккейын бирииһини Виктор сыллаах чемпиона Андрей Васильев. Дырок. Дыры онна. Ыган ким да тахсыбата. Блин, бу сеткаҕа телеграм-каналга, Барба Саха каналга телеграмҥа эмиэ киирэҥҥит подпискаланын, онно үһүс эргиир сеткатын барытын ыыттым. Киирэн көрөөрүн. Дера. Ахсаан биир-бииргэ, биир мүнүүтэ хаалла. Дэрэ. Ок, тэбэн көрөбүт. Дэрэ. Бэтэрээннэрбитигэр аҕыс киилэҕэ сүрбэ үс буолан саҕалаабыттара. Онтон дьэ бу бөлөхтөр киирсэ сылдьаллар. Бу кэнниттэн Обоев Александр, Алексей Уйбанов икки ньурбалар тахсан киирсиэхтэрэ. Оттон тоҕуон киилээхтэргэ 16 бэтэрээн баар. Онтон тоҕуона аһары күүргэ 20 ытыктабыллаах бэтэрээннэр бааллар. Кыра 5 секунда хаалла. Оо, дьэ онно бүтэһик секундаҕа икки атахха киирэн дьэ Василий Сивцев ыраас кыайыыны ситистэ. Геннадий Поповка эмиэ үрүҥ көмүс призер буолбута. Александр Федоров бу көбүөргэ кыайыыны илистэ. Александр Обоев, Алексей Буров икки Ньургуннара киирэллэр. Михаил Дедюкин Дара билигин Александр Обоев, Алексей Иванов иккиэн Ньурбалар. Бу кэннэ Дедюкин Михаил Таатта уонна Илья Егоров Ньурба тахсахтара. Манна шортига туох эрэ диэтилэр. Дьэрэ үс мүнүүтэ ол бириэмэҕэ дьэрэ б көбүөргэ эмиэ мөккүөр тахсар буолла челлендж көтөн кэллэ онтон эмиэ билигин көрүөхпүт Уонна Сунтаар Элгээйитин үрдүнэн бэйэтин кэмигэр илиҥҥи дойдулар охсууларын дьарыктанааччыбыт Сергей Григорьев Хонтаар бүтээн хапсаҥҥытын телевизоры көрүөхтэрэ. Сергей Григорьев Аха поэтессата Александра Григорьева Сандаарыйа уола. Быка билин көрдөрүөхпүт. Повтору. Тан ол бириэмэҕэ кыһыл муннуктан Александр Обоев кыайыыны иһитистэ. Дьэ маннаттан туох буолбутун билин судьялар кэлэн көрөбүт. Мин көрдөхпүнэ кыһыл кыайбыт курдук дьэ. Да? Ята кыһыл атаҕынан таарыйбыт дьиэтилэр. Судьялар бэлэр баһараллар. Оттон бүгүн ветераннар бу икки эргиир кэннинэн бүгүҥҥү ветераннарга киирсии бүтүөҕэ. Онтон эр дьоннорго үһүс эргиири бүтүөр дылы оҥоруохтара. Дьэрэ, иһиннигитигэр кыһыл муннуктан Михаил Дюдюкин Таатта. Онтон күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Илья Егоров киирсэ сылдьаллар. Оттон ахсаан биир нулга буолла. Михаил Дюдюкин туһатыгар өссө даҕаны 2 мүнүүтэ 12 күндэ баар. Дьонно 2 мүнүүтэ хаалла. Оттон биһи күрэхтэһиибитин күрэхтэһиини YouTube каналга көрөргүтүгэр барҕа махтал. Онон бука диэн баһаалыста биир көрдөһүүлээхпит. Лайкта туруорун, хасса суох лайкытын көҥөнүмэн. Онтон Клим, Клим Грегор тоҕо эрэ кэлбэтэх, туох биричиинэнэн кэлбэтэҕин. Трамбалаах этэ, Клим трамбалаах этэ. Ханнары Хана ол кэмҥэ дьэ. Ана Ушницкий Гаврил иккис киһитин хитистэ. Б көбүөргэ. Ол килэҕэ ол кэмҥэттэн бу Михаил Дедюкин бастакы хапсыһыыга кини эргииргэ Петр Барашков хотторон баран иккиһин кыайда. Оттон бу ветераннарга иккис круг буола турар. Бу кэннэ эр дьоннорго үһүс круг хаҕалана ветераннар кэнниттэн. Увар, Увар хайаста, Увар маарын Увар Тимофеев кыйбыта. Иккиһин кыйбыта. Иккиһин кыйбыта, бастакытын хотторбута. Эдуард Максимов хотторбута бастакытын. Онтон Эдуард Максимов эмиэ хотторон хаалбыта. Курдук. Оо, хоногуоттар киирэн. Бэт, түргэни быһаарыстылар. Артем Яковлев дьэ киирди киирэ таҥала хаҥайах сөкүндэн кыайан иһитистэ. Кыайынан кэбистэ Антон бу эргииргэ Хэмэн Николаев Киирди киирди киирээт кыйдылох. Бу эргииргэ хынньанар. Эрэ блин, А бөлөхтөр саҕаланаллар. Оо, дьэ Федор Данилов бастакы эргииргэ кини Хынньаммыта уонна иккискэ дьэ күрэхтэһии биир эмиэ бу ыйааһын супер фаворита буолар. Оннук. Оҕоҥоттон элбэхтэр манна Федор Данилов эрэ баар буолбатах. Юрий Константинов баар, Прокопий Петров баар, иккиэн киселлэр эбит. Ол курдук дьэ Марк Барашков да баар, Петр Барашков да баар, Михаил Тихонов дедушка да баар. Попов Ким Иван эмиэ, Ким Баня эмиэ баар. Онон дьэ лидердэр элбэхтэр. Өссө манна бу 1, 2, 3, 4, 5, 6 хапсыыны көрүөхпүт аҕа киллэхтэргэ. Федор Оо, хана бу утарсааччыны Арсен Семенов эбит. Арсен Семенов дьэ көҥүл тустууга Россия спордун маастара бэйэтин кэмигэр олох республика биир лидерэ буола сылдьыбыта. 2000 сыллар ортолоругар Арсен Семенов Челиш көтөн кэллэ Быковергэ. Төбөтүн тугун эрэ өлөрдө ду хайата дуһатар. Хаддара дьиибэ түстэ быһалаах. Доктор диэтилэр. Дьэ бу Федор Данилов стойкатын көрөн эрэ. Ким да маннык турбат. Атын баҕайы хаддаара. Бытта. Оҥо атаҕын инники баҕайы тутан, тутан турар. Баһаалыста тахтаа диэби кудук да. Ол гына мандьанна киирэр сүрдээх уустук буолуо. Тутуһан көрбүт суох. Дьэ бастакы баалы Даниловка биэрдилэр. Үөһээ Бүлүү бөҕөһүгэр Арсен Семенов дьэ спорт маастара көҥүл тустууга киирсэр кэмнэригэр дьэ бэрт кырыһыбайдык тустар этэ. Уонна абсолютнай чемпиона Юрий Старостин Дьааҥытааҕы Олоҥхо Республикатын ыһыаҕын абсолютнай чемпиона. Турда бу бөлөххө. Хаҥалас хапсаҕайыны Челлендж. икки төгүллээх абсолютнай чемпиона Геннадий Попов үс төгүллээх абсолютнай чемпиона. Бырааттыы Наҕайда абсолютнай чемпиона Юрий Старостин Василий Самсоновка үтүө Алексей Сыроватскай Былатыан Саабынап бэлэмнэнэллэр. Оттон манна көрдөрө. Кырай кыраҥа. Бу шөй дии. Бу хаама үшө хапсыылла. Дere бүтэһик мүнүүтэ барда. Данилов кыайан иһэр. Илии баайсыта буолла. Арсен Семенов билиитин баайар. Ыга сылдьар, дьэ, 30 секунда хаалла. Арсен Семенов. Опа, тахтан ылла. Хана! Арсен Семенов, дьэ. Дьэ, доҕоттор. Арсен Семенов Сунтар. Дьэ, спорт маастарын кыайда. Челлендж көрөн эрэбит доҕоттор. Туох буолбутун быһаарсыы. Бөкөбүргэ мөккүөр тахсыбыта. Оо, кытым көрдөөбүт. Өссө көрүөххэ доҕоттор. Төбөтүнэн баран түспүттэ. Мин көрдөхпүнэ бастакы төбөтүнэн баран түстэ. Бу. Дьэ маны көрөхсөн баран дьэ биһи аа көбүрбүтү көһүөхпүтүн наада. Онно Юрий Юрьевич Константинов уонна Прокопий Петров. Дьарата Юрий Юрьевич күстээх утарсыыны көрдөрөрө буолла дии саныыбын. Дара Прокопий Петров Хаҥалас Хахайа уонна Мирнэ Юрий Юрьевич Затан бу Юрий Юрьевич Гедеон Строй компанияттан аттан Саха аренаҕа кыттыбыта саамай аҕа саастаах кыттааччы буолбута уонна эдэрдэргэ хайдах курдук экзамен туттарбытын бары көрбүппүт барыларын умса тардаталаан кыайыыны сүрдээх кырыһыбай кыайыылары көрдөрбүтэ. Дьантан билигин Прокопий Петров Хаҥалас уонна Юрий Юрьевич. Оннук Юрий Юрьевич бу Гедеон строй компания спорду олох өйүүр хаһан баҕар өйүүрүнэн биллэр. Оттон ити чааһынай мас дьиэлэри туталлар. Дьиэ туттарар буоллаххытына бу компанияны үбэлиэм этэ. Хатас, Хатаска бар адрестара. Гедеон строй компания генеральный директора Антон Бурсов болар. Кини Томпо улууһун туга болар. Федерациятын президенэ буолар. Дьэ манна тэпсэллэр Прокопий. Хайы психологическай эмиэ иннэ биир туспа киирсии буолар да. Оннук. Тады Прокопий бэйэтэ инник бэйэм инник турукка киирэбин диэн тааннара этэн турардаах. Тоҕо дьону инник ханээбит курдук күл буоларый диэччилэр диэбиттэрэ биллэ. Дара. Петров 1-0 ахсаан кыайан иһэр. Блин, умса тардан көрөрө булу. Тоҕо эрэ бэккэ. Дара Юрий Юрьевич атакалыыр. 15 секунда хаалла. Дьарта Прокопиттан. Прокопий манна охторорго ыарахан буолара буолуо. 5 секунда хаалла. Кыылабасы. Логик тэттэ Киһи бэтэрээн диэбэт. Дьоно дьэ. Онно. Онно. Киһи бэтэрээн диэбэт дьонноро. Дөрөмө, Хунтаар тахсар буолла. Ол кэмҥэ дьэ бу көбүөргэ Былатыан Хаабынап киирсэ сылдьар эбит. Ок, сэнэ дьэ. Былатыан Хаабынап уонна Алексей Сыроватский кытаанах киси буола турар эбит эмиэ биир интириэһинэй. Ахсааннара биир-бииргэ ким бүтэһик ылбыт эбитэ буолла баалларын. Дьэ, билин эмиэ биир Николай Иванов уонна Марк Барашков тахсаллар. Бүтэһик баалы Былатын ылбыт эбит диэн манна. Николай Иванов диэн Таатта Николай Иванова дии тутаҕай. Кэбээйи Николай Иванова бу Николай Иванов кини Кэбээйи Мастаҕаттан төрүттээх, онно олорор хамныыр Алексей Уваровскай тренерэ буолар. Тренерэ буолар диэн. Оннук. Многоборьенан, хотугу многоборьенан уолаттары бэккэрчиэр. Ол кэмҥэ Былатын кыайда. Былатын Савонов Алексей Сыроватскай баһыйа тутта. Онтон дьэ биир кытаанах киирсии А Б көбүөргэ саҕаланан эрэр эбит. Гаврил Слепцов Нам уонна Христофор Христофоров. Дьэ, абытай киирсии. Ону көрөрбүт туу хайдах туу, хайдах тиһаныгытый доҕоттоор. Тэ таллара көстө турар да? Аллара көстө турар. Бу Кулумухайын. Марк Барашковы көрүөххэ. Онно Николай Ивановта Марк Барашковта киирсиилэрэ эмиэ интириэһинэй хапсыһыы буолуор. Наранта кыра экраҥҥа. Бэтэрээннэргэ үһүс эргиир буолбат эбиппит да хата. Аха, икки эргиир. Эр дьоннор. Үһүс эргииринэн бүтэрэбит диэбиттэрэ. Бириэмэбит хэттэ буолбут эбиппатта. Бэһэттэ буолуохсубут. Гаврил Слепцов, Христофор Христофоров тураллар. Тохтоох. Ахсаан биир нулга буолбут эбит Гаврил туһатыгар. Онтон манна Марк Барашков 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Биоһун 5 секунда хаалла. Дьэ, Христофор Христофоров ыган биир бааллан ылла. Биир мүнүүтэ хаалла. Дьэ, билигин Гаврил сүүһүттэн хаан кэлбит. Христофор Христофор дьабытай киһи, а? Хара кара карына. Иккиэн иккиэн абытай дьон иккиэн олох охсуу кэрэтэ киисэр дьоннор да. Ол кэмҥэ манна эмиэ очконан кыйсы буолла Марк Барашков. Кыайын Христофор Христофоров дьарыга жесткай баһылаах диэн туоха көрбүтүм. Александр Румин сторис таһаарбыт этэ. Онно атаҕа атаҕаттан хаан тахсыбыт этэ буутуттан. Сотуттан Румин кэнниттэн. Онно ол хаачканы таһаарар булла. Онно после схватки с татинским тигром диэбитэ. Христофором Христофоровым. Да, оҕотой киһи. Дэрэннэ манна күөх муннуктан Марк Барашков. Мээх Хаҥалас уонна Петр уонна дьэ Михаил уонна Петр Сидоров. Петр Сидоров Сунтаар. Кириэстээх. Петр Сидоров это бэйэтэ эмиэ күрэхтэһиилэргэ удьуолааччы. Бытта. Быһырыга дьэ хамаандан тириигэр. Дьэ Марк Барашков фаворит диэххэ сөп манна. Оннук. Онтон өйдөтөн этэр булаха былырыын спорт маастарын толорбута. Дьэ. 35 сааһыттан хапсаҕайга дьарыктанан хаҕалаан дьонно бу. Аҕа 12 сыллаах буолуохтаах дии. Аха. Барашков. Мастер дэритэ да? Мастер дыһына диэтилэр. Дьэ, Баһарнай охранаҕа үлэлиир бэйэтэ эмиэ Майаҕа. О, Марк Барашка! Петр Барашка. Эй, Петр Барашка, просты гынан. Да, хадда кырдык кырыһыба диктапта. Да. Мэ хаҥалас. Жесткий тебе буолла да? Дара. Дьэ билигин күөх муннуктан Мээ Хаҥалас эмиэ Михаил Тихонов тахсыаҕа, онно Руслан Николаев Үөһэ Бүлүү. Дьэрэ, дедушка тахсар Михаил Тихонов хапсаҕай легендата. Оо, бэртээхэй да тэбии буолбут. Уонна Үөһэ Бүлүүттэн Руслан Николаев кыһыл муннуктан тахсан эрэр бу Руслан. Аты анараа көбүөргө көспөтөхпүт да сүөһү. Кыны көспүт эмиэ баайбын туруорбут да. Дьэ. Төттөрү манныгы көһүөҕүппүт эмиэ. Чуйкабыт бэккэ үлэлээбит ту. Кстати, бу көрөөччүлэргэ ити көһөрөрбүтүгэр эмиэ иннэ бириэмэ баата барар. Дьону көһөрүөххэ наада, оператордары. Оператордары көһөрүөххэ наада, онно бу. Ону маны холбуохха, араарыахха наада, бытта. Аха, Сүргэн Саабинов манна хас киһи үлэтин оҥоролоро диэбиккин оҕотоҕун? Алта киһи үлэтин оҥоролорор. Аха. Режиссер, титровальщик, режиссер повторов барытын бэйэтин оҥоролорор. Оттон ити телевизордар эмиэ кэлэн көрдөрөллөрүгэр МВК-лар уровник уонтан тахса буолан көрдөрөллөр да. Дэрэ анаатах мөккүөр бүттэ быраас. Бүтэһик мүнүүтэ баран эрэр Гаврил Слепцов кыаттаран иһэр дии. Аха. Ити биһиги бу кыракый экраны кэпсии олоробут. Онно кытаанах киси буола турар Гаврил Слепцов Нам уонна Христофор Христофоров Таатта. Христофор эмиэ бүтэрэҥҥэ тахсан баран хапсаҕайдаабыта. Ол иннэ боксеры оо хоно оо Туора буолла, охсуһарын дьэ. Дьэрэ. Гаврил Слепцов. Төнник. Ардара куһаҕан хочтоох быыны көрдөрдө балаах. Үөһэ баайы тобукка тэппит эбит. Бу. Олох тобугун үрдүнэн тэбэр эбит. Мен манна бу хатлааны көрөлөр бу. Оны, оны сөбөлөбөтөх буола Христофор. Дere сүрбе 5 секунда қалла. Атын туох оҕусту кисер Гаврил де. Локи кэрэтэ, охсуу кэрэтэ тэбээччи. Оо, жабараста, бүдүрүйэста. Охсооччу. Хас хааллай. Ото бары болҕомто ти кыра экраҥҥа. Буола турар. Опа! Алта үгүнэ халбытынан Гаврил Слепцов баал ылла. Дэрэ. Дэрэ Христофор. Оо, дэ, кыылах хотторуу болла. Хансин. Дэрэ, кытаанах киисини көрдүбүт. Христофор Христофоров уонна Гаврил Слепцов. Дэрэ, кытаанах киссии буолла. Маннык киссини көрө иликпин баалааҕысса диэххэ Ол кэмҥэ Руслан Николаев Үөһээ Бүлүү уонна Михаил Тихонов киирсиилэригэр ахсаан 0-1-гэ Тихонов кыайан иһэр. Ооло. Турунан биспит. Бириэмэ бүтэн эрэр. Тоҕо ыксаабатый Руслан Николаев? Тоҕо рискуйдаабатый? Антах за кулисами туох эрэ буолан эрэр. За кулисами көбүөр таһыттан тахсан барар. Дьэ, интэриэһинэй киси буолан эрэр. Уйбаан Ким Чурапчы бэйэтэ оттон Уйбаан Сунтаар Элгээйититтэн төрүттээх. Ол гынан Чурапчыга билин үлэлии-хамныы олохсуйан олорор. Отарсаачта Уйбаан Попов Таатта. Дера ветераннарга үс мүнүүтэ бэриллэр. Уйбан Попов онно Уйбан Кип. Охо! Хон Уйбан Ким дьал. Китте кирээт дьа умсан атдан бисте. Олох шүдиһэр иккис кыйытын сурунна. Онно дьэ бу аҕа уон килилээх бэтэрээннэр түмүктээтибит. Кимнээх халлары манна? Төрт буолан халлылар. Арсен Семенов. Бес бол, алты болан халлары. Алты болан халлылар. Арсен Семенов, Прокопий Петров, Марк Барашков, Марк Барашков, Петр Барашков, Михаил Тихонов, Иван Ким болон халлар. Алта болан халлар. Балар хасын тусуқтара бұтта. Үһүс эргиидere бэтэрээннэргэ хасын болуоҕа. Дьэ, билин. Дьэ, билин. Бүөхүнэттэ киилэлэр. 35 буолан хаҕалаабыттара. Үһүс эргиир боло. Бидди кыайыылаах, бидди хотторуулаах уолаттар тахсыахтара. Б группалар. Б группалар тахсыахтара. Ол курдук дьэрэ Дархан Каримов, Афанасий Брызгалов, Мэхаҥалас, Дмитрий Иванов, Никита Андреев, Жукуров Сахаачча, Пантелеймон Николаев киселлэрибит, Александр Канаев, Валерий Антонов, Гаврил Федоров, Дьулус Петров. Дьулус Петров хотторбут эбит Виктор Жирков, Сергей Александров. Николай Санниковка хотторбута. Эһэргэ Санниковка. Онтон А бөлөхтөргө Сергей Санников, Ян Васильев, Егор Находкин, Олимпий Васильев, Федор Харлампьев, Олег Федотов. Оу. Игорь Петров, Петр Жегусов уонна Уйбан Степанов сынньанар эбит. Дэрэ, интэриэһинэй киһилэр буолуохтара. Дьоттон билигин манна бионеттелер Дархан Каримов, Афанасий Брызгалов. Афанасий Брызгалов, Мээ Хаҥалас, Дархан Каримов, Амма. Дэрэ, ол кэмҥэ Тимир Максимов бэтэрээннэргэ тахсан турар Тимир Максимов быйыл аҥа бэтэрээннээбитэ. Ок, хана манна. Бэппай тутуһу буланылла. Дэрэ. Тимир Максимов. Хонноҕуттан ыла үлэлээн эрэр. Оо, яванна. Кырыһыбай кыайыы буолла. Айка. Дьэ Дмитрий Иванов уонна Никита Андреев кыһыл муннуктан дьэ Дмитрий Иванов Кэбээйи тахсан турар дьонтон бу Миирнэйтэн Никита Андреев таҕыста. Оо, атаҕын билдэ, дьэ эрэ. Маарынтан көрөргүт курдук эмиэ. Атахтаан туран да? Атахтаан туран. Кыайбыта. Көрдүгүт да? Бу бар дьида. Дьэ эрэ, Кэбээйи мугучута. Оскуолата. Кэбээйи мугучутун оскуолата дьэ эрэ. Эдэркэ бу буолахан көрөбүн эбин. Бу 19 саастаах уол Кэбээйиттэ сылдьар студент. Иккис курс суоппар идэлээх уол. ЕИПК үөрэнэр. Дьэ көрүн эрэ, хайдах курдук кыраһыабайдык кыайбытын бары көрдүгүт. Дьэти баар, хапсаҕай. Кэбээйи хапсаҕайын оскуолата да. Дьэ. Дьэ эрэ уонна уонна билигин манна бу ким кыайбытай? Эни көрбө. Дьэ Сахаачча Винокуров Дьэ, биир кыйбыттара күрэхтэһииттэн туру доҕоттор. Пантелеймон Николаев тахсан турар. Бөҕөстөр тахсан кисэ дьаллар. Дьэ, оттон Доната Тимир Максимов бүтэһиккэ үлэлээн эрэр. Дьэ, Тимир Максимов! Оо! Дьэ, тоҕо Тимир Максимов да кэпсиир диэн булаххына. Бэтэрээннэргэ табаарыһым буолар. Дьэ, Хачча Винокуров, Пантелеймон Николаев, Үөһээ Бүлүү, Нам киирсэ сылдьаллар. Дьэ, Пантелеймон. Халлаан күөх таҥастаах буолуохтаах. Хара шортик көҥүллэммэт диэтилэр. Кыра. 4 мүнүүтэ бэриллэр, балтараа мүнүүтэ ааһа оҕуста. Эрэ тохтоһуох. Ахсаан 1 нулга. Винокуров 1 0 ахсаанынан хапсыһыны баһайа тутан иһэр. Эрэ биоһун этте килэ 35 буолан хаҕалаабыттартан дьэ бу бөлөхтөр билигин үһүс эргииргэ биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Билигин биир хотторбут бу күрэхтэһииттэн туоруур. Оттон эмиэ бастакы күҥҥэ хотторор эмиэ куһаҕан баай буолааччы. Билигин баччараах кэлэн дьэ инник мээнэ Хотторботох киһи диэн ыаллаах киирсэ сылдьар буолуохтаахтар уолаттар тобу республика Петр Алексеев 85 сааһыгар юбилейдаах киирси тугар ананар саха бастыҥ СССР бочуоттаах маастара, бочуоттаах аттан маастар буоларга тобо хака хэригэр икки эрэ киһи СССР бочуоттаах маастара баар. Но биирэ буллаана гиребойга, биирэ бу тус тустууга. Тобо биирдилээн хамаанданан киси республика чемпионата сүүрбэ төгүлүн буола турар Сунтаарга Сунтаар улууһугар Оксана ол кэмҥэ дьэ Валерий Тихонов биир дойдулаахтан утаадара дьэ үөттэ көтүттэ. Дара Сахаачча Винокуров. Бүтэһик сөкүндэр баран эрэллэр. Пантелеймон Николаев дьэ. Дара Хачча. Хачча кыайда батта бу. Пантелеймон. Дьэ, доҕоттор. Оҕоттор илиилэрин туталлар. Быйыл элбэхтэ киирсилэр. Пантелеймон кыайа сылдьыбыта. Күрэхтэһии аайы дьэ көстөллөр. Хачча уол дьэ. Күрэхтэһииттэн туораата. Хахааччаттан мин көрүөхпэр мэтэргэ уттанан кэлбит бөҕөс буолуохтаах бытта. Кини таһыма оннук. Ол гынан баран, ол гынан баран дьэ. Пантелеймоҥҥа оттон бу күрэхтэһиигэ Байанайа биэрбэтэ диэбит курдук да. Бастакы токки ситиэрдэ. Биирдэ кыайда, биирдэ хотторбута. Аны дьэ Валерий Антонов уонна Александр Канаев. Александр Канаев Ньурба уонна Таатта буолаттара. Арсен күрэхтэһиибит эмиэ 9 чаастан буолар эбит доҕоттор. Былытын хаабынап А группаҕа ду Б группаҕа дүйэбитирэр А группаҕа бээ булла дьэ Былытын. Былытын хотторуту баҕыйар. Альберт Ушатов биир кыайыылаах, биир хотторуулаах оҕоттор. Да бу ыйытыыларга эппиэттиибин. Орон дьоннор соһуйа булахтан комментарийдары дөрүн-дөрүн киирэн хаҕабыт оннуттан паана кыйда доҕоттор. Көрдүм манна табылобут сыһы буолан икки көбүөрү тэҥинэн көрө олоробут. Онно барыта буккуллабыт. Наһаа кыырыман. Манна Александр Канаев биир нуосаны кыайан иһэр. Күөх мунуктан тустар. Аллара о ханы бу дьэ иккистэн иккис кыйыытын сурунна. Илья Попов. Ол кэмҥэ дьэ Валерий Антонов кыайыыны ситистэ. Салгыы боруонса медаль иһин тустар кыаҕы ылла Валерий Антонов. О, чэ бу коронкатын оҥордо дии Валерий Антонов. Мельницаны аҕыйах киһи оҥорор. Олортон биирдэстэрэ Антонов буолар. Күрэхтэһиибит иккис эргиир эмиэ биир бастыҥ, үһүс эргиир биир бастыҥ быраҕыытын көрдөрдө. Дэрэ аалар хаалан эрэллэр эбит дии. Бэтэрээннэргэ Василий Афанасьев дядя Вася таҕыста. Иван Степанов икки кыайыылаах уонна үһүс эргииргэ сынньанар диэн аахтыбыт быһалаата манна биһиэн сэттэлэргэ. Да? Оннук. Үһүс эргииргэ сынньанар. Икки кыайыылаах иһэр. Иван Степанов. Куоста Балаһов икки кыайыылаах. Үһүс эргиирдэр эр дьоно киниэхэ туру буолуоҕа. Үс эргиири хайаан да бүгүн оҥоруохпутун наада диэбиттэрэ. Сэкирэтээрдэр уонна главный судья. Оччоҕуна биирдэр аһасын дьэ. Сөпкө түмүктүөххэ сөп күрэхтэһиини. Гаврил Федоров, Дьулус Петров. Дэрэ, кен үшө уолаттар. Дьулус Петров ата көҥүл тустуунан сүдү дьарыктанар, күскэ дьарыктанар. Былырыын Бычырданга меслеспите быһалаға Испаппыллахпына. Онтон Гаврил Федоров атаҕын биэрдэ. Дьаманта Дьулус Петров куоттарбата буолуо. Дьэ, Дьулус Петров Хаҥалас. Хапсаҕайдьыта. Тэйини тистэ. Гаврил Федоровы күрэхтэһииттэн туоратта. Опа, ол кэмҥэ дядя Вася дьэ отар саачытын байа тутта. Тоҕуһун биэскэ Василий Кириллин икки кыйылаах. Да, блин. Михаил Тихонов иккиһин кыйбыта. Виктор Жирков, Хаҥалас, Сергей Александров, Бүлүү таҕыстылар. О, ол кэмҥэ дьэ Александр Румин таҕыста. Александр Румин дядя Васялыын чугастар эбит. Дядя Саша уонна дядя Вася бэйэ-бэйэлэриттэн чуп-чугас сылдьаллар эбит. Онон дьэ Румин билин өскөтүн кыайар түгэнигэр аныскы илгииргэ көсүөхтэрин сөп эбит. Дьэ. Ох, мана Сергей Александров киирдэ киирээт дьэ. Кыайан тистэ. Маастар, маастар курдук. Бүлүү, бүлүүбэт бөҕөһө. Сергей Александров салгыы боруонса мэдээлиһин тустар кыаҕы эмиэ ылла. Икки үһэ дьаҥы бөҕөстөрө тахсыахтара. Ол гынамата биирэ Тааттаттан тустар Христофор Потапов, күөх муннуктан уонна кыһыл муннуктан Валерий Андросов. Христофор Потапов хапсаҕай маастара. Валерий Андросов хаҕан хапсаҕай дыһыдьар. Аҕыйах күрэхтэһии көрбүтүм. Бириистээх миэстэҕэ пока тиксэ илик. Альберт Ушатов биир кыайыы биир хотторуу доҕоттор. Түөрт мүнүүтэ бэриллэр Христофор Потаповтан ааспыкка иккис миэс Геннадий Попов күрэхтэһиитигэр иккис миэстэни ылбыта Уус-Тааттаҕа буолбут ааспыт нэдиэлэҕэ на бэйэтин биир дойдулааҕыттан кимниин Егор Находкинныын киирсибитэ. Христофор Потапов. Бэйэн сэттэ килиэбэ сотору А бөлөхтөрө тахсыахтара дии. Үс, икки хапсыһыы кэннэ маны ааҕан туран үс хапсыһыыга оппа Румен ол кэмҥэ дьэ бэттээхэй тэбиини көрдөрдө. Александр Румен икки кыйыланна. Ото ол улаханнык саарбахтаммат да этэ диэххэйин. Халаматта бастыга. Дьэ икки мүнүүтэ хаалла өссө даҕаны бириэмэ ыраах уолаттар тэбилэһэн көрөллөр. Дьэ Оо, Христофор Христофоров, Христофор Потапов, бырастыгына. Христофордар да элбэхтэрэ. Күрэхтэһиибитигэр элбэх Христофор баар. Дьэ, хатылааны көрүөххэйин доҕоттор. Бүлүгэр. Атаҕынан үчүгэй баат ити хадьыйан биспит. Бу. Дьэ, Опа. Кен жаңы уолаттара тон Христофор бэйэтэ жаңыттан Төрүттээх. Төрүттээх. Ростислав Степанов Үөһээ Дьааҥы, Үөһээ Дьааҥы оҕолор элбэх буолан кэлбиттэрэ. Хапсыһа Дьааҥы да Дьааҥы. Утарсааччыта Дмитрий Григорьев Амма. Дьааҥылар кубокка киирээдилэр күүскэ. Дьэ. Хамсана сылдьаллар Хапсаҕай Федерациятын халайааччыта. Оҕолоро Эрчимэн Бэргэн хата кыттыбыттара эбитэ буолла. Үс мэдээллэммиттэрэ. Үчүгэй эбитэ буолата. Уопсай хамаанданыга ону билиэххэ баара. Иккис, үһүс буолбуттара. Үс миэстэ буолбут. Ээ, да. Ол аата. Улахан. Олох үчүгэй була үһүс көрдөрүү диэн. Оннук. Хоту улуустартан дьэ хаамай халыҥ хамаандалаах үчүгэй хапсаҕайдьыттарынан биллэр дьэ. Дьааҥы улууһа буолар буолла. Оттон ноҕор манна Мунтаар курдук ыраах эргэ Михаил Васильевич Наҕыбыын кэлбит диэбит да. Уолаттарын нилээн саҕалаан. Оннук. Дэрэ, ох, тохтоһох. Оппо, дьэ бэккэ тахтаата. Утары тахтыы курдук балаһыанньаҕа дьэ. Ростислав Степанов дьааҥыларга эмиэ биир очко биэрэр киһи эбит диэн буолла. Андриан Жерготов. Гаврил Винокуров Б бөлөхтөрү түмүктүүр хапсыһыы болар бу. Бэйэн сэттэлэргэ. Ол кэннэ дьэ аалар. Аалар аҕайахтар диэххин. Онно хас паара бар? Аҕайах паара бар. 1, 2, 3, 4 паара бар. Тоҕус буолан хаалбыттар эбит А бөлөххө. Эрэ. Гаврил Винокуров. Түргэн спортивный клубка дьарыктанар. Онно. Улахан маастардары хапсыһыылары кыайыыны истэ, Чебоксары куорат ыытыллыбыт аан дойду бастакы оонньууларын Ол кэмҥэ Степан Гаврильев Винокуровы кыайда, Василий Винокуровы. Дара ахсаан биир нолга буолла. Дара биир мүнүүтэ аһа оҕуста. Дараттан А, Б көбүөргэ Рахлеев киирсэ сылдьар. О, тайна мисте. Гаврил Винокуров. Раскыйны. Жерготов Андриан. Тайна мисте. Онна жотон билин билигин биһин сетти килеҕэ биһиги А бөлөхтөргө көйөхпүт онно. Абытайдаах киссилэр күтэллэр биһитини. Дара. Гаврил Винокуров. Рахпаатахха киирэ сатаабытын дьэ киһитэ утары тахтаһаан киирэригэр. Дөрө, Сергей Хаников Чурапчы уонна Ян Васильев Ньурба таҕыстылар. Иккили кыйылаах уолаттар. Дөрө тобо ханнык э дьэ а бөлөхтөр таҕыстылар дьэ. Оннук. Оттон бу бу бөлөхтөргө хас тоҕус тоҕус бөҕөс туораата. Оннук. Бу бөлөхтөргө ол курдук дьэтэлэр булаххына Дархан Каримов куллан хааллым Дмитрий Иванов кыайбыта Сахааччы Винокуров Александр Канаев Дьулус Петров Александр Александров Сергей Христофор Потапов уонна Ростислав Степанов дьэ Гаврил Винокуров Дьэ ата билигин бүөхүнэттэҕэ Өттүк Сергей. Өттүк Сергей өттүктээн түһэрдэ да. Эмиэ хайлайка киирэр киһи буолла. Дьэ Өттүк Сергей сүрдүк өттүктээн. Өттүктүүр киһи кини эрэ баар быһалах ти. Оттон Находкин эмиэ өттүктүүр үчүгэй баатык дьэ. Мин көрдөхпүнэ наар кини эрэ өттүктүүр курдук бу. Хатлаһаны көрөбүт доҕоттор. Оо, олох. Дьэ Тоҕо бэрдэй. Дах үчүгэйдик өттүк эргий өттүктэн бу баарды. Кыайда. Дьэ билигин эмиэ биир интэриэһинэй киирсии Егор Находкин уонна Олимпий Васильев тахсыахтара. Дьэ Олимпий Васильев үрдээх Дмитрий Архиев кыайда, иккис кыайыытын сурунна. Аҕыска дылы күрэхтэһии буолуо диэн буолла. Дера Егор Находкин, Олимпий Васильев. Дера бу ыйааһын лидердара Егор Находкин Буролу дьэ спорт маастара да. Дьэ. Дэн тренер киси бу буола турар. Олимпий Васильев уонна Егор Находкин. Потому кыратык үчүдүк сыыһа тоҕо аҕыска дылы диэтилэри. Аҕыска дылы да. Оттон аҕыска тохтотубут диде было. Туора кимнээх ара аһыы бараллар диэн хайаатылар да. Биир мүнүүтэ ааһа уста. Да-да, Егор Находкин, мистер Прогиб. Дьэ, Бүгэн иттэ Федор Харлампьев былырыыҥҥы Аута киси булар да? Аха, чемпион. Дьэ, онтон Олег Федотов. Манчаары. Харлампьев Федотов. Уксуоххутун сөп. Дьэ, эмиэ олох. Оттон Харлампьев манна кыайдаҕына Аҕыс чааска тустабыт диэтилэр. Находкин Бучердааҥҥа уонна Госком обыжын мин обыжын турнирдарыгар дии сэритиинэн хотторо сылдьыбыта. Аҕыйах секунда хаалбытын кэннэ. Ол оҥкотун хатылаамыан наада, аһары кутумуон наада, көрдөрөн туран. Оннук. Вера полтора мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Олимпий хотторон иһэр кыбыытынан эккирэтэ сатыыр. Находкин көмүскэнэр. Наһаа куотар диэмиэххэйин көмүскэнэр. Опа! Егор Находкин. Егор Находкин. Ити балыһанньаны эмиэ үчүгэйдик чувствуйдур эбит да Находкин. Дара Егор Находкин. Хайдах курдук кыраабайды киирбитин. Ол кэмҥэ дьэ Александр Григорьев уонна Иван Савинов абытайдах киисилэрэ буола турар. Ох, охоо! Дьэ. Ана халтарыйан хаалла дьэ. Григорьев. Гаврил Савинов үһэ бүлүү. Дьэ өрөйүбүт, чөрөйүбүт, экраммытыр чугаһыыбыт. Телевизорбитин, телефоммутун, ноутбукпутун улаатыннарабыт. Да, хамай, асы биир бүгүҥҥү күҥҥэ. О, Олег Федотов сразу коронкатын оҕор хатаата. Киирди киирээт дьэ. Төбөтүттэн эмэрийэн баран икки таккастан хатаата. Харлампия отахара номно ыган киирэн барда. Оныртык ыгара. Бэккэ ыгардя. Ра Петр Харлампьевка биир балла биэрдилэр. Дара. Олег Федотов. Бэйэн сеттилэр олох. Түргэттэр ээ уолаттар. Өрө көтөрө төрдө. Атахха дьылыс гына хаалаллар. Ол кэмҥэ 6-15-тэр таҕыстылар да ити. 6-15-тэрини 6-15-тер бу бөлөхтөр туста сылдьаллар. Онтон биһиэхэ манна Барыта бу Харлампьев Федотов киирсиилэрин көрө олоробут. Кэҥээр мүнүүтэ баар даҕаны бириэмэ ыраах. Дьэрэ! Ох-ох-ох. Да Федор Харлампьев күүстээх баайа. Мин бэйэм кыратык тутуһан көрбүтүм эн күүстээх баайа Кыра яаһан дьытыкка. Онтон мин көтөхпүнэ бу биэһин сэттэҕэ хаамай бүтэннэр өбөлаахпытта. Аха. Яһан баа түһэрэ буокта ол. Олег Федотов ол биһиги турбат. Наар атаа хамсы сылдьар. Барыта хамсы сылдьар олох. Эти үөрэппит эбит. Икки, үс проходтарын барытын контроллаата Харлампьев. Оннук аха. Аттасты даҕаны чөһөн-чөһөн киһи киирэн Олег Федотов киирэн хөп. Сүдү хамсатан наада. Оттон сыыһарын кэтэһэр болуктаах Харлампьев. Нэннэ гынан барар, туора дьоргойдаан дьоргойдаан барар. Ыстанан кэбиэнэр тыл. Номнуо биир мүнүүт биир мүнүүтэ хаала оҕуста. Түөрт мүнүүтэттэн дэрэ. Олег Федотов дуу Федор Харлампьев дуу. Финал кэриэтэ киирсии диэххэ сөп. Чордон төрт секунда хаалла. Тыын ылла Олег. Дэрэ. Хамсанан хамсатан хамсатан баран ыстаныан наада. Олох барытын хонтуруоллуу сылдьар Харлампьев. Сүрбэ күннэ халла, о, туора буолла, атахха киирдэ дьэ. Олег Федотов! Дьэ, дьэ бар дьэ. Уол, киирэн, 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 ситиһэн, ситиһиитин ылла диэххэ да. Дьэ, онно былырыыҥҥы чемпионы, республика чемпионун. охтордо. Дьэ Олег Федотов. Дьэ бу. Нары кыратык сыыһа көмүскэнэн кэбистэ да. Тивардия кыра аҕыйах долю секунду барыта эмиэ быһаарар. Манна хапсаҕайга Быргиргэ Степанов Уйбаан хынньанар. Онно бу бүтэһик бөлөхтөргө. Эмиэ биир сытыы хапсыһыы буолар. Игорь Петров, Сунтаар уонна Петр Жегусов, Чурапчы. Биэс буолан хаалаллар бу кэннэ. Уйбаан Степанов Сергей Ханиковы киссиэҕэ, аныыскы эргииргэ Егор Находкин Олег Федотовы кытта уонна бу Игорь Петров эбэтэр Петр Жегусов биир кыайбыттара сынньаныаҕа аныыскы эргииргэ. Оннук. Ото бу убаастабыллаах күндү подписчиктар бу биһиги каналбытыгар подпискаланын, лайкта туруорун, ити биһиэхэ мотивация буолар. Онно ити помощь каналы оҥорооччуларга эмиэ барҕа махтал. Дьэ, Клим Грегор баар да дьиэбиттэр, Клим Грегор һуох. Бу төһө кылларынан хайа дойдуларын этэбит. Онтон бу Петр Жукусов Чурапчы, Игорь Петров Сунтар Кыһыл Муннук киирсэ сылдьаллар. Дьэ Икки хаамыыта хаалла. Игорь Петров очконан кыайан иһэр. Дьэ балтараа мүнүүтэ кэриҥэ хаалла. Петр Петр Жегусов Чурапчы уонна Игорь Петров Сунтар. Ок, сene. Дьэ, Жигусов. Үллэрэн эрэр. Мүнүүтэни кыайбат хаалла. Ок, Жигусов атахха киирэн көрөр. О, тут чүкүнэ кайбар барда. Үрбе 5. Туора болар болла. Бырақсы. Охторсу болар болла кудду хайдагара. Петров жа. Кире булаха билин кире ханада. Опа! Петр Жегусов. Наха көмүскениге баран қалды курдук. Игорь Петров. Хаста да төктөрүйен. Туран киирде. Онна олох өрө бахан тахаран. Она ол кэмиңе жа Арсалан Трофимов. Тар уола 65 килоға Николай Струкина охтордо. Алтон 5 килоға Б бөлөктөргө. Нере Алексей Репин онна Монастырев тағастылар. Чурапчы. Өймөкөн онна чурапчы болаттара тағастылар. Нере. Алексей Репин. Онна Монастырев. Николай Монастырев. Чурапчы. Госком Мин обыжын турниригар. Бәкке тустугута. Дере, о, бәкке кидде. Репин. Кеше байхамсырын оран бара. Арара мисте да? Аха. Ри байса. Алатлар. Араңыттан кийде кирер. Или байсаллар. Болаттар. Бал. Кыһылга бердилер. Өймөкөн. Алексей Репин. Онна Николай Монастырев. О, да. Севар. Рапчы чолута. Тере Шелканов. Иннокентий Шелканов. Кыһыл мунуттан мә халастан үлүстэ. Оны эрел хеменеп. Өй Сергей 6-15 бу нахамал бактар чордун 5. Чордун булан хагалабыттартан. Там бу билеген бидди кыйла бидди катурулах. Олаттар. О, да онна. Иннокентий Шелканов. Мә хагалас. Көйнө хитисте. Нера. Него, şu байдык. Өттүк. Оттон, манна 6-15-ке көстүбүт. 6-15 токтотобут четилер да. 6-15 токтотан кебистилер. Оттон, Гурий Прокопьев тахсыктагата. Неустроев Вадим Амма. 6-15 үс эргиз. Тагыстылар. Ол курдук. Святослав Семенов, онна Эдуард Николаев. Тахсан кисе хадьаллар А көбүөргэ. Это бу бу схватканан бүтере болу де. Давид Чириков. Дьэ 30 секунда хаалла. Ахсаан биир нулга. Семенов Ньурба биир нул ахсаанын кыайан иһэр. Святослав Семенов Ньурба, Эдуард Николаев Таатта. Дьэ тохтоон хаалла Николаев олох үлэлээбэтэ. Дьэ ити курдук. Туора гынан көрүө эбитэ буолуо. Дьэ аҕыйах күннэ хаалбытын кытта хамсанан көрдүбүт даҕаны. Не хасыҥаҥылы тохтобул буолла да. Манан өссө биир киси көдөрө Өссө биир кири Бүттэ баһылаахпытта. Ата бу тахсан иһэллэрди. Чиирикап. Чиирикап Эрчимэн Бэргэн чөмпүйүөнэ былырыыҥҥы. Уонна Петр Ксенофонтов Чурапчы. Бүгүҥҥү күннээх Петр Еремеевич Алексеев үрдүк аатынан республика чемпионатын бастакы күнүн бүтэһик хапсыһыытын көрөр чиэскэ тигистибит доҕоттор. Астын салгыы үһүс эргиир аҥарыттан дьэ барабыт. Сарсыарда тоҕустан саҕаланар диэтилэр эмиэ. Ол кэннэ дьэ астын кыайыылаахтар бары биллиэхтэрэ ыйааһыннарынан. Уонна Аар Дарханнары былдьаһыы буолуоҕа. Аар Дарханнарга сүрдээх үчүгэй кырыабай курдар, чемпионскай курдар оҥоһуллубуттар. Ону таһынан Аар Дарханнар сүүстэ тыынчалыахтара. Опа, Петр Ксенофонтов, Чурапчы уола, дьэ. Дыттар хасын Кырыабай хапсыыны көрдөрдө. Ата бу биһиги ссылкабытын бука диэн көрдөһүөм этэ репостаан Харса оһох кыбыстыбакка эрэ диэ. Аха, харса оһох лайктаан күрэхтэһии спорт саха иһэригэр хайыннын саха спордун өйөөн тондон хасын көрсүөххэ дылы. Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye hit it the most, is no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition. Hope they get the message. Колми, Кытай дойду тыа хаһаайыстыбатын бастыҥ трактордарын оҥорор Лобол хампаанньа диилэрэ буолан 25 ат күүстэн 90 ат күүскэ дылы сэттэ көрүҥ тракторы атыылыыр. Колми былырыыҥҥыттан атыылаан саха дьонун хайҕабылын ылла. Икки сыл гарантия бэриллэр, саппаас чаастар хаһаайыстыбаҕа туттуллар эбии тэриллэр эмиэ бааллар. Ону тэҥэ куорат үрдүнэн саамай чэпчэки сыаналаах 705 кубтаах араас дьүһүннээх Кайсан квадроцикллар атыыга тураллар. Колми эн эрэллээх доҕоруҥ!